player dealt with. So I think, interestingly enough, like obviously the kind of push and pull of the Neon and the Waylay is important on the attack side, but then when you're getting, you know, either retaken into or you're being, you know, executed onto, like all those things where he needs to be really on point with those saturates to slow down those double duelists of FULLSENSE to give the rest of the team a chance to follow up, because his fragging is good but not great, and he needs to be the one to tee up the rest of that squad. I mean, I think the fact that they're playing that Waylay says a lot about coaching philosophy. You know, we know that Waylay is going to get nerfed in week 4, so they're kind of prioritizing the here and now. We know it's strong now. They are still running with it, so I'm curious how that looks for them down the line. And it will be Ball สวัสดีครับลัตตี้สวัสดีครับซีสวัสดีครับ ไอ้นี่สวัสดีครับออฟสวัสดีครับเอเลียนสวัสดีครับเอโปรสวัสดีครับ You do every สวัสดีครับทาริสูสวัสดีครับเบนสวัสดีครับต้าสวัสดีครับดีซีเอลสวัสดีครับพิชสวัสดีครับโนสวัสดีครับฮิวสวัสดีครับกายสวัสดีครับโฮสวัสดีครับคิมสวัสดีครับไดริ่งสวัสดีครับคอลลินสวัสดีครับคิวสวัสดีครับพี่หวานสวัสดีครับบูด็อกสวัสดีครับเป็นไงบ้างโอ้ตอนแรกเกือบจะไม่สบายแล้วดีนะได้นอนเป็นงั้นตุยคิวสวัสดีครับฉันนั่งตกปลาอยู่เอาดีโซสวัสดีครับหมีสวัสดีครับพี่ปีขอบคุณสำหรับซับ4 เดือนครับผมไฮเกมสวัสดีครับ PX Channel just subscribe W เบอร์นอนไปกี่ชั่วโมงกูกดไป14 ชั่วโมงซันปาก้าสวัสดีครับคุณบีสวัสดีครับจูดี้สวัสดีครับเสียงแหบๆนะมึงตื่นหรือป่วยเหมือนจะป่วยแต่ดีขึ้นแล้วเฮียโมสวัสดีครับเป็นเปรย์ฟนาติเฮเตอร์สวัสดีครับ I respect it. I respect it. But 2 to 4 is not the greatest. ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ Kind of running away with this one. Hits a clean shot to close. ก้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับเต้นสวัสดีครับสารวุฒิสวัสดีครับเฮ้ยใครชนะวะเอ็กโก้ชนะวะเฮ้ย Why is XQQ filming himself? Why is he filming himself? มันดูยาวๆลุยโดนไป5-2 ว่ะครับพี่บาร่าสวัสดีครับนัตโต้สวัสดีครับพี่รู้ละไอ้พี่รู้ละพี่รู้ละมันโดนไป5-2แมนตันซังเตสวัสดีครับฉันส่งน้ำผึ้งมะนาวไปบนหลังคานะอย่าลืมไปเอาด้วยได้เลยวินเตอร์บลูสวัสดีครับไม่รู้เหมือนกันครับผมวินเตอร์บลูคิดอีกทีไม่ไปแล้วโคตรร้อนจัดโอ้โหอากาศร้อนมากเหมือนจะไม่สบายแล้วอ่ะชอบดูมากเวลาดูแข่งดูแต่จัดโอ้ยขอบคุณครับผมจัดเล่นซักน้ำไหมฮะวาเลนเอ็กซ์สวัสดีครับเคนโซสวัสดีครับตัวจริงอยู่สยามอันนี้คือ AI อันนี้คือ AI นะครับเนมสวัสดีครับผมเสียงแหบๆนิดนึงนะทุกคนนะเหมือนจะไอ้นี่ว่ะมันจะไม่สบายว่ะพรุ่งนี้ไม่ต้องไปแล้วพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วถ้าไปก็ GG bro โอ้มีทุกคนให้ฟูลเซนว่ะ W ว่ะซิโร่สวัสดีครับไอริสสวัสดีครับผมนี่ก็ผมเซต้ามาไหมวันนี้ไม่หรอก20 ฟูลเซน20เป็นเล็กขออนุญาตพูดไปเลยปัญญงครับจัดกล้าเอาขวดน้ำบางกุสัตว์น้องซีสวัสดีครับใครคุมมิ่งเราต้องอยู่นะครับเจิมเอาเข้าไปมันต้องอย่างนั้นดิวะไอ้เหี้ยพรุ่งนี้เราไปจัดมาทีมจะกลายเป็น6-7 สตรีมหรอเอาดีใช่หรอสยามซอย2โซฟักกิ้งฮอตหรอใช่หรอโอ้แต่มันร้อนจริงแค่ออกไปข้างนอกมองข้างนอกไม่ก็จะอ้วกแล้วอ่ะอีเหี้ยฟานามิวสวัสดีครับไซโคปอมสวัสดีครับแต่แก้คอมมานด์เจิมหน่อยเหรอเอาไปซื้อยานาบังโอ้ยขอบคุณครับสำหรับ$2ครับคาปูชิโน่ขอบคุณครับผมด้านร้อนไม่ร้อนเชี่ยเลยวะ
เนี่ยมาตะกี้สวัสดีครับไม่ต้องอ่านแล้วสกอร์แมปไม่ต้องเอาแมปมันมาแล้วหรอมาเอาแมปมาแล้วขอบคุณครับผู้ฟ้าสวัสดีครับแป๊บนึงนะมาครับทุกคนเชียมาแล้วก็ซ้ำมากอะไรเนี่ยเชียพี่รู้แล้วพี่รู้ละไม่ต้องแปลพี่รู้ละไอ้เหี้ยพี่รู้ละ เล่นน้ำมันจะปีนี้ไม่ได้เล่นนะครับ CQ The sky is the limit for this squad, and they want to continue their dominance here today. Yeah, I think two things for me that really impressed me was one, just their ability to read the map, find some of the weak sides against DFM, and then also set up those extra players in spots that would avoid like the recon utility and catch DFM really off guard. And they will be playing against ZETA today. Now, Ryota shared his new philosophy and his vision. ใช่ครับนายทราบสวัสดีครับมีมันมาจากไหนหรอไอพี่รู้แล้วหรอก็เผื่อใครไม่รู้นะว่ามีมันมาจากไหนอ่ะมันมาจากพิธีอาทิตย์ที่แล้วที่ชนะใช่ไหมแล้วก็สัมภาษณ์อ่ะแล้วเขาสามารถเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมแล้วจริงๆ LPY ต้องแปลใช่ป่ะเขาเป็นล่ามไงเขาจะLPY กำลังจะแปลพี่ที่บอกพี่รู้ละพี่เข้าใจละมึงไม่ต้องแปลไอ้เหี้ยกูเข้าใจแล้วแล้วมันก็กลายเป็นมีมเลยครับเปิดวอดแป๊บOver RRQ, especially map 3, they kind of had everything they needed, but they weren't able to close it out. So I think it's that now experience starts to come into it, and it's just you need a lot more reps on the stage. You need those reps together, and you need to be able to feel comfortable. And sometimes all you need is a win on the board to get yourself feeling like you can win. If you win here, would be insanely huge for this ZETA Division squad. Oh yes, I think they absolutely want this win right now. And Coach Ryota was talking about working on their mental as well. We've been hearing this from every single coach that doesn't have a performance coach on their squad, and it looks like he's also trying to fill that as the head coach. Try to encourage them, like these are your strengths. And these are your weaknesses that you need to work on. And for him to point out that this is not the norm. สวัสดีครับลุงสวัสดีครับพี่รู้ละคลัมบิดอาเจียคนจัดไหมเพราะว่าสวยนะ Mind-blowing to me that this is a new concept, but it's new and he's bringing it to the squad. That could be a big difference maker too. I mean, Valorant's a mental game. It always has been. These are some of the best players in the world going head to head. It's วัน not ก่อน like กลับไปโกวาโลมาเจอโปรทีมงานตรงข้ามมีไป40 กว่าตัวโอ้โห I think a ไม่ lot บ้า of ไป people วะ don't เหี้ย understand how stressful it is to be ครั on บเมื่อ that สวัสดี stage. ครับ I've What's seen up bro people choke their gold rank up games 20 times in a row, and you're sat in your เป็นเล่นให้ bedroom ลุงด่าแล้วป้าหน้าครบแล้วนะใช่ป่าวไอ้เหี้ย fans. อาทิต It's ย์ a 2เอาหมดละ different ball game. I'm telling you, whatever you think you know goes out It the was the window. Dorito when you're on dust the on my stage. fingers, I swear. เลต้าโหดไหมก็เอาจริงๆก็โอเคก็เก่งแต่ว่ายังไงกูว่าของเราดีกว่าครับเวเลว่ะนีออนเหมือนเดิมบิมสโตนไซเฟอร์สกายครับเฮ้ยของยุโรปก็มาว่ะ เอลสวัสดีครับเราไปบี Love the veto here. I really think there's a หา lot คอนเทน that ต์ the ให้ veto น้องแฮมเมอ interceptor ร์เร็ว can disrupt full sense with, on top of having those cross cuts to get 2-0 ไปเอาคอนเทนต์อะไรอ่ะ quicker rotates and stuff like that on คอนเทนต์โยกสงกรานต์หลบหน่อยไฟส้มจะอะไรวะไฟส้มจะเดินเหรอ quicker rotates and stuff ไฟส้ม like จะไป that ลอนดอน on เชี practice, get ย yourself positions on the map that are easy sometimes to like look at where you've set up that TP. Yeah.
I think this is going to be a really interesting matchup. I'm really glad we have Fracture to start. ส่งการเล่นไหนครับไม่ได้เล่นครับ To really test the mettle of both of these วันนี้ล่าม teams ตรงงานอีกไม่ต้องรอดู over to our casters. It's Quack and Pilski. ไม่เลือนนะแชทไม่เลือนนะโอเคไหมดูสนุกนะ ใครเล่นกูแบนนะบอกก่อนต้นตีน into the rumble in the jungle, double duelists all the way. เป็นจ้าดีจ้าสวัสดีครับ Bringing out the waylay Primi as well. จะลาไปเรียนน้องชาย I mean, คำรับแม่สวัสดีครับ ขอจุ๊บเลยจุ๊บมา Primi on the มา waylay has been something great to watch. It doesn't really matter what agent you put him on though. He's going to put numbers up. สตรีมเมกาไหมวันนี้ มาดูก่อนว่า Pacific เป็นไงมา Okay on Fracture against RRQ. We just saw Zeta play this in their last พี่ดูครับพี่จะหนาวเอาตามออสเตรเลียนดอลเลอร์ครับพันธมิลขอบคุณครับ Their defense, they went 0-7 though. So look, they're starting out attack Fracture this time. Hopefully they can get off on the right foot. They worked on that defense a little bit more since last game because it's the second game of the season for both of these teams. ดีครับสวัสดีครับบิว Thailand is always going to deliver an exciting game. มา Within APAC that I always look at as what are the new up and coming players that I want to be. เป็นจะเล่นสงการที่ไหนเป็นจะไม่ได้เล่นเลยครับเราเล่นที่ไหนครับผม FT จากลาวครับขอบคุณครับ You can always expect them to come in with some brawls. So with that said, พูดมาดิครับ Wakey, if you're not awake for this match, what are you doing? Because Yeah. against Zeta starts now. There's always a chance. I know Zeta seems like the ใครชนะ1-1เซต้าครับ I believe broke the record for the most kill in a single best of 3 during VCT PACIFIC kickoff พิมมี่นะครับYeah, look, the last ทำสถิติได้คิวสูงสุดใน VCT PACIFIC นะครับผมใน kick off มาทุกคนยินดีต้อนรับสู่ VCT PACIFIC วันที่ 6 นะครับและวันนี้เราอยู่คู่แรก FULLSENSE เจอ ZETA Division แบบแรกนะครับผม Fracture FULLSENSE เป็นคนเลือกอย่าลืมหมดนะครับทุกคนมา The rest of FULLSENSE diving forward with the Chip Boys once again on the Neon, trying to isolate the Sentinel on this bottom side of the map. Just ครับ ใน วันที่ท้อจงจำไว้ว่า เพื่อนร่วมเมืองลอนดอนเพิ่งคาบ้านเมื่อวาน ครับ It's Leviathan under the gun. He's still going to try to peek out though, but gets shut down immediately. That's an open A site. มา tucking themselves into spawn and trying to make this retake as difficult as possible for FULLSENSE. สวัสดีจ้าสวัสดีครับพวกเราซับ2เดือนครับ Cruz will have a difficult duel on an off angle versus Absol in spawn though. Yeah, that's I think going to be the main point coming in for today's matchup. You know, while the compositions seem somewhat similar, we also do have differences in initiators, maybe the players operating the Brimstone, but also the Sentinels as well. Still kind of factors into how you're going to be able to set up the retakes, the post-plant position, Zeta pushing in towards main, Absol swinging out for Raptors, down to it at the end, it's just Cruz, and he's going to have a huge task ahead of him, able to take down the first two, but down to the last one, Eco, still able to top his head, gets the defuse at the end, FULLSENSE with the pistol. Oh, that's very tight. 1 second on the clock. That's my idea, bro. Being well aware that it's not planted for that last player and baiting him out of main. Very well played. And Cruz, despite a little bit of a coaching stint, looks as sharp as ever, delivering a Red Bull clutch in the pistol there. Really, really well worked. You saw a couple of big multi-frags from him in their first game there against TFM. FULLSENSE just looking to make as many Japanese fans as possible cry in this group. Oh my god, yeah, just last week against TFM. I mean, he even had a little moment where he was out-tapping one of his opponents. Feels as though he never stepped off the stage. Just a little brief moment in the coaching booth. For now, though, Zeta not backing down. Just the shorties, pistols, they're still trying to dive through into this B site. มันได้ไปเอาเลยเหรอวะบ้าเกิน First to fall, but you got Cruz lying in wait with the judge. สวยพี่ Couple of shots fired สวยพี่ off. He's trying to make every single round count. Goes down towards Shota though. Pico inside of the smoke, dealt with by Jit Boys. The judge versus the shorties. It looks like 3 judges purchased in this round for FULLSENSE. He had 1 up in tower as well. Really backing themselves with the shotguns at the moment. Anti-eco. ZETA cleaned up by Leviathan. Nice clean tap to finish off the round. And that's 2 up for FULLSENSE. Outlaw and 2 judges retained. Zeta gonna have to be well aware that the shotguns are plentiful for the defense and have to adjust their game plans accordingly. ว่าอาจารย์นี่บ้าจริงว่ะแม่งเอาอย่างเร็วเลยว่ะ You always want to be cautious. I think it's because they're playing against the double dive at the moment. You know, you want to kind of คือ punish คอ the ม Neon, ไอ punish the Waylay for เซต้าเนี่ย lackadaisically
launching พ themselves อมัน into เล่น the บีท site. กับนีออนเนี่ยน่ากลัวอยู่นิดนึงนะมันเล่นเร็วได้แบบเร็วจัดอะ Barrel of your shotgun and give you a ต้องหวัง freebie. แค่ว่าพอมันเล่นเร็วแล้วมันพลาดจังหวะแรกครับ Close to his orbital, one off heading into the bonus. Kalua investing a little bit. He's got himself a phantom. Orb picked up there for Cruz. Dish control in the favor of FULLSENSE will give them an early ultimate to try to cause a bit of an upset on the bonus. Very possible retake setup coming through now with everyone from FULLSENSE starting to push out. But at the same time, this is where I wonder, what is XDL's breach going to look like this time? You know, is he going to be able to pinpoint exactly where the judge players are? The fault lines, maybe aftershocks to flush them out. For now, it's going to be Oh, go on to oh, saturate. yeah, Take sweat, one man, like, down, good hit. to trade right back. Guns picked up as well, though. Whoa! There goes that fault line up to the back. Just to set Hello? that up perfectly. It's so disgusting. Man's half on the rope. Guiding light goes forward, and in goes the fast lane. Jit Boys trying to run at Absol. TP into unders for Suitizer. It does mean we will head into a 3-on-3 here. Trailblazer looking for a little bit more information. Yeah, but then sitting Hey, down, Sweaty, watching the flank Sweaty, as well. They Sweaty, managed to take down Sweaty! Orbital strike sent over as well. We'll flush one out into the open 2-1 position. Now just Shota left. Bonat, Pretty much confirmed 2-1 by the flash now. สวย Killer continuing to jiggle, confirms the kill. It's FULLSENSE with full bonus. That is gorgeous team เฮี play. ย Don't think I've seen that very much โบนัส before. ก็ The มาครับ Trailblazer to stun up the Brimstone inside of the smoke. โอ้แต่เหี้ย Shigazero หมากัด can't สวยจริง move กันตี anywhere, คอม and โบ an อ่ะ orbital gets dropped on his head. Any stun works, really. I mean, it's just gorgeous, honestly, from FULLSENSE. The dish control to give the Brimstone the ultimate after you see a multi-frag in both of the opening 2 rounds for Cruz. Really helped them leverage a nice early advantage. Kalua. เฮ้ย Okay. เอาดิ I was not เฮี expecting ย that. That looks like a W lot of อ่ะ fun. แชท I know that, Hey. Songcrown's coming up. So, Yeah. I mean, it might have already started. W There could be ah. some, water pistol celebrations. Watch this that and on the electronics, please. Yeah, I mean, 100%. I mean, Cruz first up to bat yet again here. Takes a chunk out So of Hugh. Absol. Primi in the meantime does clean up โอ้ Sugar Zero. พี่ลุงพี่บีม Starting โอ้โห off nicely for FULLSENSE. เด็กใหม่วัดสุดนะครับ เด็กใหม่วัดสุดนะครับ Really electrify his โอ้โห opponents อะไรคิว right บ้าไป now. น้อง Dashes away, has converted เฮ้ยเอา past ไอ้เหี้ยคืออะไรคนดูเยอะเกินอะเป็นล้านเลยเหรอ while his teammates have already arrived, especially Jit Boys. Newcomer on the Neon, and he's already hampering his opponents. All down to XDL, one off the Rolling Thunder. He had an abysmal performance against RRQ in just the last game on this map. And สวย a little bit of a fumble, tripping up on the stairs. 4-0 Will be caught on the cross by Leviathan. กูเป็นเซต้ากูเริ่มกลัวแล้วนะ Share of the work in that round with the Outlaw and is able to upgrade to a Phantom right at the end of the round and taking convergent paths into round 5. Getting a ส little วั bit สดีปีใหม่ concerned ไท at ย this ค่ะ point for ไม่ว่า ZETA. อากาศร้อนแค่ไหนก็หยุด FULLSENSE ไว้ไม่ได้ จริงครับผม สวัสดีปีใหม่ไทยครับ วันนี้สงกรานต์แล้วป่าวะหรือพรุ่งนี้เนาะแต่สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนนะครับ Struggling against แฮปปี้ Jack สงกรานต์เบอร์เรื่องหนึ่งละครับ For this one, when you're up against a Primi, that's a different story. Yeah, he's got the operator out now. He's going to take that B long info line, but he's not going to get much action over there. Guiding light plus the sky smoke to try to secure control of สวัสดีจากสยาม Crazy Man ไอ้เหี้ยเป็นไงบ้างวะ Trying to relay the information forward to the rest of the team as well. Cruz pretty much on standby. Yeah, they're quite happy to play retake here. Smoke goes onto sand side. ZETA just going to rip the Rolling Thunder straight onto the side. Jit Boy's under pressure now. He's bought himself a bit of time สวย fast กูเทพ lane, but at the same time, it's Killa สวย continuing to กล้อง push through, just watching out for drop. His teammates following all around him. He's trying to track his crosshair สวยละ up to the top, but goes down at 3-2 the end. 2v3 retake. Yeah, swung on the fault line very nicely there. Still a little bit of util in the back pocket for XDL here. Overdrive and Evolution are options here for FULLSENSE, but they may not be needed. ไอคิวโชว์ป่ะ ไอคิวโชว์ Leviathan ป่ะ caught before Primi ไอ้ can เขา have กลัว any impact here, and I don't think he's going to be putting this clutch together. May just play for exits. Not with an แต่ยากไปหน่อยว่าปืนใหญ่กว่าแชท he's gonna have สง a กรานต์ tough นี้ time. ต้องเป็นแป้ง I mean, ใช่ไหม against ถึงจะ one, เข้า maybe ตา he could พี่ double จัส dip, but โอ้โห apart from ไม่ that, ครับ just might want to save instead. ทุกคน Goes จะ in ดู for ว่า the dash right behind. โอ้โห Sorry, but XDL saves แม่ the งมี day สาม for นัด ZETA. นะมึง There's only so many players that would Bang, actually bang. be Oh, crazy yeah. and confident enough to try Hey, to pull good. something like that off. เฮีย And Primi is definitely one of them. He was close. Yeah, I mean, the shorty can't one pump two Hey, people like barbecue. that when they're full HP. Just not something you're going to be able to pull off. But he made it expensive for ZETA วันนี้ไหนช็อตวะ nonetheless, and with plenty of money on the side of Wow. FULLSENSE, courtesy of an excellent โอ้ start, แมนโอ้ will keep things expensive. เชี่ยแม่งเอ้ยกูไปฝั่งหนูกูเริ่มสั่นกลัวแล้วนะ on the attacking side. เราวแรกของซิต้าว่ะเฮ้ย Now
คมครับ Just to start things off. Yeah, already Absol down for the count. So you're going to have to trust Eco with a little bit more of those entry duties. ZETA, the operator of his own, waiting for FULLSENSE to give him some kind of opportunity. But Primi is everywhere right now. อันขาด You got to watch out for that smoke as well. FULLSENSE all enforcing around it. He's in the matrix. He just can read the positioning so easily. ไอคิวอันนี้มึง One of the very best dual assists. ไปนัดเข้ามาปะเนี่ย The fault line. I thought that was going to be a freebie for him as well. And that's Solo just a soi. nothing round really. FULLSENSE ripping them หวาน apart. เจี๊ยบหวานเจี๊ยบ Call it a nothing round, but that was a pretty hefty investment from ZETA into it. At this point in the first half, you're past the halfway mark. You need to start to see a little bit more from เซ ZETA. ต้าถ่ายมาว่าวถ่ายมาว่าว That doesn't really have much impact in a round like this. When you lose your Neon off the back, a lot of that initiating power is gone. You're trusting the Neon to be able to create space. The waylay dive ไม่ถ่ายมานะครับ off เซ the back ต้า of the breach util. เอา But when ดี you get caught by the dry contact like that, you lose both your Neon and waylay to an operator peeking you dry. Then you just lose a lot of the aggression and punching power out of this comp. เฮ้ยเล่นเร็วว่ะมีแท็บ Feels like it's not quite there at the moment. เออ Possibly not so for this upcoming one, despite the overdrive rips. Just trying to fend off his opponent. Still got at the end. I mean, his overdrive was running out, so he really needed a kill there, which is why you see him หิว dive เกิน forward ไอ้เหี้ย like that. อันติมึงจะหมด Either way, สวย there นาย are more dives coming through, but it's the one from the defensive side. Just as soon as the spike goes down, fast flood, right back through the retake, leaving Sugar Zero. มันบ้าไปเว้ย The abandoned soldier tucked inside of A main. มัน He's บ้า trying ไป to เว้ย do his best to delay as much as possible. มันบ้าไปเว้ย Before he push into the กูพูดจริง smoke. Yeah, the team play from FULLSENSE is very good right now. Primi is running around the map, dominating everybody. And ZETA has no recourse and no answer right now. You need a timeout to be able to start to get things going for the Japanese side. This fracture is looking like it has a few holes in it. Kind of cracking apart at the seams right now. มันคนละทีมกับคิกออฟอะ In this next round. เฮียดูแดงบีสไลด์ยิงดิเฮีย Potentially turn things around. I mean, the desk was kind of talking about. They had the whole interview with Coach Ryota as well. Talk about the mentality of the players, how he's been helping in that ดึกใหม่แล้วขุดจัด Well, อะ they're going to need some pretty strong mental because this is a game where you are โหไอคิว getting มา11-4อะ obliterated แชท at ใน every ใน twist เจ็ด and ลาว turn. อะมันยิงไป11ตัวใน7ลาวอะมันบ้าไปปะวะ Cheat back up and make the best out of this attacking Hector, half โอ้มัน because มี they โต went ใจคิดว่าไง 0-7 หมด on ยุ their คโยรู้แล้วว่ะ defense versus RRQ, so it only gets harder from here potentially. Eco not able to get much done in this game thus far. XDL, Absol, ZETA all having their moments here or there, but there's just nothing ฟอร์ม really แบบแซ่บ exciting เกิน to speak of. Looking at the orbital and the evolution conversion paths, you have ultimates that can กู set ไม่ you กล้า up ออกบ้านเลย for ว่า some จัสแค่ success. หน้าบ้านกูมันก็เตรียมของซะเต็มยศเลยทั้งสายยางทั้งแป้งขันแล้วปืนฉีดน้ำกูว่าพรุ่งนี้กูไม่ได้ออกบ้านว่ะ ไอ้เหี้ยความสนุกครับใครไปเล่นสงกรานต์กันก็ดูแลตัวเองด้วยนะเป็นของทุกคนนะไอ้อ้วนนักแข่งเขานับตังค์ตอนได้คิวไหมหรอใครไม่รู้อาจจะมีอัดฉีดอาจจะเป็นไปได้ไหมคิวละ100ไอคิวฟาร์มเลย direction that the Seekers are going, you kind of already know, all right, they're set up dish or they're playing a post plant from เฮ้ยแต่พี่จาครับนะเมนสวัสดี2ทางครับ มา makes a big difference kind of playing process of elimination. Even if it's not a Rolling Thunder, huh? Chaos map information just matters so darn much, but at the same time, ZETA just feels as though they just continue to want to dive back through. FULLSENSE has evacuated the site though. Yeah, they got into A Really quickly dig, without using any ultimates. That's the good news. Evolution is active there for ZETA. They're going to tap that plant, trying to bait out a reaction or a flood back in for FULLSENSE, who did do a crunch on top side. Retake coming in from spawn and dish. มีแต่ตีสกายนะแล้วก็ตีนีออนยัดเลยปะล่ะ ยัดเลยปะล่ะ Set it up, bait out the ultimates, perhaps Orbital going โอ้ on. But Raptors is being watched as well. Just the 3 players left, and well, ZETA kind of already has an idea of where FULLSENSE are positioned. Just a bit of utility being tossed through. Initial bombardment, but FULLSENSE not having clear vision. Not even on top of the spike. Positions not truly exposed while ZETA continues to เขาเผาพรมาว่ะแชท now just trying to go off the hunt onto the final few ปกติเราไม่ได้เล่นรีเทคเมื่อกี้ FULLSENSE แต่เราเล่นรีเทคไปว่ะ Yeah, as soon as they got crushed in sand there, it was a lot harder to get back in.
Cruz was one off his ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา at least able to trade Jit Boys here, and I can dump the orbital on the side or in main. That would have simplified that retake quite substantially for FULLSENSE. Unfortunately, that never eventuated. They went 0 for 2 in sand, and from there it was kind of a hopeless endeavor. So good reply from ZETA. Did have an interview with ไอ้เหี้ยคือแบบไอ้นี่คือนอนชะลอนมานั่งเก๊กอยู่ไอ้เหี้ยหลอกเกิน Post timeout, already converting a struggling ZETA with one more round on this attacking side. After what has been a pretty solid streak from FULLSENSE in this game thus far. Next round up though, and things are somewhat already changing in terms of Hey. defensive position. Now it's bringing out towards Sand. Small dish spots out. A main retake here. Kalua's ready with reactive flash. It's just a contact approach that catches Jit Boys out of position. And now Sands is under trouble. Killa trying to play behind the เย้ยก่อนนอน absolutely ตัว spun มาเร็วเกิน around. ตัวมาเร็วเกินตัวมาเร็วเกิน Forehead by Yeah. Cruz's Molly, and then just gets dunked on by ZETA. That is unfortunate. Oh, hold on. Looks We're like- still around the corner though, trying to do the same thing with the shorty, but this time the range not supporting. Just Leviathan. And while his opponents are ไอ้เหี้ยตัวมันเร็วไอ้สัตว์ตัวมันเร็วเกิน surrounded, hit and Yay. stunned up as well, will go down. And ZETA up to วัน 3. แชมป์แป๊บนึงขอ And ไป doing เอา well for เอาไปเร็ว themselves, starting to work their way into this attacking side. It seems like the coach timeout has made a pretty substantial difference here for ZETA Division. And what it feels like is they're just simplifying a little bit. Going as far ใจเย็น towards ใจเย็น A, ใจเย็นไหว little ชิ bit ว of pressure towards B, and again just a contact approach into A main. Not as ไอ้เหี้ย much ตัวมันแรง of ตัวมันเร็ว this อ่ะสัตว์ใครยิงโดนกูก็ยอมอ่ะ execute approach. They're not getting caught by the เฮ้ย operator nearly เขา as ก็ไม่ much. ยอมไอ้เหี้ยเขาก็ไม่ยอมแต่นี่เขามีตลอดอ่ะเนาะสัตว์ก็เท่เกินว่ะของเขาอ่ะ It always โอ looks เป๊ป like ก็ so มา much 30 fun. That's ฟิฟ exactly ครั where I บ wanna be. I'd rather ใคร just เมา be บ้างนะ like ฟูล sitting เซนนะ there, to be honest, and watching and celebrating with the fans. That seems like a good vibe. Although มาแล้ว I mean, มาแล้ว we've got พี่รู้ละ cozy bar vibes พี่รู้แล้วว่าแก้ไง for พี่รู้ละ game versus outside in Songkran. นี่ไง That's- นี่ไง that's นี่ a ไง hard นี่ไง choice, นี่ไงนี่ไง to be honest. นี่ไง Those are โดน two ดิ pretty fire watch โดนดิ vibes, if you ask me. It's a good time to be a Pacific fan. I think that's all I'm hearing right now. Yeah, well, พิมมี่ไอเลิฟยูอ่ะเฮีย to ไฮ avoid จู going คาซิโอ down สวัสดีครับ a lot of Privy fans there with the way that he's playing. You can see exactly why. Already 12 and 6 on the waylay, but most of that impact has been in the opening. ของเราเห็นแล้วไม่อย่างร้อนเอ้ยแต่เฮียของเรามันก็ดูเท่มาส่งการนะมึง เฮ้ยไม่เป็นไรเอาแต่เท่ And that's been a big difference maker for ZETA. The avoid Primi strategy has been excellent. See if they can keep that up. Primi starting to get a little bit more mobile now that he's not. สวัสดีทุกคนนะครับ Yeah, ใคร I เข้า like มา that he's going ใคร to เข้ามาใหม่ก็ drive. ยินดี I ต้อนรับ think ทุก it's คน gonna นะ be ค a รับ little bit easier for ใคร him มาใหม่ to ฝากกดไล get ค์ฝากกด into ติด some ตาม of เลย these นะครับ rounds, พี่เป้า whereas ดี he's ครับ forced into a นะ retake. It's gonna be a สวัสดี little ทุกคนนะครับผม มา situation Cam dealt with ฝากกดไลค์หน่อยทุกคนนะ early on as the rotation does come in from FULLSENSE, playing flood heavy in this round. He had 4 players in spawn. So Jit Boys getting onto this A main info line secured by the Sky Smoke is exactly why you see FULLSENSE lean much more heavily towards B. ZETA respecting the timeout as well, though, taking things a little bit slow, slowly inching or setting up towards tree now. They've got some great reactive ults. Conversion paths and Rolling Thunder are fantastic for these kind of situations if you get into a brawly round where the defense gets aggressive on you. โอ้ยเปลี่ยนไปเล่นช้าเลยว่ะเซต้า FULLSENSE เฮี be ย quite tentative. But are they overcooking and overreading this round, you know? Because ZETA's done nothing, really. They did take some A main control. Out come the Seekers to try to read this, and that will force FULLSENSE to speed up now. Or ZETA, rather. Yeah, just a little bit. เฮ้ย Seekers, here's a clear sign that B is open. Leviathan trying to keep safe distance. Q. While, okay, Primi just dives straight โด on. นนะโดนนะ Trying to prevent the spike from going down. สวย Orbital and conversion pass. เดี๋ยวนะมันเอา Connecting Huh? through, but not fully eventuating to much else. ZETA still in pretty much safe positions, especially up towards tower. Rolling Thunder for XDL. Sends it. เปิดกล้อง Then looking for targets. So, Absolutely BDM. unfortunately goes down though. FULLSENSE have done well. Just ส to วย avoid every single concuss now down to just XDL left. The one who sent in the utility. รีวิวครับรีวิวครับไปครับ But Primi Uh. has the angle watched. It's again excellent team play. Using the แต่ orbital ของกัน so โคตร well, ดี Primi dives into the site, dumps a saturate on the planter with the orbital dumped again on a player's head who is stunned.
เฮ้ยคอมโบดีคอมโบดีคอมโบดี Zero off of the site and straight into the arms of Killua here. เขาอ่านมา XDL นะ Not even necessarily แต่เขาอ่านมา ready XDL for กัน his นะ duel, but actually playing around the edge of that orbital super well, recognizing that okay, he might try to run into the canteen smoke here, and I think that's what FULLSENSE do super ไอ้ well. จิมไม่ได้สกินนี้ได้ไงวะโคตรดังเลยเฮียตอนได้คิวอะ He's ready for the movement that ZETA wants to make in that post plant and punishing in kind. Good foresight. Up to the next round though, it's ZETA gets the back foot again. Trying to go in for that simplified push into สวย A, โอ้ but โหส FULLSENSE are วย reading เฮ้ย it just ไอ้เหี้ยคิว straight on through into the fatal ส follow. วยครับ No บนครับ one is able ขาด to จัด make it out alive. I mean, they've just read that Dad, well, oh, that round dear. so well, and that's exactly the kind of thing that you see happen on Fraction all the time. It's like the attackers Hey. play bottom side, the defense plays bottom side, and you run into a massive stack and get rolled a little bit. No real information on top side. That is a downside of playing the veto as well. No cypher cam or Oh. anything like that to try to help you read the rotations a little bit easier. And previously, ZETA, you know, that is a พี่ดิม situation แปลงร่างแล้วพี่ดิมแปลงร่างแล้ว the contact into พี่ดิม A, แปลงร่างแล้ว Jit boys and then put together a successful round off the back of that, but this time it goes in completely the opposite direction. Yeah, same goes for the money as well. Not to a couple of shotguns. Ego still might be able to work off a bit, but at the same time, FULLSENSE, full push down A main. Oh, Absol just runs Leviathan down. Yeah. Zero Okay, respect Absol being given. happy, Chokehold dealt with. Will slow down FULLSENSE for a little bit longer and give a little bit of a read to ZETA, who have just tucked themselves into รวบหลังมานี่ defense. ปะ This is going to be a very difficult retake for the Thai side. Oh, Killua trying to give them a thorn to worry about as well, though, but Premier ให้คม unfortunately ว่ะ just ชัด diving straight through by his lonesome goes down as well. Then up for ZETA to continue to hold. Pretty much all Ui. angles being checked. Slight crossfire being set up as well, while Eco keeps killing แปดซี่ว่ะ just around the boxes. He's the last one as well. Has to deal with a jumping judge. Here โอเค comes มาดู Absol บุก for กัน the นะครับ kill. ZETA finish off แป the ด first สี่ half with สอง a ดู solid เอลว่ะ fashion. 4-8, not too bad. อ่ะ Yeah, honestly, considering the way that it started, they go down 0-4, they lose pistol, lose bonus, and don't get anything done with their half. ผมแม่งแทงสุดเลย So อ่ะ that's a decent recovery. Got to give a fair bit of credit to the coaches of ZETA Division as well. It felt like after that timeout, they started to adjust how they were playing, and they found a fair degree of success. You know, there were rounds where they just kind of got rolled. That felt like the kind of half a fracture that you're going to get, where one team has the right setup against what attack is แม่ throwing, กูถามว่า or the defense is throwing. You know, I throw scissors, you throw rock. แล้วด่านนี้บุกง่ายกว่านะด่านนี้บุกครับ Can end แฟ up กเจอ in ร์ rounds that look very, very lopsided in one แต่ล็อก direction. ดาวน์ได้ถ้ารวบดีอ่ะมันก็ได้เว้ย Sometimes entirely dependent on the macro of the round and the positioning. I like that Pokemon. But yeah, ก็ต้องรอดูว่า you're เป็นไง right. มา It definitely does feel that way sometimes. And hey, Pokemon sometimes is rock, paper, scissors. What does the turn Absol based do? as well. What does it do? I actually ไม่เป็นไร don't know. ไม่ I know บอย there's เป็น a move เมม called โมดอ่ะ Sword Dance. เฮ้ยไทยในเอฟเอสครับไปครับ I think it boosts your attack. เวเลทัวร์นี้สกิล Okay, เปลี่ยนไหม but ครับ หรือเหมือนเดิม I think that's what เปลี่ยน Zeta need, though, อาทิตย์ because while you're อันนี้อาทิตย์เท่าไหร่วะแชทสองมา in terms of the อาทิตย์ที่สี่อะครับ rounds going back to back, เออ while it's good to note that it's not necessarily just how you start that matters, it's how you finish. How you start also really matters here. You รู้ไหม need the เข้ม pistol อ่ะ right now because เหี้ย FULLSENSE had the สองคู่พิเศษแล้วฟูลเซฟเป็นไปเลยครับ this map. ทุกคู่สวัสดีครับ I mean, I've said it a couple of times already, but ZETA, they have had to have worked on their defense since the RFC game, otherwise they're going to be... อุ้ย เมินกูสักที ขอบคุณครับ424บาทจะเป็นแต่แชทบรูไม่ได้เมินเราเมมดูแข่งไงเราเมมดูแข่งไงเอามันๆไง เออ แล้วเมมดูคู่นี้แล้ว แต่โซนรับปรับช้าสุดใช่ไหมเอออุ้ย W ครับผม The veto could actually do a fair bit of ขอบคุณ damage ครับ here, ภู and ขอบคุณ the ครับ movement ability of the teleports can actually do you a lot of W, favors. bro. And already you see a smoke on bottom side as Yuta plants himself into โมไปโม He can do some very cheeky setups. Chokehold going off. So that's a bit of information. Ow. Now ZETA will look to control A main Sans. Possible place to gain vision in towards A site, which is exactly where FULLSENSE are trying to end up. They're pushing past this as well, but ZETA have pushed themselves into off angles. Where it's a full Kill, ambush. kill, Ripping! kill! They're trying to pick Oi! his targets. Takes down three. Low song, but I hear down with to the ball. 22. Yeah, very low players on ZETA. This could be another big clutch from Cruz. Plant goes down nice and open. There's a lot of different ways that he can play this. One Sky Smoke and a Molotov. He's going to play towards Gen and play the off angle. Just get a kill here or there. Play off of the spike perhaps. No, he actually walks through an Absol cracks his one skull tip. wide open. Big แม่ง free วัน game เทียบ from Absol. แจก
Both of the duelists on either Yeah. side having some significant impact in that pistol. ZETA come out ahead. And I think that's going to be a big boon to how their defense is starting. Having a little bit of a chat after the pistol here. ทำไม EMA ถึงเปลี่ยนเวเลหรอคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแต่ละโซนมันปรับไม่เหมือนกันอะ Get the spike plant down for FULLSENSE. But without the influence of Frost, I'm wondering if they have that North American in them to go for a force buy in round 2 here. โอ้สวยว่ะเฮียเอ้ยคิวอะ I mean, you'll at least Nung. see like a Bucky or Song. a Melee or something like Sam. that, you know. โอ้ไม่เงย Some degree เอา of ไว้ purpose. เฮีย Maybe a Sheriff or two. มันควรปรับทุกตัวพร้อมกันอะเนาะกูไม่เข้าใจเหมือนกัน That really could have gone pear-shaped. So, Absol, great crosshair placement to avoid getting clutched on. No force buy. In fact, no investment at all except for abandon on Jit. เฮ้ยสวยดิสวยดิเดินมาให้อย่างงี้ก็สวยดิปืนสองบอกนั่นน่ะ Firing off. Yeah. Classic's doing a lot there. Heal Full comes up in Big as C, well from Big the C. side of Kahlua. Guardian into the hands of Jit boys. Spectre picked up as well. You're getting a little bit nervous now, but if they walk back into the Outlaw, this still could be a pretty easy round for ZETA. Eco. เฮ้ยรอเนี่ยเราดึงไว้เดี๋ยวมันเดินมาเสิร์ฟเอง Positioning the potential of which FULLSENSE might be rotating around. Do you อันนี้เราไป the Trailblazer here? It is dry contact. Unfortunate. อืม One weapon gone now, but here comes Jit boys. Eco สวยดิ point blank range. It's not going to connect. Ooh, chokehold triggered over on Deershide. Will pull the rotation for ZETA as well. STL going off a B. FULLSENSE and pulled the rotation มอบแล้ว very ซับ nicely. Fast 2 เดือน lane ครับ for a moment here. Just recognizing how they want to play, but at the same time, as soon as the fast lane comes down, a bit of chip damage into 2 kills. No spike plant. Leaves Leviathan alone with just the classic. Tries to swing out กูดิ wide, โค but กูดิ XDL โค will find the headshot as well. What do you call ZETA him? continue. อุ้ย Much better game for What? XDL today. He had a shocker on W in the Absol chat last บร time ขอบคุณค around. รับบูฟ้า Today looking like maybe the best performer โอ้ on ZETA, right ย up there with Absol ขอบคุ on ณ the ครับ bridge. W Coming back into the meta, you have to be a little bit concerned that, you know, players that in the previous meta that haven't had to play breach may have some weaker fragging performances. It's an agent that W man a little bit util pilled at ครั times. บ Not necessarily put โอ้ yourself โห in the ขอ best แบบ position ที่ to มา frag. Not the case for XDL today, though. As we start to get into the meat and potatoes of things, Yeah, start to wonder how the rest of this defense could go. it's a bonus from ZETA. They've taken A main control. Absol and Sugar Zero are on this B site. บายลาวแชท And you've just got a shorty and a sheriff. Like, this is one of the weakest looking B holds that you're going to see. If they get anything done here, then it's going to be a miracle. Extremely passive positions being held as well. For a map like Fracture, where information could help so much, I just wonder what the comps โอ้เราเล่นช้าจัดเลยว่ะ how the comp's going to work around that. I think they're just looking for damage here. They're not expecting to really hold the site too much. Yeah, especially with the just upgraded pistols, let's call them that. Hey. For โอ้ target โหไอ้สัต around ว์ the smokes. เล่นอย่างเหลี่ยม It's not too bad. A second as well. Still though, FULLSENSE just trying to swarm the side, but gets caught out with utility in hand. Suddenly it's just Brimmy left. But if anyone can do it, it's Brimmy. เสิร์ฟให้พี่หน่อยเสิร์ฟให้พี่หน่อย Just looking for the เสิร์ฟให้ final พี่ one. หน่อย Gets the push เฮ้ย through. เฮ้ยคิวยืน Devours นี่ his อ่ะ opponents. เออ Set up from ZETA though. มา Sugar ดิ Zero drops himself smokes with a tiny little อา bit ริ of กา a โต gap to play with. And just conjure some magic when he has no Yeah. business getting that much damage done with the sheriff. Surprised that Absol gets a ไม่ single ไหวกับ kill. ท่านครับ Some brilliance from ZETA force FULLSENSE into 3-1 an untenable position where Oh. Brimmy has to come up with a Red Bull clutch, but Oh. you know that this man is good for it. เฮ้ย Now you get the guns back in. Cam on top side as Leviathan joins the rest of the team. Trailblazer straight in towards A here. Just Shooter by himself, but this is what this ผมมาจริง action ๆมี is จัด so W good เลยค at. รับ You get potential to find picks in the earlier portions of the round. Leviathan over on the back side does get caught. 1-for-1 as Eco goes down. So a bit more space to work off of now, but at the same time, look at how FULLSENSE are
push up to clear out drop. So another angle to work off of while buying time with convergent paths and a stun. Killua set up into an angle, one and done because of it. Gonna get checked though. Oh, and that's exactly where Zeta เมื่อ wants กี้มัน them. ดิ่งๆตัวปะวะเมื่อ Just กี้ two left, but it's also post-plant utility. Ultimate, I should say. Jit Boy's trying to dance around the ball with bullets, goes down at the very end, but มีอะไรนำไหมอ่ะ still just trying to buy as much time away as possible. Dumps in the orbital, goes down to Shota. They have the defuse, halfway stuck. เจ้าไม่อยู่ Dump their bodies onto it, but they get absolutely burned. Full sense, reach double digits off of post-plant utility. Very nicely worked. W line up, bro. Played Fracture for quite a while, and the experience has paid off in that regard. Orbital plus Molly is the biggest insurance plan in the post-plan on the Brimstone. That's 2 rounds in a row where FULLSENSE have needed a Red Bull clutch to be able to keep themselves in the conversation here. Credit to Zeta for pushing them so ต้องงี้ closely. ดิมันต้องงี้ดิ Losing all of your guns at the end of the round there is a very rough set of circumstances. เอาเหี้ยเฮ้ยอันนี้เป็นคลาสที่20ของพี่ดีมครับแชท Achievement, but still gonna head back into the next round where Zeta unfortunately มันโหมดไฟได้ไหมโหมดได้แต่ว่ากูว่ามันมองไม่เห็นนะดิมันมีสโมกอะ They were hovering across the middle of the map. Yeah. Do have the TP for Yota dealt with by Primi. ไม่ก็ลืมอ่ะ Onto arcade side and in goes the overdrive. Absol looking for anything, but it's a full disengagement. โอ้โหสวยจริงสวยนาย Firing squad over on top side. The entire team from FULLSENSE was just waiting for Zeta with open arms. Soon as they heard the overdrive, just support for Primi's Outlaw as well. Now the last two with classics, if they can get alt points, that's too bad of a consolation prize. XCL just picked up an alt orb, but now he's going to go and feed, which will give him the orbital. Sugar Zero does get, sorry, it will give him the Rolling Thunder, and Sugar Zero gets the orbital once he dies. So Zeta do have some big ults coming into the next round. เมื่อกี้ตัดต่อขัดหมุนมากเย้ย For double digits, and given the fact that nobody survived that last round, they need this anti-eco to be as clean as สวยครับ possible. A little bit worried that Kahlua was going to go down there, but hang on to life for now. And it's just Sugar Zero. น่ารู้ว่าเจอพิมีแล้วเขาจะดันเลยดักไว้หรอคือปกติอ่ะไอ้ตรง But I'm not gonna lie, I was just talking about ultimates. Look at FULLSENSE as well. เมื่อกี้มัน Not only did they get the kill against the ถ้ามันคอนเทคอีกฝั่งไปแล้วนึกว่ามันจะเล่นน้อยมั้ง They got the alt orb. That's more ก็เลย ultimates กะ now. เอาฝั่งนี้ก่อนถล่มฝั่งเดียวก่อน Just carry right this ว่า way. เรารอกันเป็นแก๊งเลยไง Yeah, but I mean, Seekers and Neural Theft will help you mid-round a little bit, but they're not going to outright win you around most of the time. ผมเติมวาโลผ่าน GasTopUp แล้วใส่โค้ดจาก420ทำไมเขาคิดตังค์เพิ่มครับถั่วยอ เฮ้ยไม่ใช่นะครับโอ้ยดำขอบคุณครับนะครับเติมเร็วต่อไปปลอดภัยแน่นอนครับแกท็อปอัพนะครับRolling Thunder, Orbital, one off Conversion Pass. Yuta does have the evolution ready to go. Big game-changing pieces, but for now, just trying to clear out portions of the map. Out come the Seekers. He's straight up arcade, FULLSENSE, hyper aggressive here. Eco สวยคิวน้อง out of position. เฮ้ย And คมไปปะวะ FULLSENSE continue to aggress คม some of it. คม Killua and Primi เฮ้ย set up perfectly against each other, but here comes Shota off evolution. HP refueled back to full. Absol coming out from สวยนายครับ อันติมารู้เลย 2-1 สวยพี่ดิม Unfortunately, triangulated down to the end. It's full Match point ครับ with แชท map point. And again, this is looking like เฮ้ย a ส grim ปีดรัน defense มั้ยเนี่ย from Zeta. They won themselves a pistol and an anti-eco, and from then, there really hasn't been much to speak about. A couple of rounds where, let's be honest, they could have won. Bar a clutch rather from Primi and Cruz back to back, but still the scoreline is the same. Yeah, woeful defense here from Zeta on Fracture, and they may suffer yet another 13-6 for the second game in a row. It's just the map again, and with the way that FULLSENSE can play, the confidence brought to it, it's been relentless. Now they slow things down. Everyone on FULLSENSE posted up on top side. เปิดพี่ดีม Absol in unders. He's got a couple of heads to be looking at in terms of tapping away. The Rolling Thunder goes forward, but look at the disengage. Now off the Rolling Thunder as well. FULLSENSE trying to hang back. เฮ้ย Come เอา back หมด in for ดิ the งี้ firefight, which they will win out fully.
all the rounds just เอา brought up ดิ to this point. GG At the end from FULLSENSE, I feel like every time ZETA tried to go aggressive on Arcade side or get in the face of their opponents, FULLSENSE were multiple steps ahead, looking Hey, very hold on, Bawa. comfortable on Fracture. And unfortunately for ZETA, there was Hey, hold on, Bawa. map in particular continue. What's picked against them though, so let's see how they recover on their เอ้ย map. เท่ว่ะ You really hope to see that they are actually able to pull that off because if I'm being honest, and correct me if I'm wrong as well. ราค I า mean, Morgan was talking about it on the desk. Primi was suffocating his opponents with that Phoenix last week. พี่รู้ละ Kind of doing the same thing with an off this time on the way กู lane. จะไม่ทันดูวินตะ But กี้ off to this second หมดแบบงง half, Zeta with the comp that they have, งงจัด it's อะ as though they continue to peak เออ out. แบบแรก They กี่นาที looked ว่าใช้ restless. 40 They นาที needed ป่ะวะ information on that defense, but they didn't have it, and FULLSENSE seemed to โอ้ย read เฮีย that. ช็อตนี้ They นะ just set themselves up expecting Zeta to peak. โอ้ W ครับอัพเปิดวนเปิดวนแมปต่อไปครับเปิดวนแมปต่อไปครับแชทครับ They were offered deathballing on one มาครับ มาครับ and relying on their executes to get these rounds done or waiting for aggression out from ZETA and then being able to respond super well. เดี๋ยวป่านี้มัน I think it's a side effect of why this ไป is so popular at the เฮ้ย moment. เดือดเกินว่ะมันจัดเลยว่ะ It's just something that allows you to be able to brawl, and yes, both teams did, kind of bring the same comp into this game in particular, but one team just executing it a little bit better than the other. Always comes down to that เอสแมปแรก statement at the end. Who's going to execute better? Well, what's it going to look like? Map for สอง Split, though? ไปครับ We're going to toss it back over to the desk to tell us. เปิดวนเรียบร้อยครับทุกคน Happy days for LJJ วินสวัสดีครับ over from Thailand. You can see a lot of the Thai fans in the audience today because it's Songkran. ให้กูเรียกว่าเจอผีหรือฟูเซนพี่ขอเจอผีดีกว่าฟูเซนน่ากว่าจัด พี่ทีมในคิกออฟ2026 on the first map of Fracture, and it was a Primi masterclass as usual. I mean, did you see that watch party as well? Oh, yeah, that like was the sick. Malaysian Hey, beat. Get แชทมันเล่าไหนนะไอ้วอลปาร์ตี้อ่ะที่เขาเอาหน้าคนขึ้นอ่ะ Everybody watching today. No ที่สยามอ่ะ surprises, to be honest. ใครจำเราได้ปะ This map after ZETA showed weakness on it last week, and unfortunately for ZETA, they couldn't figure it out. They can't correct those mistakes that we've เรา3เหรอ FULLSENSE ย้อนไปดูป่ะย้อนไปดูป่ะ use the gaps and the weak Going as just as Red Bull not very much before the Trailblazer Nee, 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 nee. stun up the Brimstone. พักกี่นาทีครับประมาณไม่ถึง10 นาทีหรอครับ Can't move anywhere in an orbital เป็นไปเลยเจอใครเป็นไปเลยเจอเจนจีครับ I mean, it's just gorgeous, honestly, from FULLSENSE. The dish control to give the Brimstone the ultimate after you see a multi-frag in both of the opening 2 rounds. ไหนวะ Really helped them leverage a nice early advantage. Kalua โอ้โหคนเดือดไอ้เหี้ยคนเดือดไอ้เหี้ยเอ้ยแต่ร้อนนะไอ้เหี้ยแต่เดือดจัดกูยอมใจคนนี้ว่ะมึงใส่แจ็คเก็ตมาเนี่ยกูยอมใจว่ะเหี้ยแค่เห็นก็ร้อนแล้วอ่ะไอ้เอ้ยเดือดจัดW man มาร้านนี้เขาเล่นน้ำปะวะที่นู่นน่ะ เห็นกูไม่ได้ไป หาเนี่ยเพื่ออะไรเฟิร์สหาเฟิร์สน้องจะอันดับคนที่โดนจับมือไม่ได้เมินโอ้ย a little bit better. It's worrisome for ZETA. It is. There's a lot of spacing issues. Like, again, something that I think we would have been praising them in the pre-show for with their ability to kind of take good fights and then time and time again. พี่เกมพี่จ้าแตกบางอย่างแม่นร้อยอ่ะซีซั่นนี้แม่นร้อยอ่ะ พี่รู้แล้วมึงไปแคปรูปใครมาเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่กดคลิปนะครับมาวินไอ้ edit this one for you หรอขอแบบไม่ดาวน์โหลดได้ไหมส่งลง Discord ได้ไหมมาวิน มีแบบส่งลง Discord ไหมอ่ะ And ZETA had a great split, especially with Absol leading the charge there. So I think seeing Primi come head to head with them will be really interesting. In fact, Primi on an op. We thought he was good on มี rifles. โอกาสมากกว่า 67% ที่เปเปอร์เร็กจะชนะไก่ G67676767677 จัดเลย Next level man คลิปดีมากคุยกับผมเลยเหรอไหน เฮ้ยแล้วหล่อไปปะวะ ACS 342 Q 24
ดาเมจเปอร์ลาว219ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทั้งหลายด้วยนะครับกับไข่กูมิ่ง ไข่กะวุนนิ่งเล็มเร็วตกให้ไวปลอดภัยแน่นอนกับไข่ กูมิ่ง ไข่มูนิ่งร้านเติมมาที่คุณไว้ใจได้ว่าไม่เป็นต่อแถมวาโรพอยต์ไม่เป็นคุดกับ แก๊สท็อปอัพ GasTopUp แก๊สท็อปอัพนะครับคืออะไรอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเป็นรูปกูตอนเด็กเฮ้ยไอ้เหี้ยกูก็รอตั้งนานไม่จะเป็นอะไรกูเท่ๆหรือเปล่านะครับขอบคุณนะครับมาวินไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรมึงเลิกเอากูไปมึงเอากูไปทำอะไรกันเนี่ยกูถามจริงหน้าตาตอนแก้แค้นอันนี้คือเชี่ยอะไรวะฮะโอ้โหมึงพักก่อนเถอะไอ้เหี้ยมันยังไม่คืนตังกูเลยมึงพักก่อนเถอะหน้าตอนเข้าทานรอหน้าตอนโดนปิดเงินครับไอ้สัตว์ไม่ใช่ร้านกูนะครับกูยอมมาไอ้เหี้ยเอ้ยAnd they're still going to be ZETA's opponent as we go into split. Now, the Korean casters have said that ZETA have the best split macro here in Pacific. What do you guys make of that? It's early days to make that claim. We've seen it one time. ใครมันจะแพ้ครู It was good though. Credit, I think they're right about that. I did like their split. I feel like it was well. สัตว์เอ้ย I also think Absol going crazy helped make it look เขาไม่ทำสกอร์ครับ Is he able to do that again today against a squad with the firepower? โปรเฟสเซอร์สวัสดีครับผม That's the รู้หน้าไม่ question. รู้สเต็ป Give me your copium for this map. Talk to those Zeta fans who've still got some belief left. เบียร์สวัสดีครับผม Can they get it done on split? Clinton didn't even pick ZETA today, but come on, you got something. Can they get split? I know you though? got something. I think they can maybe get split. เมื่อนี้สวัสดีครับ I'm just so concerned after seeing that map. กดไลค์บ้านแดงกดไลค์ก็ในบ้านแดงเอ้ยบ้านแดงช่วยกดไลค์เร็วบ้านแดงเรามี 4,000 คนน่ะ Fractories กดไลค์ก็ในบ้านแดง than all the other maps. So I think here บ้านม่วงใครเข้ามาใหม่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกันหน่อยนะบ้านม่วงนะครับ pushing in towards backside and things like that, like spreading the map with their ดีจ้าเปอร์ซิสวัสดีครับจะไปดีไลค์บ้านแดงดีไลค์ทำไมเนี่ยบังคับคนดูโอ้ยช่วยกันหน่อยเร็วช่วยกันหน่อยแหละครับเร็วช่วยกันเร็วหน่อยครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยมันต้องติดตามหน่อยครับมันไม่อ่านครับบ้านดำกดใจหน่อยบ้านดำ I think they have the second best overall. ตาแรกใครชนะฟูเซนนะครับบอทกดไม่ได้นะพี่โอ้ยไม่เอานะกดแล้วกดให้สาวๆไม่กดให้จัดขอบคุณนะจะกดไลค์บ้านแดงเนี่ยมาโอ้ยขอบคุณครับนี่ขอบคุณครับมึงดูไว้พวกเรื่องมึงดูเนี่ยพี่พ่อได้สร้างบ้านทำไมเนี่ยทำไมเนี่ยบอทบ้านแดงมันกดไม่ได้ครับจันรู้ไหมกูไม่ได้บอทครับเอ้ยบ้านแดงมันหาว่ามึงบอทเนี่ยมึงเป็นบอทกันหรอเฮ้ยมึงบิดกูกี่รอบกูส่งกี่รอบเอาไอ้มึงเขาจะไม่แชทมันลานมันไม่ทัน On the side of FULLSENSE, we're going to be seeing double Sentinel crews. กดแล้วปุ่มด้านขวาไม่ใช่ปุ่มด้านซ้ายตามมือแชทไม่ได้มือปุ้นมันดีครับมันไม่ทันหรือมึงไม่สนเอาเข้าไปกูมึงแค่อะไรกูปะเนี่ยฮะพี่ทีมบอกง่วงนอนแล้วรีบจบรีบไปนอนครับส่งการไปไหนไหมไม่ได้ไปครับผมบอททางนั้นฉันคือบอทเอาเข้าไป So Cruz has a big job to do, and of course we have to mention Absol on the side of ZETA. He was electric on this map last time, but now he's going to be. ถ้ากูโดนว่ารักบ้านแดงรักมึงจะโดนแบนไหมไม่โดนโดนทำไมวะแค่ร้านมึงหรือมึงเมินมาพี่ไม่ได้เมินครับไอพี่โมสวัสดีครับเหมือนแอปม่วงจัดเอาไปไม่ได้เมินเจนนี่สวัสดีครับผมแล้วจะเอารีไหมรีพอร์ตหรือไม่เอาครับสงการมาหาใหญ่หน่อยพี่บังจัดโอ้น้องชายไว้รอบหน้านะมันไกลเกินว่ะค่าน้ำมันน่าจะเอาจุกไม่จัดจะเลิกเมินเอาเข้าไปเอ้ยกูเป็นเมิน
Like, it feels as though they brought this out for a very specific reason. It's suffice to say, Absol needs to pop off for ZETA. Yeah, and Jip Boy. Kid Boy in the previous game against DFM Jip Boy picked duelist Asian for the first time in 3 years นะครับผมจินบอยเล่นโดยลิสเป็นรอบแรกในรอบ3 ปีนะครับในเกมที่แล้วมาทุกคนส่งหินะกลับคืนบ้านแดงกดให้แล้วมาครับทุกคนแบบ2ครับสปีดเซต้าเป็นคนเลือกครับอย่าลืมโหวตนะ Exactly where they are, starting to peek out with Primi though. Full on with a grab net, but it's Shota with the angle being held. Just eyes it down like a hawk, forces the smoke out from FULLSENSE. เล่น1ดูเอล No Viper ครับ Aggression completely denied 1 ดูเอล No Viper. Good start here on the attacking side. And I think a early example of how they're going to have to adapt their pacing versus RRQ in the previous game of Split and playing against FULLSENSE with the double senti. Have to take your time a lot more, work your way through the map a little bit more patiently when you're playing against Cypher Deadlock versus playing against the melee. I've done it as well. The Waylay Neon Mirror that they played against RRQ. ว่าถ้ากันก่อนแล้วก็ more fluid, you can run around กั wherever น you ได้ want เยอะ in อาจ that จะ mirror, มีทรงนะ yeah, on the defense, have to be taking your time with things. Following the Trailblazer into a big sewers flank from FULLSENSE though. I think Sugar Zero might have heard something. Has the angle. Oh, and he just completes the trifecta. Nice and easy for him. And ZETA couldn't have had easier time on the pistol. FULLSENSE walks into the arms of ZETA. He gets 2, and then Sugar Zero just holds that one doorway for 3. Nicely done. ครับที่อย่างนิ่งอ่ะ Flat start for FULLSENSE on this defense, especially given that I think this comp will be a little bit more defense-sided. They've been backing, throwing Chip Boys onto the Neon and playing double duelists a lot at the moment. เฮ้ย This looks like a little bit แชมป์เป็นโหวต of นะ their previous team style when Thai was still around. Although they did play a lot of double duelists back then, they didn't mind flexing the double senti. Guiding Light setting up eco to this B main line. Once again, ZETA under pressure over ลุม on แม่ง the มา side ลุ of ม the แม่งได้ map. ปะวะลุมแม่งได้ปะวะ Saw so many players. He calls it clear, tries to back out, but gets เฮ้ย caught by ไม่ the ถอดอ่ะ net. สู้สุดใจว่ะ Tucked into the corner. สู้สุดใจจัดอ่ะ Popping อุ้ย hell, เฮียมันยังเอาไป but- 1 Oh, we'll get run down immediately. Still though, ultimately, they get the sight on B. Orb given over to Sugar Zero to get him from the shadows. He does have a Vandal arm. เนี่ยเขาแวนดอลเลยว่ะเพื่อน Clears out all of บ้าไป our big flank coming in อยู่ from จัดอ่ะ FULLSENSE. อยู่จัดอ่ะ But Sugar Zero alongside Absol have rear security. I don't think anybody's going to be able to make it past Garage well and truly unless something catastrophic happens. No, in fact, it's Paranoia sent across. โอ้โหโว้วโว้วโว้ว There are the kills. โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาไปเราครับ He goes on ZETA, so as ZETA division, you're quite happy with how the opening portions of this game have gone. You've already seen a lot of A aggression for FULLSENSE. They've conditioned ZETA to expect that going forward. But I don't think it's going to be something they're going to be doing that much, to be honest. Although the Sky as well as the Waylay, it is that pairing that can kind of go looking for a pick. Absol เชี่ย Should be a โอ lot เค more มา of a มา slower moving comp that Deadlock relies B on the site setups Deadlock courtesy of the mid Deadlock ดีกว่า Cypher. ไซเฟอร์ A Especially now that they have แท็บให้สกายเล่นเฮเว่นมา investments coming through. ZETA though, full 5, all towards A. Yeah, Kahlua has been set up with a lot of utility here in the back of the site. คม Trying to work off the cages and everything. A bit of support ส coming วย over โอ as เค well from heaven. Some players going down. ZETA still trying to dig themselves into the site. Oh, Killua swings over with a flash. A couple more being tossed back. Will buy a bit more time, but time ultimately is of the essence because ZETA need to get going. Unfortunately, they get สนามพี่ trapped, ดิม caged into the site. XDL trying to buy himself away from the situation. Will be able to take down another, but down to the 1v2 where he is so undoubtedly low. Primi will finish and secure the round back for FULLSENSE. Yeah, it's a retake that gets pretty expensive given how well that site setup worked. Actually watching Team Secret play the defense on this map versus Global, this is how I wanted them to play. Just set up some of these traps in the site. They didn't have a double senti, but this is exactly what I'm talking about. If you make the Sky your anchor and give him a lot of Sentinel utility to play around, or a bunker smoke or a cage to play with, you can do a lot of damage with a nicely timed guiding light and just playing positionally. ไอ้ยาพี่ดิมบอกมันนึกว่าโลยิงมันแบบอย่างนี้เลยเหรอ Tend to play around it back to 2-1-2. มา Control secured early on here from ZETA.
Do have the From the Shadows on Sugar Zero, who is prepping them with a male smoke as they have taken B main control, secured that. Now the Trailblazer into middle. ZETA just taking early map control here. Grab that use from Cruz, so it'll be a minute until he can throw his next one. They've left Absol inside of ropes, and they're going to pivot back towards this A side of the map. Sugar Zero can hang around on B because don't forget, he does have his Omen ultimate, so he can pivot over to A if necessary, quite easily here. How's it going to look for FULLSENSE on the defense on A side then? Oh, ไม่ได้ข่าว Does seem like they're playing retake right now. JitBoys has a kill trip across A main and a cam to spot out this heaven contact. Still on the cam for now. Seen some toes. And it goes in for the swing. 1-2, clear and done. ไอ้เบ้าไอ้เหี้ยมาดิ Just Shota trying to find himself a bit more spacing with that snake bite as well. Maybe a call to pivot now from ZETA. Off angle from Leviathan. Sugar Zero starts to activate. Paranoia forward does catch a Primi, but Leviathan from Rafters not blind at all. 20 seconds now. That's just such a tough position to clear. Plus you got Primi in a one and done. Without time, without เนียน well, ไอคิวเนียนจัดไอคิวเนียนจัดไอคิวเนียน situation, จัด it feels as though ZETA ไอ are คิวเนียน just จัด gonna เอ crumble. อ There they ไปครับ go. 2 and 2, FULLSENSE, full recovery. Very hard to play into the Cypher deadlock. Everywhere you go, there's little traps. เรียนจากครับ Even สวัสดี as ครับ something สวัส like ดี a ครับ Cypher cam ใคร that มา just ใหม่สวัสดี spots นะครับ out ผม someone's toes into a สวัสดีทุ double กคน pick นะ for a nicely timed flash. Can be good enough to get the job done. Honestly, if I'm Team Secret, I'm stealing เดี๋ยวดูทำไมไม่ everything จัด that เตียง FULLSENSE จุด is ลืม doing right now. Not exactly the same comp, but there's a นี่ lot อา of บ things you น้ำ can อาบน้ำ copy. กินข้าว A แล้ว lot ก็ of ส great ตรีมเลย ideas on this defense right now. For sure, something that could be considered for future matches, given the meta right now as well. For now, though, as we head off into a half buy, all of a sudden, the Bucky just breaks doors open. JitBoys out as a Cypher, trying to find line of sight from heaven. Can't quite connect onto it, especially now that smokes have come up. I mean, FULLSENSE has just fallen asleep at the wheel there. ไอ้เหี้ยแม่งเล่นที่เปิดเลย He อ่ะ was stunned. He had no right getting two with the Bucky there. Spike planted. And a plant goes down for ZETA after a couple of struggles rounds. แม่งคือโดนสโลว์คู่นะแต่บักกี้แม่งแรงจัด A อ่ะ bit of an upset. Sugar Zero just waiting in the wings for a good time to flank off the back ได้ of that เงินเป็นหมื่ contact. นเป็นแส Outlaw น from จากโด Suta เนท gets แต่ a เคยบริจาค collateral. ตังค์ไว้ทำบุญทำทานให้เด็กยากไร้ภาษีเคยจ่ายบ้างในเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกรมสรรพากรใกล้คัน Completely turns this game on its ค head. รับครับเฮ้ย Swing back เขา around. จะตัวนี้หนึ่งมาครับ Momentum เป็น coming แส up น for the next round. สาธุ FULLSENSE might just have to scrounge together a half buy, which would impact their setups. สโลว์กันเอง Oh my สโลว์กันเอง god! สะบัก How ไอ้ did กอง that เงิน even hit Kalua? He looked like he was nowhere near it. Wait. Or a relay bolt. He must have got relay Yeah, bolted yeah. off Movie the bảo wall or là something. Slim I don't nè. even know, man. แม่งเล่นดีเพ้อไอ้เหี้ย I mean, you could call it luck, but that is a situation where the Neon should just die for free. That is pretty big fumble from FULLSENSE, has to be said, after I was just praising their defense. ZETA, though, Trailblazer up through the middle of the map once again, walking back towards B main. You've got two Sonic sensors over here. Gravnet's already been used, but you've still got a reactive Paranoia, and Primi's tucked into the back of the site, nice and snug. I like to see the respect. ตึง from กับเซต้ามันไม่ FULLSENSE ตึงแบบที่แล้ว after ไม่ตึง Turtling up. I'm not sure how well that's going to work out. ZETA still trying to โอ้ย execute. สไลด์เหรอสไลด์เหรอแล้วโดนหมดปะโดนหมดดิโดนหมดดิโอ้ย Everyone Boy, mowed that- down by the entire core of FULLSENSE. I mean, Primi just plucks the entry there, gets his conversion pass, and hits the Yeah. entire team. Just a B execute that gets crushed Can't by the have waylay. สไลด์ไม่มีบทต่อท่านหน่อยอ่ะ Saturate. See you later. Do not come back. โอ้โหหมดเลยหมดเลย เออ ไอ้เย้ยสโลว์ไม่บอลฉีกเป้าเนี่ยโคนWอ่ะแมป2แล้วเหรอแมป2นะครับสวัสดีครับโบแมป2นะทุกคนนะ Slower approach. แมปแรกFULLSENSE ชนะนะครับ Gonna try to take A main. Guiding light up on the ramp side with the Viper wall does pose some questions to a FULLSENSE who don't have good information. Sonic Sensor further reinforces that A heaven position for Cruz, who is leading back over to that A site for now. Is the next wave of map control for ZETA. Trailblazer with Eco. Get the man across into mail or into ropes, maybe on an aggressive lurk. He's got the refract active.
especially alongside the Seekers as well. Warning signs over to FULLSENSE. They have left open positions over on A, but a lot of utility still to buy time. It's just JitBoys by himself here. He can pop the neural, it can really help them on the flood back in, and a couple of trips are really going to help further reinforce this A site. Which is why he turtles himself towards elbow, trying to sneak away with the kill, almost getting the neural all the way over. Will complete it at the end, but a bit of space being handed over to ZETA as well. There's a pit. It's going to help further reinforce things. Cruz, if he gets a kill, will have the annihilation. FULLSENSE takes that as an invitation, though, out with the flashes, trying to surround the pit as well. Eco has a big jump to hold, and he's managed to do a pretty good one so far. Teammates going down around him as well, but... Yeah, big 3K. He was not intimidated by the pit at all, just dived straight on in there. Primi went over the top with the dash. On top of the screen, playing off the skies contact. That's very nice team play around the pit from FULLSENSE. We're not done yet. Great from JitBoys. That's all he needed to do. He just needed his one and the neural theft to really help them on the retake. Kalua spams off the back of that information. Give credit to ZETA though. This is what I'm talking about. Kalua's diving into the pit and Primi's trying to play off his contact. Just really nice team play. Utmost confidence to just sit and watch. เท่อะโอ้ยเราได้ออกแบบ being called เชื่อ out by ZETA. มันออกทุกช่องเลยป่ะใช่ป่ะมันจะออกทุกช่องเลยเนาะช่องญี่ปุ่นช่องเกาหลีช่องไทยช่องอังกฤษใช่ป่ะช่องเวียดนามมันออกหมดเลยป่ะมันคือที่ไหนครับสยามครับ You got a pistol and anti-eco and you got a very fortunate round where Yeah, Upside for power, yeah, allowed to get away with. Every other round FULLSENSE has kind of been crushing them. I like the resilience from FULLSENSE. I think they recognize นานุกลับมาบ้านแรงแล้วเนี่ยใครตามหาอีกนะเนี่ยมาแล้วเดี๋ยวไปตามติมสวัสดีครับตามสำเร็จส้มครับเบรอ And I think having the mentality of like, okay, sometimes an unlucky round แล้วแข่งเขาจัดที่ไหนเหรอครับเกาหลีครับแข่งจัดที่เกาหลี And they've been able to just แข่งที่เกาหลีทุกคน back up and say, look, let's just keep doing what we were doing. That's a new round. Unlucky. Unbothered by any of the circumstances or outcomes. I mean, the confidence is lovely. You start to see them จะไม่ดิมเดนลิงค่อยกดนะเดี๋ยวลิงค่อยกดนะ defensive setups as well. This time, a lot more emphasis over onto middle. Yeah, big trap here for FULLSENSE. ZETA heading over in that direction, but this could be a very bad news for them. เล่นไวก็โดนสิครับเนี่ยเล่นไวก็โดนสิครับใครมาเล่นไวก็โดนสิครับ Full ultimate as well, and then marching down ZETA, where it's Sugar Zero left, tries to fake out the position with a teleport, but only gets away with one. เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ I mean, that was only the half-by round for ZETA, and we did see their coaching staff make some good adjustments over there on Fracture to get themselves a couple more rounds on the attacking side previously. So, benefit of the doubt. What is the adjustment into the gun round? They get read extremely hard by FULLSENSE just there. They tried to pick up the piece, catch them off guard with a bit of a faster mid-play, but FULLSENSE was all over it. If this keeps up, this defensive, it's just gonna look. พี่รู้ละ Peachy clean. Off to the next one as well. Well, now with the operator. There go your smokes. And whatever plans you had in the last round and this round, they have both started in very rough fashion for the Japanese squad on attack here. Got Shota. Yeah, he's alive. It's better than Sugar Zero. Oh boy. Wall not broken over on that A side of the map. That's going to พี่ครูสเขาชื่อแรมชื่อทีมครับทีม Yeah, which is exactly why FULLSENSE starts to pivot over to this fence position where Killua just feels so comfortable. He's at home. He rolls on the carpet over for ZETA. It just finds threefold down to Shota, who was pretty much already red. Yeah, I mean, you know, the Vipers on the A side of the map, that will be a massive shock to FULLSENSE, I'm sure. Spikes in vents. Guiding Light clears out all of that position, so FULLSENSE are just going to go ahead and take that space. มันก็โดดมามอบจริงเลยก็คมครับไปครับ And this will just be a save for ZETA. He's not even going for the spike yet. Yeah, I don't think he can afford to at this point. Pick the right position to actually hold on to that weapon as well.
Might have had a freebie onto Primi there if the timing favored him, but he's more interested in holding on to the Vandal. พี่ทีมเดบิวต์มากเขาโหดจัด That's a very sad sight, isn't it? เฮ้ยเด็กใหม่อะเด็กใหม่โหด Graveyard จัด in อะ defense. Lost your smokes right off the rip in B main. Like there was just no point in that round where ZETA felt good about what was happening. ร้อนจัดเลยไอ้เหี้ยโอ้ 3K coming over. ยังร้อนแมนลูกกลับไปอยู่กับพี่ๆดีกว่ากลับบ้านม่วงครับมาครับ Post timeout as well. This is what happens to you. It's just like, man, what do you even do? Kalua's multi-frag หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ You've lost your smokes off the แปลกว่ะ 3 seconds into the round. And it's just so readable as well, like the mid-rounding from ZETA though, it's like, you know, whenever you're down a man, going back to your Viper Wall is just such a, you know, obvious thing to be trying to pull off. โอ้อันนี้ต้องชนะกี่คู่ถึงจะได้สล็อตเป็นมาสเตอร์เหรอ It's the double duelist as well. คือเราต้องควอลิฟายเป็นเพย์ออฟก่อนครับแล้วก็ชนะเพย์ออฟ Now you hear หรือว่าได้ท็อป3เพย์ออฟครับ over onto Garage. Maybe, just maybe, Hey, Primi gets hey, invited to hey, go looking, gets hey. his head cut off, and we can have a conversation with ZETA. ไม่อยู่กันเป็นแก๊งเลยนะมึง Now though, Doesn't have his refract active, so there isn't really a plan B. He's just going to have to click and drop the saturate, try to dash back out. yeah, I think he's pretty comfortable. Just trying to hold the info line down to the minute mark. อ่า And there he goes. Got out. เฮ้ยคิวบ้าไป Managing to stall as well. เฮีย Smokes come up just in time, but ZETA are intent on this B site. Crew's trying to block off as much as possible, especially with that wall. Look at that. Convergent path still collapsing over though. Eco trying to bring up something. Pulls off a classic right click, a couple as well. Killa comes in with his own. And then just wild swings where Killa is online ก็มึงลั่นจัดอะ for the full 30 seconds ace. left. 17 and 5. And Ceuta on the lurk yet again should be very เอาดิ readable เอาดิ for เอ็ดิ him, but โอ้ 8 to ย 9. Primi will clean it up. Mental damage. เย้ Yeah. I mean, yeah. เทแล้ว We're talking about the mindset building. You know, it's gonna have to be something special. I might it might need hypnosis therapy at this Oi. point to try to. Oi. Hypnosis. Guys, you're playing Like RRQ, you, okay? man. Look at my pocket โอ้ watch. โหพี่ทีมกูร้องอะ Run พี่ it เคียอะไร long คิด yet. ไม่ยังไงช็อต Run กั it น Xphero. One enemy remaining. โอ้คมว่ะ Yes, that's what it is. Well, It's a very different Sky they're playing against this week. Kushi had like 6 kills on that map, and Kahlua has got 17, and we're only 10 rounds in. Absol's just not ได้ไหม been able to come online. He pops his overdrive this ไอ้ time. เหี้ย but โดนทุกร look อบ at แถ that! บเดิมโดนทุกรอบ Wide open by the kill trip. He Now had Chip W Boy tap is havingจัด a อะ go. You got the Seekers coming out to support as well. Still being able to get shut down, and then Leviathan comes over. Shrouded steps into the smoke. Has a pretty good idea where his opponent is, but ไม่โดนสักนัด Red เลย Dot นาย with โอ้ the โห shorty. Shota เฮ้ย just might be the saving grace of the round, but he's also pinned down, sandwiched into an uncomfortable position. Tries to set up with the toxic screen to get himself safe passage over onto A if Sugar Zero is able to สวย support, จัด but ไอ้ no. กล้องจ่ายของโคตรดี Goes อะ down, Cruz comes in, the executioner. That's rough. He was kind of trying to get on that line, Sugar Zero, and he gets caught by the Trailblazer right at the last second, a double แปด P. สามเว้ย See that despite losing the Neon to the kill trip, that ZETA were fighting hard to try to get back into that round, and they were doing a decent job of it, but this is exactly what I was talking about. You pick split, you know you have to start out on the attacking side, and FULLSENSE goes sick, man. Double Senti. Enjoy your Neon running into the site. You're going to be getting hit by trips, you're going to be getting hit by sonic sensors. It's going to be a nightmare for you. I'm quite worried about the second half as well because we do know, yeah, it might be double Senti, but these guys can set up post-plant very well. เออ Well, up onto heaven though. Go's taking a lot of space. Kahlua is the man of the hour right now, and Jit Boy's Wait, tucking Jit- his feet into the site. Finally does get traded out though. Okay, a little bit of a flash as well, and suddenly they get completely overwhelmed, especially with the flashes coming over. More of that would be fantastic. 4 on 3, very winnable round at the end of the half here for ZETA, as the flank coming in from Cruz and Primi. Well, ZETA also have themselves completely dug into sight. Position over by Hell is going to be tough to clear. Nice crossfire being set up with Absol. So unless Primi is able to find ใครไม่ just a เช็ค bit นะ more damage, more players flushed out over, it would be โอ้ good. ย Dives สวย on จั over ด to the top, but Shota is come online.
He's done well for himself from hell. Same position he was in last round. You could kind of tell he was feeling himself. So ZETA, undeterred by the fact that they get made mincemeat running out of just the round previously. It works a little bit better this time around. ไม่เช็คกันเนี่ยดิ The only person that can stop โอ้โห Killua is โอ้โหเอ็มแลบเลยครับเนี่ย Sometimes. Big 4K for ZETA. That's exactly what he does best. สวยใครสวยคิวไงแดนไปยิงเนี่ยช็อตติ้งมึงแรงจัดอ่ะ Can multi-frag and play so well positionally. Get down the barrel of yet another 4-8 half gear. อันไหนเขายิงคมเราก็ต้องชมเขาบ้างเฮียไม่ดูขึ้นไม่หันไปยิงกันนายดิสัตว์มาสี่ตัวเลยเนี่ย อย่าลืม PRX สุดใจนะเว้ยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จะไป หัว ครับ เป็น ลาติ เซน น่า ติเนลแทนอาการหมา Second half where you have this defense against a solo 1 1แล้วครับ 400 ACS on Sky. Just hold that up next to Cushy's first half. Okay. As Zeta Division, it's just like, bro, is this the same agent? Like, what on earth am I playing against? ใครมันไปท different teams, but all right, I hear what you're saying. ำไอ้เฮียเฮียอะไรเนี่ยอันนี้เฮียอะไรเนี่ย I think though, ไอ้เฮียโคตรแปลกอ่ะ when you're ไอ้ playing, เฮียหน้าเป็นแปลกอ่ะ it can Hey, be a Sam. pseudo duelist. Like, you can be the kind of Sky like that. Oh, I'm Old doctor, back. go get yourself a kill. Like, I'm your best friend. Let me throw you a nice flash. Or you could be the kind of Sky that is like, I'm pop flashing for myself and I'm going to murder you. And Killua is very much the latter. He is Killua, มา and he is เอเชียคืออะไรครับ Average Combat Score ครับเฮ้ยบ้านแดงช่วยกดไลค์นะครับใครเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กันเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะ These guys มา we just got some information over from Seth as well. He hasn't really gone too far off, but for now, just a slow approach, just trying to set up into the A site, full sense. คนแล้วตั้ง2 ทีไม่ใช่ creeping แปล out กๆครับ A main here. Eco off the line for now. Zuta drops his orb and will try to buy space for the retake. Both of the duelists are here and ready อยู่ to ซ้ายคนเดียว fight. Primmy's by อยู่ซ้ายคน himself เดียวก็ on พอ the side and does get cleaned up. เดี๋ยวละ Rest of Zeta still trying to watch out for any incoming assailants, especially around the smokes. Zeta off to the top of fence. It's XDL. Only able to walk away with one. Sugar Zero อะไร trying to ปะ support. โอ้โนโอเคคุณเทพ Firepower from full sense still แต่กล้องลั่นจัดเลยนะ19 7เลยนะกล้อง down to 16. Trying to make their way through the deadlock wall. Eco and Zuta are stuck, and Full Sense know exactly where these last two players are, and this is the most tight thing you've ever seen. Do you rotate to the other side of the site? No. No, bro. Let me take an aim duel right now. I want to fight. This is what my hands do. Let me throw him. Eco trying to put himself into a shell with 22 HP. He's running out of ammunition. สวย Well, ไอ้กล้องวัดหมดดาวดิ shots over on the classic. เฮ้ At ย the last second there, I 20 think คิว he เลยว่ะ was actually ก้าวเรา vulnerable by the ghost, and Killua heals him, and he gets dinked. Like, he's got 20 kills, but he Like- also just like saved kick-off. Leviathan there. He's buffed up What? shit, boys. Takes it a little bit longer. I wonder if we're going to get to see it in the replay. Look, Leviathan, he just got healed 6 HP. So if he had like 80 to 110, he might have died to the ghost there, and that might have been a clutch for Eco. Nice catch. Damn. So he's not just fragging, he's also supporting. But for now, 4-1 setup. Cruz is just confident enough to go for the orb. เอาพี่ทีมพี่ทีม If he dies, it just doesn't So- even really Whoa! take two with him. I mean, Bam! two more to win the annihilation, but the main thing is he's seen the stack. Yeah, which is why these เอี guys ย are now ป้าไป streaming over into well, what would have been an open They side. stack B, they stack B. Killua just picks up the orb. Oh, right. They're Well, all let me B, guess, right? yeah. They're all B. Where are they Okay, going to be rotating from as well? ไปคูดอะ Here, Leviathan sends over the paranoia. They hear the footsteps. Now it's just Primmy's turn to maybe farm. Zeta's like, no, let's not do that. Oh no, never mind what I said. Forget it. Too easy for Primmy on the โอ้ย Marshall. โอ้ยโอ้ย Bit of a different game this time from Absol, that's for sure. This is the Ay, ay, ay. on where the closest thing to a Sentinel on the other side is a Viper Wall Rose Builder versus playing against two Sentinels starting out on the attacking side. แหววรู้แรงฉันมีทีมเลย Bit ว่ะ of a different prospect. One enemy remaining. เชื่อบ้าไปเว้ย That was a headshot onto Absol as well. He's That king smokes him. the map veto, I feel like. ไอ้เหี้ยเด็กกล้องไม่รู้แหละ It's ไอ้ time to เหี้ย get เอ้ย going, boys. ไม่รู้แหละ Wayland's in a good position. You've got Sugar Zero with a paranoia.
นกสกายมันปรับอะไรเหรออ๋อนกสกายมันคือแต่ก่อนอ่ะก่อนแพทนี้ใช่ไหมครับสกายถ้าใช้แฟลช2 ลูกแล้วมันจะไม่รีครับผมแต่ตอนนี้ใช้แล้วมันรีครับแค่นั้นเลย Eco has his abilities charged over, able to do a bit of damage. มันรีเจนตอนเนี้ย defend off full sense. Yeah, dual shot. Good rotation across from ZETA to drop a snake bite straight onto that choke. ใช่มันเล็กกลับมาอยู่ในเมตา Stopped full sense in their tracks. Now the orb up inside the middle as ZETA reposition. Where as soon as it drops, oh, the full firing squad. Just Cruz left, and it's a little bit careful to go in for the clear, but next to that, Shota is able to find an even exchange. ZETA up to 5. That is a classic. Honestly, just like walking up behind an orb or a wall and dropping it on your opponents. Still good macro, yeah. Nice little trick. Use in your ranked games or in your teams. It works so much, man. Like, it's honestly so good if you've got a good Viper player that understands how to use the timings and the orbs and the walls against your opponents. มาแชทมาดูนะครับพี่ทีมเมนตีละ Good reads off to the What next is that? round. Oh, Let's wow. get full sense. Hell intent on going back over to B. Look at ZETA over onto ramp. Oh, this could be Trailblazer into the Annihilation. In fact, Cruz has got the Annihilation. Primi goes forward looking for targets, and Cruz is just running in. Zero. That's unlucky. Right off the pillar, and instantly with the barrier up as well. Got smokes outside of CT. There's no way ZETA actually makes it to site at this point. Yeah, the shot in towards spawn side. Can they bust their way back in? Off with a flash. Absol raring to go. ความมั่นใจมันมาเฮ้ย A prime position. เนียนไปอยู่ Off to the end of the pillar. ไอคิวเนียนจัดไฮไลท์ It's a full Absol runs out of ammo, tries to stay alive, but ultimately damage is done. Hang on, Absol still in this fight. Never surrender, never back down. He looks for more ammunition. Tries to absolutely denied. เกือบแล้วสวยครับ What's that movement at the end of the round from Killua? I felt like he was trying to set up his teammate for a kill. Jumping in midair, throwing off Absol's aim. Undoubtedly, the man was on for an ace. Oh, what is that? W out from the that, yeah. Annihilation. Sugar Zero just got fully trigonometried. So close. ผมนั่น Killua, he's like jumping for Leviathan. Oh, that was crushing. Feels bad. And now you're broke. Overdrive though, and a Bucky in a position like this. He just had a big round. เย้ยทีมแมนเก็บหน่อยเก็บอาการมันไอ้เหี้ยญี่ปุ่นเขาเรียกว่าไงดีวะเอาจริงทีมญี่ปุ่นมันน่ารักเนาะเขาไม่เลื้อนอ่ะเนาะไอ้เหี้ย Might give information to your opposing team. Yeah, reposition back towards the middle of the map though for ZETA. Viper wall, or Viper orb rather, yet again. This is really just ก็อยากให้เขาได้ดีนะแต่เกมนี้พี่ขอก่อนว่ะไอ้เหี้ย taking middle right now. Trying to clear out all of these small little positions. Okay. Off the smokes. There goes Primi. Oh, Eco! เกิดเชี่ยอะไรขึ้นวะ Bit of an idea of his own. Hops across as well. Suddenly Cruz as the deep insert tries to eventuate on the kill and maybe the spike control as well. But there goes Overdrive. Absol! Wait,พี่ทีม cut down. Casting อ่ะ Over the reply. Killa goes man as well. And then suddenly the Seekers get sent across. โอ้ย Head กอง spotted. ผมมาก This guy is on a tear. Leviathan does hear Sugar Zero. Nice off angle from him. Should be free. วันเจ็บเลยมาปล่อยครับ Map point and series point for full sense. โอ้ไอ้คือไม่มีใครเอาเหี้ยกล้องลงอ่ะตอนเนี้ย Phenomenal game on the sky right now. You cannot stop him. 23 kills in 17 rounds of play. โอ้ Feels as though full sense just fully upgraded thanks to all these players who have been unleashed onto different roles now. Full reads against their opponents. A relentless march towards playoffs regardless of their opponents. It's only week 2 though. And ZETA still have rounds to possibly try and extend. Angle held by Eco. Tries to get himself out. Despite getting grab netted, he will be able to escape. That was something I never thought I'd see. It's the smallest dash of all time. That's what it looks like when Morgan tries to do an impressive vert. That guy has got no air at all.
Yeah, I'm sure he's got something to say. But for now, okay, we also do have the classic orb drop again. Then tries to get ahead of it. Will be unfortunately surprised onto the other end. FULLSENSE back over onto A. This might be red. Yeah, the operator's doing a lot of damage in this round, and FULLSENSE doesn't have their money built up just yet. So this is a big round for ZETA to win. They'd love to win it cleanly. They've got a lot of work สกอร์เดิมเหรอ on this defense. ไม่หรอก 3-5 ไหวเว้ย The A side, but XTL wants to hold on to ramp at least. Timed correctly, Chip Boys might be able to swing off of it. Bit of support from Killua as well, looking for the trades. Only onto one. Absol. ปาพี่ดีมไฮไลท์พี่ปะ Wants revenge for the past rounds, and of course it's just Cruz left. So ไอ้นี่พี่into it, ZETA สกอร์ไลน์เดิมไม่ได้แชทสกอร์ไลน์เดิมเปล่า for 13-2 แม่เป้า You can see Absol's still got the chops on this map. He just had a เจิม really บอก rough กูเจิม attacking side as you เอา would เข้าไป expect the Neon to into Deadlock Cypher. Putting together a fair few multi-frags on the defense, but I'm worried that ZETA have built themselves far too big of a hole to climb out of here. Well, it's a good start though. 2 kills on the operator for Eco as soon as he gets it in hand. As mentioned, that should break FULLSENSE's money. 14-12 มึงเอาโอเวอร์ไทม์เลยเหรอ When you're still trailing ทำไมเขาไม่ไทม์เอาท์ล่ะครับ feels like a question of when, not if, especially given how ไม่ well ชัวร์เหมือนกัน Killua เลย is ครับ playing right now. All it's going to take is just one round where he gets a 2 or 3K, and that's the end of the. ตอนนี้เท่าไหร่ครับ setup. ตอนนี้ 1-0 FULLSENSE นำอยู่ครับ it's a very real possibility. Either way though, อันนี้แมป2แล้วน้ำขิง display the sportsmanship to play this out. A little peek here and there. FULLSENSE just trying to aggress again off of it. Eco back on the line. Trailblazer goes forward, but he doesn't have to respect it. In fact, whiffing on the Trailblazer, but it's going to be a retake setup nonetheless for ZETA. Yeah, conversion pass and สวยคิว he's just going to re-peek it in มีแฟนออกปะ Smokes coming back over as well. But then the sonic sensors come across. But off. Might just hamper things a bit, but Shona stays โอ้ alive มันอันเตียดีแชท regardless. Just Primi left and well, it's way too far away from the party. Yeah, nicely done from อี Eco. คลาสสิก Oh, my peek God. from Primi keeps things interesting. Totally. Armor taken away from เห็นแล้วมัน Absol, ร้อน but still around where, despite it getting a little hot under the collar, เฮีย ZETA cool things back down. I think that round is a perfect example of why Waylay is so much better than Jet. Like you look at Zexy, for example, playing the Jet on this map, กล้องนะ or ตอนเนี้ย something playing the Jet on this map versus the Waylay. Even if you whiff every shot on the Waylay, Eco is still able to throw a W off, saturate in the scam B off, main bro. and converge it Wow. past the entire site. It doesn't even matter if he hit a single shot in that round. His util gave ZETA so much space to work with. Supports the rest of the team as well. And thanks to that, now you got Viper's Pit invested over onto Garage. FULLSENSE have to look for other options. Here he goes. Cruz once again with the annihilation. Just send it. Yeah, running straight up the middle of the map. โอ้โหเฮ้ย Oh my God! ได้อีกแล้ว Sudden decision to send it over into vents, but มันอยู่คู่อะดิ XTL will keep his teammate alive. While Eco hops over across the Oh. cage, catches Whoa, one by whoa, on the exit. whoa. Nipped him on the heel. มึงบ้าปะวะ The FULLSENSE suddenly alerted to their enemy's positions, trying to control the site. Yeah, ZETA are cutting them down. กูนึกว่าแม่ง before ไม่ใช่ they're even able to get possible into a ไอ้เหี้ย comfortable position. Trailblazer back through A main, puts Eco on yet another operator line. You cannot be peeking this man. He's starting to have a bit more of a Thank heat you. up. Oh, อันตีมา that's โด enough น for convergent path as well. Oh Oh, my ไม่หลบ God, ทันไม่เห็น three ขาเมื่อกี้ completely stunned up. This buys a bit more time. Jit Boys as well, ready to set up, watching screens a little bit further. Smoke being sent across, and you really have to figure out how to work against the off angles being ข่าวเยอะ held by สวยกล้อง FULLSENSE, Primi, and Killua. The kill leaders of today. They smell it in the water. They know they have this win in the bag, and Killua Standing. trying to recover his spray, unfortunately goes down, but into the 1v1 where you're running out of time. Shota needs to cut corners, and all it takes Bye, is bye, one bye. singular Bye, tap bye, from no. Primi. เฮีย FULLSENSE ไฮไลท์เลยดิ continues their burning ไอ้สัตว์ crusade down into playoffs. JJ Very solid day at the office today from FULLSENSE. And similar to the last matchup they had against ZETA in kickoff, it's just utter domination. Really have a very good head-to-head against the Japanese sides at the moment. They've NDA already ด้วย kind of NDA smacked เซต้าหน่อย FULLSENSE NDA เซต้าหน่อยครับทุกคน Oh, sorry, NDA เซต้าหน่อย NDA เซต้าหน่อยในแชทเร็ว Now ZETA division. Next it might be Barrel. I mean, it NDA just เซต้า bro. feels เก่งแล้ว like เก่งแล้ว เก่งแล้ว Thailand is just dunking on Japan in Pacific. Feels bad. I just got reminded because Barrel,
you know, Korean players, but it's actually a Japanese organization. Still, either way, full sense. Just every performance, every player, you know, concerted effort, all in all. But the MVP, surely that's going to be a discussion because a lot of kills had by the two-star players พันไล right ค์หน่อย now. บ้านแดงใกล้แล้วบ้านแดงเร็วเรามี 5,000 คนนะบ้านแดงพันไลค์เร็วบ้านแดง deliver some big time performances as a second star to Primi at the moment. Very, very reliable. เฮ้ยเดี๋ยวนะกูเอาอันนี้ไปขึ้นไปตอนไหนวะแชท multi-frags, Leviathan playing his role well. กูเพิ่งสังเกต Boys able to be flexible enough to play a Neon and a Cypher. You couldn't get two more different play styles. And this man can really do it all. มาในรูรับจ้าเราไม่ใช่ครับลูกหลานทุกคนครับ All right, and also 2-0 หล่อ 2-0 ครับ now finally. So, you know, if you're looking to support them, this would be the best time. But for now. ทำไมหน้าเข้มจังไอ้จิตทำไมมันหน้าเข้มจังวะ perfect game. We're going to toss it down to the winning interview with Bella. Hi guys, it's Bella and it's FULLSENSE ขอสัมภาษณ์ that is taking the win today and we have to talk to Primi. Hi ขอแปลสัมภาษณ์แป๊บ We're going to be joined by LBY for translation. Primi, if you could be in the middle and LBY เฮ้ย on ขอบคุณ100ครับกู FULLSENSE W ครับ 선수 만나보겠습니다. 박수 부탁드리겠습니다. สัมภาษณ์พี่มีนะครับ You know what that means? It's เอาแต่กูแปลมันมี LBY กู You ลืม win. All right. Well. 오늘 프리미 선수의 웨이레이가 정말 남달랐습니다. 다루는 그 레벨이 정말 이 요원의 최대치를 활용하는 그런 모습을 보여주는데 같은 타격대여도 프리미 선수만의 접근법은 확실히 다르습니다. 그 차이에 대해서 물어보도록 하겠습니다. Well, your waylay, you seem to understand the agent. You are utilizing, maximizing the agent's full potential. I know that every agent and duelist, they're different. But it seems like Primi, you have your own way. Can you tell me what your approach is? น้องเล่นเวเลได้แบบน้องเล่นเวเลได้พูดอะไรพี่น้องเล่นเวเลได้แบบเก่งมากอะในเต็มที่ของเวเลแล้วอะแล้วดูลิทผู้หญิงน้องก็เล่นเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าเขาอยากรู้ว่าน้องแบบทำไงถึงเล่นได้ขนาดนั้น สไตล์การเล่นของเรา คิดว่าผมเล่นเวเลบ่อยมากๆครับแล้วก็คิดว่าฝึกไปเรื่อยๆครับผมก็ทำให้ชำนาญในตัวนั้นก็เล่นได้ดีครับ He just plays it a lot and practice it a lot and that's how he gets like master it basically. He's telling us practice makes perfect, and if everyone practices, you could play it like Primi. Yeah. 정말 많이 연습을 하고 완벽하게 플레이를 할 수 있도록 노력을 했기 때문에 이 정도의 완성도를 얻었다고 이야기를 해줬습니다. 그래서 제가 누구나 이렇게 많이 연습하면 웨일레이를 선수만큼 잘 잘할 수 있는 건지 물어봤더니 예라고 대답을 해줬습니다. You also have a new partner, a new double duelist entry partnership, boys. Can you tell me what that has been like? He's a veteran as well. Let me just say this question in Korean first as well. 이제 또 다른 풀센스에 크루즈 선수가 합류하게 되면서 프리미 선수한테 투타격 새로운 파트너가 생겼죠. 집보이 선수와의 합에 대해서도 들어보도록 하겠습니다. รู้สึกยังไงเล่นดับเบิลดูลิสกับจิตบอยก็รู้สึกดีครับผมเพราะว่าจิตบอยเป็นคนที่เล่นดูลิสเก่งแล้วก็สามารถเล่นได้ทุกตัวครับก็เข้าใจตัวละครนั้นได้ดีครับก็คิดว่าเป็นคนที่เก่งมากครับIt's good because Jit boys can play duelist and also can play every role, so it's fun and enjoyable playing with him. 집보이 선수가 뭐 타격대도 워낙 잘하고 다른 역할들도 되게 완벽하게 소화하는 선수이기 때문에 이번 파트너로서에도 아주 만족하고 있다고 이야기를 해줬습니다. 다음 상대는 프리미 선수 그리고 풀센스만큼 공격성이 강한 바레를 만나게 되는데 얼마나 기대하고 있는지 그리고 혹시 바레에서 눈여겨보고 있는 선수가 있는지도 들어보도록 하겠습니다. Next up, you're going to be facing Barrel. They're as aggressive, as spicy as Fulsense, right? How excited are you for the next match? Do you have your eyes on Barrel? Who on Barrel do you have your eyes on? Is what I want to know. เวโรเล่นใครต่อไปจะเจอ Barrel ก็เป็นทีมที่เล่นคล้ายๆ FULLSENSE aggressive อะไรอย่างนี้ก็มีจับตามองใครใน Barrel ไหมตอนนี้ให้ LBY คิดว่าเป็นชูน่าครับเพราะว่าคิรัวชอบครับผมSuna because Killua is also watching him. So it's Primi and Killua watching Shuna.
오케이. 발에는 슈나 선수가 상당히 예, 빨리 기대된다고 슈나 와. 슈나 진짜 선수와 거부 좀 함께 삽 AG 29 년 시작하고 가. 있다고 이야기를 해줬습니다. 이렇게 해서 풀센스의 프리미 선수 만나봤습니다. Thank you, Primi, for the interview and congrats on your win today. Thank you. W. Primothy, as Pilsky would say, he is definitely a man of the hour. Ma. And if you want to play Waylay, ผู้น่าเจอใครเป็นไปได้ดีวะเนี่ยนะต่อไปเราเจอใครวะใช่เราเจอไวรัลทีมญี่ปุ่นหมดเลยนี่ว่า3 ทีมแรกเว้ย He's a generational talent. I don't think I'll ever get bored of watching him play. It borderline makes me angry how good he is because he can just do anything and he can always rest ทีมญี่ปุ่นหมดเลยอ่ะ situation and just Zeta Division ในลูกนิวเจอร์ซีย์ answer today for the aggression, the firepower that FULLSENSE had in this server. Yeah, I mean it's tough. It's a 1-2 punch, right? Yeah. Like him and Killua have been consistently really good in the fragging department for this team, and now you've got some brains behind the brawn. I don't know. จะเชี่ยถามใครมันจะซื้อวะ just comes out of this group first. Yeah, oh, it's for At sure a this rate, possibility. yeah. I mean, we've seen Gen โอ้ยพี่บีกันมา5 คลิปซับครับ W's โอ้ยใครได้คลิปซับไปอ่านหรือขอบคุณด้วยนะครับผม W ในแชทเลย I can see FULLSENSE sub to viewer making their way. คนแปลทำไมเขาดูคนเขินเอาแปลดีแล้วพี่วายโอเคแล้ว On the flip side for Zeta Division, last week we praised their split. It did look complete and together. Today I think it was a different story. They didn't look well prepared. เฮ้ยมึงเลิกทำอะไรอย่างนี้ดิมึงเลิกดิมึงเลิกดิเฮียมึงเลิกดิเฮีย Much slower day, and I think Man. you felt that difference in the server. They just never looked comfortable. They never looked stable, and it feels like they were only getting rounds on the back of big plays by Shota and a couple of the others. But we spoke a lot Viral about เจอวันไหนครับ the macro วันอาทิตย์ of ปะ their split before, and วัน I เรา think เป็นทีมญี่ปุ่น แต่ว่า teams เขา over เทค today against เพลเยอร์เกาหลี the เออ were able to bring. ใช่ I when I was watching. แข่งทีวันไหนครับ I อ่าน felt like FULLSENSE หรอสุก I think Ryota talked ช่องไหนมีสับไม่มีเดี๋ยวไปดูกัน their plans เดี๋ยวไปดูช่องไทยด้วย and they're not able to adapt and I don't think the comms are there. The one round that really จำไม่ได้ไงไอ้เฮียดูทุกโซนดูทุกกู้ให้จำทำไอ้เฮียอะไรมีเว็บก็ดูในเว็บดินี่ไง วันศุกร์แข่งวันเดียวกันตลอดเลยกูเซ็นเป็นเล็กยกเว้นอันที่สุดท้ายตัดแล้วเหรอ and there's no comms there calling it out saying hey somebody killed us from heaven like you should know where that kill came from. สงการนี้กลับไหมครับไม่ขับครับอ๋อแล้วที่ สงกรานต์นี้ขับไหม ไม่มีครับโอ้แบบนี้เหงาเลยพี่จะกวนๆนิดๆนะขอโทษครับโอเคให้ทีมถามหน่อยว่ากับการที่เราพักไปช่วงหนึ่งไม่ใช่พักสิเราเปลี่ยนบทบาทของเราไปช่วงหนึ่งตอนนี้เรากลับมาอาจจะมีหลายที่ถามไปแล้วแหละเราถามในไทยแล้วกันเปลี่ยนบทบาทไปแป๊บหนึ่งกลับมาเป็นผู้เล่นอีกทีคิดว่าตรงนี้มันทำให้เรายิ่งเก่งขึ้นป่ะเพราะว่าเราได้ไปนั่งบทบาทโค้ชเต็มรูปแบบอยู่พักหนึ่งอะเราเอาส่วนนั้นมาช่วยเรามากน้อยแค่ไหนก็ช่วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักครับที่เป็นปัจจัยหลักผมว่าน่าจะเพราะทีมากกว่าครับผมเพราะว่าเหมือน พอตอนอยู่กับฟอร์ใช่ไหมเขาก็จะโฟกัสภาพรวมมากกว่าแต่พออยู่กับทีด้วยเขาก็เหมือนโฟกัสที่ตัวทีมเองมากขึ้นด้วยแล้วก็แบบว่าให้ทีมปรับเปลี่ยนตรงนี้คือแบบว่าใช้ให้ไปฝึกมูฟเมนต์ใช้ให้ไปทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นโดยที่แบบว่าทีมก็พยายามฟังอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยคิดว่ามันทำให้เล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็ได้โฟกัสเป้ามากขึ้นแล้วก็แบบเหมือนมีสวิตช์ออนออฟว่าแบบควรมองแมปนะควรคอนโทรลเพื่อนนะจังหวะนี้ควรเล่นแล้วนะอะไรประมาณนี้มากกว่าครับโรบอคอปเราก็ท่าจริงนะแล้วรู้สึกว่าชอบกับโมเมนต์แบบนี้ไหมครับว่าแบบว่าพอได้กลับมาลงเล่นแล้วแบบรู้สึกแบบเอนจอยมากขึ้นกว่าตอนที่แบบเป็นอินเกมในปีที่แล้วไหมชอบทั้งคู่นะครับแบบว่ามันก็เหมือนกันแหละครับแต่หมายถึงว่าพออยู่กับฟอร์สก็แค่แบบว่าเรามีบทบาทหน้าที่มากกว่าเดิมแล้วมันก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยครับผมเพราะว่าเราต้องมานั่งแปลอะไรอย่างนี้แต่พออยู่นี้มันก็สบายขึ้นครับแต่ก็ก็ยากขึ้นครับก็ยากขึ้นเพราะว่ามีภาระหน้าที่ที่ถูกมอบหมายให้ทำมากขึ้นเพราะทีก็อยากให้ทีมเก่งขึ้นประมาณนี้ครับครับพี่ยามทำอะไรผมพี่ยามเลยก็เอาเป็นว่าถามต่อจากโจ๊กเลยก็ตั้งแต่มาคุมผู้เล่นชุดนี้รู้สึกว่ามีกังวลทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมคือต้องบอกว่าชุดนี้ค่อนข้างเก่งเลยพอกลับมาเป็นรับหน้าที่เป็น IGL จากที่เคยเป็นโค้ชอะต้องมากังวลอะไรไหมกับผู้เล่นชุดนี้ไม่เคยกังวลอะไรอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนปีที่แล้วก็มีซินเนอร์จี้กันครับผมก็แค่กังวลแค่ว่าอยากให้
นายเข้ากับทีมได้มากที่สุดครับผมทำไงให้นายมีบทบาทโดดเด่นได้เหมือนที่นายได้โชว์เป็นปกติอะไรประมาณนี้ซะมากกว่าครับผมก็อยากให้น้องทุกคนเล่นง่ายก็ อันนั้นจะเป็นอันที่ยากที่สุดแหละครับแบบพยายามหา mix and match ให้มันเจอประมาณนี้ครับด้วยโรลด้วย โอเคงั้นก็สุดท้ายขอให้น้องทีมโชคดีในแมตช์หน้าๆนะครับขอให้ไปเพย์ออฟอย่างลื่นฉลุยและขอให้ได้ไปมาสเตอร์ลอนดอนในปีนี้ด้วยครับโชคดีนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยด้วยขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับผมมากนะครับน้องๆแฮปปี้ทีมก็แฮปปี้ WIGL ครับ เรารับเป็นปีใหม่ไทยนะใช่ครับปีใหม่ไทยไปด้วยเอ้ยไอ้ยามีช่องไหนวะแชมป์มีช่องไหนปะกูว่าปาร์ตี้ที่ตาเจ็บที่คอปรับดูหน่อยแป๊บนึงดูสับให้ครบก่อนได้ไหมมีไหนปะมีไหนปะAlright, well, we do have a very exciting match coming up next as well. We got GENG facing against Paper Rex, and we're also hoping for better things from GENG this time around. เวียดนามเหรอหรือญี่ปุ่นวะญี่ปุ่นต้องเป็นพิมมี่ป่ะหรือว่าไงจะไม่ได้มาสยามหรอพี่ไม่ครับวัดปาร์ตี้ครับผมวัดปาร์ตี้อยู่บ้านครับVCT Japan สัมภาษณ์ปะวะอ๋อเจแปนเราวิซิต้าอ่ะอ๋อ sorry ครับโอเคครับไปครับโอเคเดี๋ยวจะเจอกันในแมปอะไรเดี๋ยวมาดูกันครับขอไปเบรกกันสักต่อไปไปได้กี่นาทีครับ2 นาทีเหรอเริ่มแล้วเหรอเร็วจังขอบคุณสำหรับรถไฟนะครับทุกคนแล้วทำไมมันเร็วจังวะดีละ W อ่ะเอลอยู่ปะวะเอลไอ้กูได้มาละไอเวอ่ะอร่อยนะมึงจะมีคำถามว่าไงครับมาเดี๋ยวเพิ่งมาแล้วกูมาแล้วครับระวังนะครับจะมีมือปืนยิงจัสไม่ใช่มือปืนแล้วไอ้สัตว์เฮ้ยใครทำอะไรกับพิมมี่วะเฮ้ยเฮียคืออะไรอ่ะพิมมี่โปรแม็กก่อนเฮียโอ้ยพิมมี่รักกินแซ่บไหวเฮียเฮ้ยไอ้เฮียโดนไอ้เฮียเฟิร์สไอ้น้องไอ้เฮียมันแบนอะไรวะเวียดนามท้องวิซูชิบอยไอ้ไปดูบ้าVCTเวียดนามอ่ะมาเข้าช่วงโฆษณาสักหน่อยนะจะเติมง่ายสะดวกนึกถึงไทยกรูมมิ่งและอยากดูแลตัวเองให้น้องชายสะอาดไม่มีป่านึกถึงแก๊สท็อปอัพนะครับไทยกรูมมิ่งYeah, he really miss Vietnam. โอเคย้อนตั้งแต่เริ่มนะฟังสัมภาษณ์แป๊บthì cái thế hệ kế cận của một team sport vẫn đang rất là ดึงเดามาครับกูก็ชอบเลยภาษาเวียดนามมันไม่โคตรเท่อะcó chứ vâng đây rồi các bạn hôm nay chúng ta cùng nhau gặp gỡ Sushi Boysครับไปครับ Hi Sushi Boys my man can you hear us Yeah hello Sushi Boys first of all I hear you yes first of all congratulations Sushi Boys on a wonderful win today and we would love to know how's the team morale How are you preparing for the upcoming matches? Because I can see that the whole team is really fired up. จิตใจทีมตอนนี้เป็นไงบ้างแล้วเตรียมตัวกันยังไงก็เต็ม100ครับเกิน100แล้วก็วิธีการเตรียมตัวก็ดูวิธีการเล่นสังเกตลักษณะนิสัยเหมือนปกติครับ The morale is off the roof and how we prepare กูงงว่ะลูกจมฮักกูงงว่ะลุง That's love to know and that's all the question we would love to know about the match we would love to ask you about Vietnam have you missed Vietnam already Sushi Boys เชื่อ FS เปิดให้ฟรีตอนไหนสั่งได้ที่ไหนอาจารย์ Yes ไม่รู้เลยครับบนเว็บนะFULLSENSE.GG วะ Any recommendations about Vietnam you would like to share with your co-workers, your friends, or other teams like T1 RQ, GENG, and stuff? ครับผมหมดประเทศเนี่ย
เกี่ยวกับเวียดนามให้กับทีมอื่นไหมหรือว่าเพื่อนๆร่วมทีมของไทยเลยประมาณนั้นอร่อยเหมือนกัน He wants to recommend the food because it's similar to Thai and he thinks it tastes great. Lovely sushi boys. And the final questions, we would love to know how confident are you about we will be seeing each other again in Vietnam? JJaz ครับ1 เดือนแล้วยังไม่ส่งของ2 เดือน มั่นใจ แล้ว แค่ไหนที่จะ เครดิ ได้ ต เจอ ยั กัน ง อี ไม่ กที่ เข้า เวียดนาม แย่มากครับ ประนามค รู้ รับ สึก 2 บริษัท ตื่นเต้น นี้ ครับ ค แล้ รั วก็ ทารอน ยังอยาก Grooming และ กลับไป ทา อี รอก น เพราะว่า Top-Up อะไรหลายๆอย่างของเวียดนามดีมากครับ จัสกูว่าจะวางแผนเที่ยวแต่ในไทยค่าที่พัก16,000 วันเดียวแต่จีน3 วัน 2 คืน 18,000 มุงว่า มั่นใจ ควร ครับ ไปไหนวะ 100% really confident he thinks he'll see you guys in Vietnam again. Well, lovely, and we will be seeing you in Vietnam, sushi boys. Hopefully. ลุงโจบอกว่ามั่นใจครับเดี๋ยวมาเจอกันในเวียดนามนะครับนักพากย์นะครับผมเชียร์ W อ่ะ Sushi boy. Anh tiên tri thế nhỉ? Em chưa kịp hỏi, sushi boy tự nói rằng là anh ấy thích đồ ăn Việt Nam. Thế đã kịp hỏi gì đâu. Chính xác là trong cái tên của sushi boy thôi, anh chẳng lẽ là một người có thèm ăn uống rồi đúng không? Không, nhưng mà anh ấy là Japanese chứ không phải là Vietnamese. กูชอบอ่ะกูชอบ https://vt.tiktok.com/zsfivt77/ ดูด่วน ดูด่วนๆอ่ะแป๊บนึงนะไหนพูดตามไอ้เหี้ยยากเกินแบบพูดตามอ่ะ จัสครับผมมีคำถามครับจัสได้ทำหน้าปกเองไหมครับ ไม่ครับมีคนทำให้ครับ ก็ไม่แล้วจัสได้ทำแมปไหมครับ ไม่ครับ ก็ไม่แล้วจัสได้ทำสกอร์ไหมครับ ก็ไม่แล้วเมื่อกี้ตอนแปลจัสได้แปลไหมครับ ก็ไม่สรุปจัสทำตียางครับหยอกนะครับหยอกตา ไอ้เหี้ยมึงดูมันดิเย้ยมึงดูมันดิแปลกูแปลอะไรเนี่ยมันแคร์อะไรกูปะวะอีเหี้ยเฮ้ยเจแจนเลิฟเซอะไรเนี่ยมึงเลิกดี สวัสดีครับผมแค่อยากจะบอกว่าผมขอบคุณช่องนี้ครับที่สร้างความสุขให้ตั้งแต่ช่วงโควิดผมตามตั้งแต่แรกขอให้เจริญนะครับรักครับทารอนชาแนลอันนี้คืออะไรคอนเฟิร์มทารอนอินแบ็คโพมึงเอาตังกูมาก่อนอีเหี้ยGive me my money, bro. Omsuda. อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้มึงส่งอะไรมาเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยแต่เมื่อกี้อะไรวะลิงก์ TikTok อะไรวะอย่าเลี้ยนจัดไอ้เหี้ยโทษทีพอได้ยินทันแล้วมันโมโหอ่ะดิเข้าใจไหมแม่งมันอมสุดใหญ่เหี้ยให้วิวสแตทวะยังไม่ได้ดูดีๆอ่ะสแตทเอาดิแต่แบบมันสแตทมันน่าจะแบบสุดเกินอ่ะกูพูดจริงนะ41 คิว42 คิว24 24 18แต่พี่จีมาซิไป25อีโหดไปเว้ยเฟิร์สคิวเป็นเท่าไหร่วะโหคิวเฟิร์สคิวเป็น11เหรอวะโหดไปน้องดีจัสมาจากอนาคตบอกเลยว่าเมืองไทยรุ่งได้เพราะ e-sport Valorant แต่ตกต่ำเพราะมัวแต่ดูนมขอเตือนไว้เลยนะเลิกดูนมและดูดยาเยอะได้แล้วตั้งใจทำงานนะไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ สำห เหี้ รับ ย อาร์เซนอลแล้วเชลซีคือทีมที่ดีที่สุดในลอนดอนและเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลกเราไม่เคยเรียกเชลซีเลยอะไรถ้าเองเสมอหรือชนะเดี๋ยวมาเลียเท้าเชลซีต่อพูดแล้วนะสี่เหลี่ยมเชลซีช่วยด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชลซีทำได้ครับผมคือกูจะพูดให้ตรงๆเลยนะคือมึงเอามาทำไมเนี่ยไอ้2ตัวนี้เนี่ยโจนาฟกับวิกเตอร์เนี่ยไอ้ตัวหนึ่งมันก็กากคือมึงเล่นเป็นแค่แชมเบอร์อีกตัวหนึ่งคือมึงอยู่ทีมเก่ามึงก็เคยเป็นได้ที่2แล้วใครมันแบกจนมึงเป็นที่2ของโลกได้ตอนนั้นเย่ลูกพี่เย่กูมึงนี่มันเป็นตัวที่ปัญญาอ่อนไม่น่าเข้ามาที่สุดมีแบบโอ้โหกูไม่อยากจะพูดนะลีกบราซิลอิตาลีอังกฤษมันเล่นไหมวะกูไม่รู้อะไอเฮียแม่งมีแบบ100,800แคนาดาโค
โอ้โหแคนาดาลูกพี่เทนกูมึงเอาตัวเหี้ยนี่เข้ามา เฮ้ยน้องมึงใครเนี่ยน้องมึงแฟนจริงปะเนี่ยเฮ้ยน้องเฮ้ยน้องอากินพ่อไม่ฮะไอ้เหี้ยรีพอร์ตแม่งดีรีพอร์ตแม่งดีเฮียเฮ้ยสัตว์ไอ้มึงไม่ใช่จากใจแฟนเซนมึงเฮเตอร์เนี่ยน้องเฮ้ย สวัสดีครับคุณเจเอ็ดเรายินดีต้อนรับคุณกลับมาสังกัดของเรานะเขารักคุณนะเอาจริงไหมครับเนี่ยเอาไม่เอาครับอันนี้สกัดไม่เอาครับพักก่อนครับเย้ยเป็นไปเล็กแข่งยังอีก5 นาทีครับเป็นไปเล็ก5 นาทีไปไหนดู1-1แป๊บดู1-1แป๊บนะ Early on, I know it's like we got a couple months to go, but if this isn't globally the favorites to win London right now, I think you're wrong. I think you're just wrong. Statements being made today. And this is really interesting here. We got ผลงานผมพอได้ไหมครับที่วันนี้เชิญผมพอได้ไหมครับผมพอยังที่จะเล่นยิงคนนี้ครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับผมมาใหม่ครับที่เล่นทำให้ดีที่สุดครับน้องใหม่เก่งมากครับ No way wins. โอ้ยเจ๊ Yeah, that was yeah. เป็นไงชนะ2-0ครับพอยโคตรโหด Do it again. Oh wait, Lockie is doing it. Oh yeah, see that doesn't work either, Lockie. Like. If you're gonnaมึง do ออกจาก that, เก you มฟนา gotta ติก hit ไป that อะไร shot, buddy. Right? Because อะไรเอ้ยอะไร Jing isn't gonna give you a lot ทำ of ไมพูดกัน time อย่างนี้ to เนี่ย course เป็น correct. ใจนะ the Phantom if you're gonna do that jump. You're a big Phantom guy. Today, yes. Normally, no. เจ๊เหรอ I'm actually a big Vandal guy. I think the Vandal is in most situations What's a up? better rifle, but that isn't always true. Yeah, that is technically correct. But I too. อุ้ย There we go. Like ลาเกียเขาไม่ยอมลาเกียเขาไม่ยอม 4-3. I think this is better than some people would have predicted he would have been อู้ able. Okay, yep. 5-3 My เจ๊ bad, ชนะ sorry for แต่ starting กิน the มะม่วง talk. ไม่กิน That's เออ I เอ brought ล some กู hype กินไอ้นี่แล้วนะ ไอเวย์อร่อยจัดเลยว่ะไออันแบมอ่ะโคตร W อ่ะ There was one person who picked Lakia on build diff and He's been playing pretty decent, actually. Well, last week he was the guy. He was the only one. You know, he. เจนมันได้ซ้อมไม่เอาวิกเตอร์มามันกระทันหันเกินรอเด็กใหม่กูมาก่อนรอน้องอินเดียแต่งกระแดงกูมาก่อนโอเคไหมรอก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะลั่นเองครับโอ้โหเอวกูถามจริงไอ้สัตว์เชอร์ซี่หรือเสื้อสไปเดอร์แมนเฮียรัดรูปจัดไหนเฮียเฮ้ยไอ้เฟิร์นมึงเลิกส่งดิเฮียมึงเลิกประจานกูดิน้องเอาเข้าไปเฮียรูปแต่ละรูปพวกมึงที่ส่งมานะไอ้เฮียน้องปื้มอีกคนนึงคืนนี้เชลซีชนะซิตี้ไม่พิจัดชนะแน่นอนครับเฮเว่นแฟคเจอร์โลตัส You know, especially Lotus come through as a map 3 there. I'm surprised they don't pick Breeze here either. Like that's and then they ban it in the second phase. This is generally like one of Solo's best maps. So this is quite curious to me. Does he have something new? Are we going to see some new comps? Was he ตาบอยชื่นใจ FS20 ครับ somewhere เพื่อนกูถามว่าเอาเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยคำถามผมเยอะเกิน do some other things like that. That's kind of maybe what this is indicating to me. วันนี้จัดไลฟ์ดูแข่งไหมลังแย่ครับผมเราชนะซิตี้คือส่งอาร์เซนอลเป็นแชมป์นะแต่อย่างไรเราก็จะมีแต้มขึ้นไปหน่อยนะเพื่อน They should have won it. คือถ้าถามว่าจริงๆไปแชมป์มันอาจจะยากไปหน่อยวะ Yeah, I think this is very curious. I'm really hoping for something better from GENG. แต่ใต้ตีเชลใต้ตีลิเวอร์พูลมันไม่ได้เพื่อน reacted to last week's performance. GENG was definitely not informed there, and I want to. เปิดวนเลยเหรอเปิดเลยก็ได้ Actually, a little surprised they've Haven first. I mean, Haven has been historically a good map for Paper Rex as well. That's the thing. When you're a great team, you don't have too many weaknesses. Divide on that chamber on this map had some big moments. I love him on the chamber, and I think แล้วมี even โล in this ตันแล้วมี newer บิ๊กซี meta, ไหม I think มี I want to see ตัด him เป็นคน stick ปลูก with เอง that Jing Wei 500 บาท Phoenix. I want to see จั him ส stick ครับ with สรุป that จั as สตะ well. โกน I โชว์ think ไหม they ค could รับ just make แอนก็ไม่จัสชอบอีกไหมครับแอนใช่ยอดโดเนท10 บาทจัสไม่รักยอดโดเนท500จัสรักตายไม่เห็นค่าวันนี้วันหน้าไม่มีค่านะจัสคนดูรักจัสไม่รักคนดูคนดูจะรับเลยโดเนทให้วันละ10 บาทรับรองได้ขับเบนแน่ เอาดิ Or Neon. Something's Neon looked pretty solid. กูยอมนอนไม่ได้แชมป์เราใต้ตีเหรอ Got a bunch of เฮียโดน options. แม่งล้อดิทั้งนั้นอ่ะเฮีย TRX 2-0 ตัดไปครับ I mean, I think I would be disappointed.
Neon Viper เป็นเล็ก vs GENG แมปหวานแป๊บนึงนะ It's not the same. ไปโหวตแป๊บนึงทุกคน And it looks like a lot of the audience who voted feel similarly. เป็นเล็กหมดเลย เชลซีคือโคตรยอดทีมแห่งยุคเชลซีคือทีมมหาการเชลซีคือทีมที่ดีที่สุดในโลกเขาได้มาทุกแชมป์ตั้งแต่แชมป์โรงเรียนแชมป์ตำบลยันแชมป์โลกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชลซีทำได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมของแสลงแมนซี It's easy to predict Paper Rex today. เฮีย I didn't spend more กลัว than แม่ง 3 seconds on this เหลี่ยม prediction กูจัด because เลยว่ะ it looks open and close. เป็นเล็ก I would love to be wrong. I would love to โอเค see เปิดบทเรียบ some ร้อย fair ขึ้นไหม comeback ขึ้นไหม from GENG, but ตอนนี้เชลซีก็ใต้เท้า We have to wait ลิเวอร์ and see. We ก็ need to ใช่ see. ไงก็ต้องชนะไงก็เลยอยากให้ชนะเล่น MVP ต่อไหมเล่น A bit more time after their long break. เป็นไปเล่นเสียงไม่ดังเจอกันเสียงดังแน่นอนเป๊ป20ไหมกลัว20 GENG เอาจริงป่ะมันไม่ใช่ GENG เดิมที่เรารู้จักแล้วว่ะGENG มันเปลี่ยนไปว่ะ Playbook here. You can't ขอบคุณครับซิโร่ the same stuff that was working for so long. This is what they were known for being able to, add on, perfect what they already had. But I need to see Karan back on Omen. มึงฟังกูนะจ๊ะตั้งแต่มาเจอแมนซีมึงไม่เคยชนะคุณ This man the ครับ opportunity to just do what he does. ซัมติงกับคิวพี่ว่าคนไหนโหดกว่าครับพี่ให้น้องคิวครับ that's right. And I believe Let's we're go ครับ going on a very short break, so guys don't go too far away. ท่านครับ We're gonna be going into map 1. คืนนี้กูขอแต้มฟรีไม่ไปเล่นน้ำหรอกอ้วมไม่ไปอ่ะแชมป์มีใครไปเล่นน้ำไหนไหมมีใครมีแพลนไปเล่นน้ำไหนไหมเนี่ยในเพลงไม่เหมือนอนิเมะจัดเลยว่ะเพลงไม่คนเราตัวไปก็ได้เลยไหวอ่ะไม่เล่นร้อนไปเล่นตอนคืนไงเชียร์ทีมไหนครับบอลเชียร์เชลซีครับเล่นห้องน้ำห้องจัดได้ไหม ลองเราเล่นน้ำเธอก่อนผมไปซิงเหรอในซีเขาเล่นน้ำไหมหรือว่าไงเนี่ยต้องชนะกี่รอบถึงเข้าเพลย์ออฟครับถ้าชนะอีกรอบน่าได้เข้าเหรอครับใครชนะเจอฟูลเซนไหมคู่นี้ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นกรุ๊ปสเตจมันเจอกันหมดครับแออัดชอบอยู่เงียบๆจริงอันนี้กูก็เหมือนกันนะแมปแรกจันคิดว่าสกอร์เท่าไหร่13-8แล้วกันนอนอยู่บ้านยังร้อนเล่นน้ำแล้วผิวไหมอันนี้จริงคือผมมองไปข้างนอกแล้วจะอ้วกอ่ะมันร้อนเกินแบบมันจนจะอ้วกอ่ะไม่เคยเป็นไหมจริงๆ2-1เหรอมันไม่ใช่GENGเดิมแล้วดิที่สู้มืออ่ะกูรู้สึกอ่ะ VCT หัวถั่วประเด็นพี่แม่สวัสดีครับน้ำจืดแค่หน้าบ้านก็นอนร้อนแล้วนอนดีกว่าจริงครับจะรอเดินรอไปสโตดื่มน้ำกันเยอะๆนะแชทนะหนูทุกคนนะMLBB จันแรงอะไรชื่อเฮียอะไรวะมาเตอร์เหรอมาเตอร์ครับใช่ป่าวะความไปตามเมื่อกี้มีแต่ยอดมนุษย์หลายตาอยู่นะจัดไว้ใจได้ไหมเจอทีวันอันนั้นน่ะเราอาจจะสู้มือหน่อยต้องรอดูแต่ไหวแหละแรงน้อยจังกูเพิ่งเล่นได้2 วันเองไม่เคยเล่นเลยครับมันจริงเพิ่งเล่นเนี่ย2 วันเองมาเตอร์3ปล่อยเป็นเจอเป็นเล็กได้ก็นานเลยใช่ไหมครับก็เพย์ออฟอะครับแต่ก็ต้องรอดูว่าจะเจอกันหรือเปล่านะในเพย์ออฟอะก็รอดูอะโอ้ยทำไมต้องรุนแรงกับเราเนี่ยเดินไปซื้อ Amazon กลับมาเงินไหลจัดออกบ้านเนี่ยไม่อยากออกเลยมันร้อนเกินไม่ไหวว่ะตบแต่บอดเอาก็มันมีแต่บอดให้เราตบมาทำไงได้อ่ะไหนเวเป็นไงอร่อยแต่มันให้กินวันละ4 รอบเลยเหรอวะมึงไอ้แค่บ้าไปปะวะเชี่ยเท่ไปเท AI ไปเฮียสัตว์เอ้ยเท่ว่ะไม่ต้องกินตามหมอมันต้องกินวันละเท่าไหร่มึงกินวันละกี่รอบอ่ะขนาดเล่นมา2 วันแล้วยังมึนอยู่เลยไม่มึนแล้วเล่นเป็นแล้วดูตารางแข่ง FF วันไหนได้ที่ไหนครับดูในเกมก็ได้หรือว่าดูบนเว็บไซต์ vlr.gg ครับของมึง4 โมงใช่ไหมใช่อันนี้มึงส่งมาพี่ตัดกินเวย์ด้วยหรอใช่เพราะช่วงนี้พี่ตัดออกกำลังกายแล้วไงอยากเพิ่มน้ำหนักอ่ะไปเป็น80 โลอ่ะที่เพิ่มยากเกินหรอเท่าแต่กินอ่ะเป็นคนกินน้อยอ่ะ มีคำถามครับจัสทำไมในแข่งเขาไม่ค่อยหยิบเรน่าเหรอครับ
ตัวมันกากครับน้องมันช่วยเพื่อนไม่ได้แบบถ้าในแข่งนะ แต่ในแรงมันโหดไงก็รู้ว่าตัวมันกากนี่ครับแล้วทำไมมุงยังเอาลงแรงอยู่อีกล่ะครับอันติก็ไว้เทียเอสมุงไว้ทำไมสกินก็กากไม่แปลกไม่ขึ้นอินโดคำถามโดเองมีไรไหมมันช้อนละกี่เขาจำไม่ได้ว่ะมันให้กูใส่2 ช้อนมาเอามันนะคู่นี้มันเหมือนเดิม GENG, a Masters winner, once one of Pacific's greats, once one of the only teams that could stop PaperX is now in a form we've never seen before. And that form is extremely disappointing. คุณนายนะ น่ารัก That might be a good thing. A little bit of a lucky rub here because they are totally in a slump right now and they're about to go against a very พี่กับนมเพราะพี่กินนมหรือว่ากินกับนมดีว่าหลัง แต่ก็ท้องเสีย is that they decided to not let it get any worse. They saw what happened in ฟ็อกซี่นายมาเกมเดียวเหรอเป็นใครแล้วอ่ะเอ้ย เป็นซิงค์เหรอ Ash back in to แอ the ด lineup แอดว่ะแอดมาแล้วว่ะ They were not happy with what went on in week 1 so they're trying to fix it. I like that a lot. I just need to see a different level of performance in the server. These players are good enough. These coaches are good enough, but you're against PaperX. เป็นเลขทีมจากอินโดปะครับเป็นสังกัดสิงคโปร์ครับแต่ว่าเป็นตัวแทนสิงคโปร์มาเลยนะผมเขาคัดเลือกด้วยกันนะสล็อตเนี่ย and even all the individual players are absolutely performing. I mean, as per usual, the only real weakness for PaperX lies within themselves. Like that is kind of the only thing that seems to get in their way is when they sort of lose the script a little bit, they overheat too much, things like that. They're generally much better at that. I mean, there was a quick little interview with Bonkar and Josh RT from G2 and NRG talking about having to go up against this team and how it, you know, everybody talks about this psychology of this team, how it's just W gaming all over the place, but they don't actually play like that anymore. They change up their pace and their rhythm so much that it's impossible to guess what the hell they're gonna do round to round. I'm just really upset. I just saw Coach Alex 6-7. No, that's made my day. Wonderful. He's down with the kids. แชทอันนี้คือเฮียอะไรอ่ะเฮ้ยมึงดูมันทำดิเฮ้ยน้องมึงทำไมเนี่ยมึงทำไมเนี่ย So I'm okay with it. That's it. ดีเฮีย I'm gonna have a chat with the coach. โอ้ย I think the interesting thing about โอ้ยเหอะมึงคือแบบมันคิดอะไรวะมันไอ้เหี้ยไอ้จัดมันผอมไปเอาให้แม่งพุงใหญ่ดีอ่ะมึงคิดได้ยังไงมึงตอนมึงแบบพร้อมอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะเพิ่งเห็นช่องที่แคปเรียงช่างของแข่งเอาจะไปลงมาแล้วใช่หรอได้ครับคุณบีวันนี้กินข้าวเยอะไหม3 มื้อได้ไหมก็เยอะไหมไม่รู้ว่าเยอะคือยังไงแต่กิน3 มื้อกินอิ่มมา3 มื้อ Yeah, I'm seeing. It's so cool just seeing the interaction between these two. นักพายครับ Both of these teams ขวัญสวัสดีครับ are players who สวัสดีครับ are ผม so familiar with each other. They've been playing with each other for such a long time. You can just tell, like they were pinching. Texture is like pinching Karen's cheeks there. I see belly rubs happening นั่นช้อนกันเดียว2 ช้อน PaperX มึงดูทุกโซนเลยเหรอยกเว้นจีนแล้วอเมริกาเฮียถ้าไหวก็ดูอ่ะไม่ไหวก็ไม่ดูอ่ะโหแม่งเช้าเกิน Try to learn that very aggressive play style as well, and you can see PaperX นั่นช้อนเดียวถึง2 ช้อนรอบเดียวต่อวันเหรอหรือว่า2 รอบวะ But now they've adapted. Or like, all right. You know what? Fine. You want to play เป็น like สกอร์เท่าไหร่ this? They've slowly 2-0 learned how to counter มึงต้องกิน it, 1,000 when they แค were a ล little bit taken ทุกมื้อ aback initially. กู But ไม่ of เคยแบบ course, is วัดสัด GENG ส่วน gonna be ว่ะ doing แต่ that กูแบบ today? ก็พยายาม That's กิน really the ดีๆนะ question because they've been anything but that. แค่ผมไปเข้าน้ำก่อนได้ป่ะแป๊บนึงได้ไหมแล้วแต่ฝ่ายกินอาจัดป่ะ Really looking to see what they've got cooked up coming into this. I want to see. Well, Yo, whoa. Okay. เข้าน้ำแมปเอ้ย Okay. Oh. ฟีนิกซ์นีออน Different. It's Caron on the Phoenix for Phoenix GENG. This Neon is Timber pretty much เอ้ a ย mirror มีเรื่องของห apart วาน from Sober เหี้ย Fade. Is เฮ้ยแต่ไม่ the ปิ only ดเพราะว่า difference ว่ะ there. But yeah, the roles on GENG is the most เข้าน้ำแป๊บ interesting เข้าน้ำแป๊บ thing here. This is like it's gonna have to be. I mean, you're basically stealing PaperX's comp, which teams have been doing, you know, with the Phoenix, with the Neon, but or the other duelist, whatever it may be, but with the Phoenix in particular. But you're gonna have to be iterative. You're gonna have to be innovative. You're gonna have to be creative to beat
Paper X at their own game here. Yeah, You're not creative. You're not going to throw anything at them that they haven't already seen 1,000 times because they've practiced with this. Real quick, it's really hard to play Phoenix on stage for the first time because the pace of game at this level is different than your ranked games. Anything you can practice, it's different. This is so crazy. And, you know, yes, double duelists on the side of Gen G, but the duelists aren't who I'm expecting them to be. So this is very, very interesting. At very least, they're trying new things. Yeah, Texas back home in the Sentinel role. Let's see what he can bring on this game. You knew all along. Oh my God, yes. The last time I saw him on that was back on Global Esports. But we're going to send it over to our casters who can explain a little bit more about that. Yes, when Morgan was a coach. That's fun, but for sure, hey, I'm Quack. This is Pilsky, of course. I mean, this whole matchup, Gen G feels like they might have been nerfed by the roster shuffles, the meta a little bit. Now they're starting to catch up to it. What do you think of this? I mean, Karen will do anything but play smokes at this point, it seems like. Yeah, Gen G, looking at their performance last week, I think that they've taken the approach of burn it all down and start again. And I'm not necessarily against that. However, if they completely change their style here and it doesn't work for the second week in a row, it's time to give up. I think honestly, they just need I honestly felt like they would have just gone back to put Karen on the smokes, maybe Foxy 9 Senti or something like that, or มาครับผู้เล่นเป็นไงเพิ่งมาฟูเซน20ครับผม things that are a little bit different and take things in a bit of a different direction. Let's see พอผ่อนมาช่วงนี้หนูเพิ่งตื่นพี่จูนเปิดหลับโอ้ยดีแล้วพักผ่อนอากาศนี่ร้อนอ่ะแล้วมึงใส่ผิดใส่เลยพี่ดาแม่บอกเอ้ยแกเป็นไม่ใช่หรอ น้องคนนี้ได้เป่าต้นทุนหมดหรอปรับเป็น100ไม่จำได้ครับไม่ลืมครับโอ้ยใส่พีดาโอ้ยวิจารกดไม่มือนะขอบคุณครับผู้ฟ้า W ครับเฮ้ยกูใส่พีดาโอ้ยขอโทษว่ะแชทไอ้เหี้ยเอ้ย It all comes down to this map of Haven, so let's get down to business. เดี๋ยวอัสกอร์จบแบบนี้แล้วค่อยเปลี่ยนทีเดียวแล้วนะเอามาอธิบายสล็อตประเทศหน่อยไม่เก็ตหรอเดี๋ยวอธิบายได้ไหมตอนพักครึ่งได้ไหมเอามาคู่ที่แล้วใครชนะฟูเซนครับมาทุกคนคู่2ของวันนี้ครับเปเปอร์เอ็กซ์เจอเจนจีนะครับผมแบบแรกเจนจีเป็นคนเลือกอย่าลืมหมวดนะทุกคนนะ Smoke onto window gives them pause for thought that there might be some kind of play in the middle of the map here. But nonetheless, it does seem like they will go for a C split into a 4-stack. Paper X play around it as well, though, right into the smokes, and ooh boy, all the pistols colliding against one another. It's just a Vi off to the back end of sight with the Headhunter. Trying to pick his targets bit by bit. Oh, he's lonesome, and he's done a pretty bang-up job so far. Just Lakia against Envy, who has a Sheriff. Yeah, Lakia was by far the best performer on Gen G last week, so let's see if he continues to show some brilliance in the server. A player that at times has been criticized for his individual game has recently been picking it up, and he's off to a bang on the pistol. วิ่ง A เลยว่ะวิ่ง A เลยว่ะบิดคมๆนี่มาเอาไม่มีบัตรครับพี่เบนผมมีบัตรทำไงอ่ะสนุกปะ Lakia with the element of positional advantage here. Envy, just body shots would be enough, but you're absolutely right. The position might definitely turn things around as he snaps right onto the top of Envy's head as well. Gen G picking up the pistol. Yeah, a bit of a messy exchange in the garage. ไม่คมว่ะมันให้คมว่ะมันให้คมว่ะมันให้คมว่ะ Nice multi-frag on the back of the C site from Divide. Lakia secures it in the clutch. เฮ้ย On the fade. จริงๆเอาไป3 เดือนครับ3 เดือนครับจะไปดีไหม Definitely a couple of players that บิดทุกอย่างจันไม่บิด A lot of people prefer ไม่มีใจแต่ไม่ฟังเพลงไทยอะสิหนุกไหมแต่คือตำนานแล้วหดเกินว่ะเอาปิดวนนะเดี๋ยวฉันตามไป Try to snowball that into something bigger. Yeah, you already got a 2K for Caron. มา Which means again you're looking at Phoenix being this snowball agent that can string the run it backs together. ใครเด้งไอ้ Foxy 9 Popular choice of combinations at the moment in this current meta, and once again a big stack on the site for Paper Rex. Something that Gen G should be expecting. Big check out Divide, but it's just Charon on his death march into sight. Just truly and well farming up to the ultimate again.
just something for a bit of damage, but Forsaken spotted out at the end as well. Yeah, good stuff for Genji. เปิดมาดีอ่ะเจนจีเปิดมาดีครับ To Eco there. Caron does secure himself a run it back. Heading into the bonus rounds, exactly what you want from your Phoenix early on. Lakia getting close to a nightfall. โอ้มันเห็นแขนพอดีว่ะแชท Into the A side of the map. It just hasn't felt like PaperX has really got the timing that they have wanted so far in this game, both in the pistol and this anti-eco. Heavily stacked up on the sights, but just not quite เฮ้ย finding เดี๋ยวนะว่ะ the right กาลาเล่น angles. ฟินิกว่ะ Success that they've been looking เฮ้ย for. I mean, again, it's a big stack in the middle of the map. PaperX looking to try to find picks against them as well. Fly. They will be awarded for a couple. Oh. And then out for the Blaze Wall, just kind of stall things as well. What is Ash doing there? Forget about that for a moment, though. Texture creeping up C-Long. That's a big pick onto Jing. C-Site now open for business. Phantom picked up. The man is home on this roll. At the same time, though, Envy on for the flank. Texture already kind of alarmed to it. Still, unfortunately, kind of sacking over his teammate. It's going to be down to the 1v1 where he's half HP. Chamber v Chamber. Devi has been playing this for quite some time now, especially back over in Santiago as well. Has to play onto the spike, though, so gets it onto half. Tries to fake out the tap or the peek as well. Big whiff for Texture allows for Devi to reply against Genji. Yeah, a bit of a messy spray. Nonetheless, though, PaperX scraping themselves the first one-round win versus the bonus. Everything out of them, though. No armor left over for Devi. He might try to juggle that Vandal onto a ดูอันนี้หน่อยเดี๋ยวค่อยดูได้ไหมลิงก์เดี๋ยวค่อยดูได้ไหม But for Genji, แข่งเริ่มแล้วเดี๋ยวค่อยกดนะ ดู NRG ไหมเช้านี้หรอ โอ้ยขอยังไม่สัญญาได้ไหมอเมริกาอย่าถ้าตื่นมาไหวก็ดูอ่ะ bonus round, they've still got legs on this attacking side. พี่เบนไปอีกเปล่าหรือไม่ไปแล้วพี่วันเดียวเหรอ in the same part of the map. This is just chaos, Quack. That's exactly what you have with this meta. With these two teams as well who are quite familiar with one another. Jing this time, though, will be the one to kick things off. First blood eventuates into more. When something is on this Neon on the other end, he might just start to go for a bit of a hunt, or not quite, slowing things down for just a moment. Much better looking round for PaperX. Devi looking primed with the tour de force. Garage continually reinforced. Try peek from Ash, not going to be good enough. It's just Texture. Dealt with by Devi. The flick was good enough to find a leg. But PaperX, a much better looking gun round from them. จะดู NA ด้วยแล้วเหงาจริงนะโอ้จะพยายามให้นะ gun round versus Genji's bonus. They recover with flying colors. It all starts off with this first pick from Jing. I mean, ไม่ไหวจริงมันดูเมกาแล้วล่างมันพุนจริงเว้ย multiple times. You're always ready for it. You're always aware of it. มึงเก็บภาพแป๊บ PaperX haven't played this 6 โมงแล้วนอนเลย very similar มึง style มันไม่ง่ายขนาดนั้นไอ้เหี้ยพูดเหมือนง่ายนอนอ่ะสัตว์ไม่ง่วงมันนอนยากดิ So really, it just is a case of timing. Someone needs to be anti. เปิดไทม์เอาท์เร็วมากเลยครับเจนจีเชี่ย4 ราว 2 ไทม์เอาท์เลยเหรอวะ To be ready for these off angles as the chamber picks up an operator or pulls his ult out. ถ้าคิดว่าช่วงประมาณตุลาราคาแรมกับ SSD มันจะลงไหมหรอมันก็ควรไหมอ่ะมัน time out for solo and he's just gonna have to tell the boys like, you know, come on guys. That's what I was thinking. You know, เฮ้ย I've already drawn you up เฮ้ย this คืออะไร exact อ่ะ same defense. ทำไมเจมเบอร์หน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ What is that? But yeah, I hear what you're saying. It has to be some kind of a reminder to the boys, but at the same time, yeah. I mean, I didn't realize that we were actually, you know, fully trying to bring some kind of voodoo magic in to bring Genji back to, you know, top tier form here in Pacific. สปอย NRG หน่อยคิดว่าไงอ่ะไม่รู้เลยอ่ะจริงไม่รู้เลยอ่ะ If I'm honest. Well, we'll just kind of forget last week as มึ well. งนอนอ้วนอยู่บ้างคงง่วงอ่ะบางเอาเดี๋ยวไปออกกำลังกายหลังจบ Pacific เนี่ย switching things up as well. It's จบ Pacific เล่น MLBB แล้วเดี๋ยวไปออกกำลังกายเนี่ยไปเข้ายิมเนี่ย บึ้มบั่มเลย defense off angle over on this C side of the map from สินจ้าสวัสดีครับสีฟ้าสวัสดีครับ on both side of things. It's a run it back straight through the middle of the map. PaperX are picking up the aggression. Jing going hunting, but it's a complete disengage from Genji. เฮ้ยคุณสุดเดียวเมื่อวาน also pushing up a lobby as well. Now set up perfectly something in position. Yeah, do get that info line. Things now settling. As PaperX looking to play the rest of the round. Here comes the Prowler from Spawn. Genji have really been pinned back into their side of the map, and it's going to take them quite a bit of time to work their way back into a relevant position in the mid-round. Bit of a chamber standoff. Okay.
GENG start to creep their way back into grass now. Do you have the Nightfall and the run it back? เดินมิดหมดเลยอ่ะโอ้โหเอาไปด้วยหนึ่งวันเจอ He's now one off of his tour de force. And there's garage control from GENG. Could be big. Device still around the corner though. Just trying to play เฮ้ยวิ่งกระลาด through as a วิ่งกระลาด chamber. Still in position, but unfortunately caught out by garage window. Ash marking the flank as well. We'll take down one. But here comes Jing. 2 for 4 now. Has to sync up with Envy. Karon caught at the end of his ult there. He was hoping that Ash would be able to save him, but unfortunately he's kind of been left high and dry. Nice after plant for GENG though. Open plant for them. You do have the blaze wall to try to get the half. Exactly what Jing intends to do. Maybe trying to swing off of it as well. And there he goes. Envy actually supporting too. All of a sudden, fire cover movement gives me an advantage. While Envy keeps it in contest, Jing falls and hits the deck. Just Lakia to try to clutch it up, but he gets shot in air. Envy, the premonition. It's a round you're getting extremely concerned let's for go. Paper X. Lost a buy over towards C, but Jing just drags them back into the round with a nice multi-frag. It's actually forsaken to go down on C, pardon me. But this is what I was talking about. The Phoenix was free there. If Ash was able to calibrate that kill or just even get an extra second to keep Karon in play, could have been a different story. ใครบุกใครรับ Jing is just a menace ทำไม right now. จีนมันไม่ต้องมาแข่งรถแปซิฟิกกว่าจัดเอาประเทศเขาใหญ่อะดิรายได้มันเยอะครับ Over on the desk, but let's not forget Jing loves a Phoenix as well. Well and truly upgraded thanks to the current map pool and meta. That's it though. Now it's off to the op duel. ป่าเป้าไม่ใช่ป่าเป้าไม่ใช่ป่าเป้านี่ไงนี่ไง GENG might just be caged มือ in, สไนเก้าครับ especially with Texture getting taken down. Yeah, the Prowler a second late. In the meantime, Paper X have taken all of C. Something has just been getting on such deep info lines round after round, and I don't know if Ash is going to be ready for it. Easy tap for something. Relay bolt to disengage. That's ridiculous. ผม Impresses me so much is the fact that he can continue to escape as well, and then you have this out towards A. Jing just a distract him with utility. Forsaken out towards garage window. Paper X are just blocking off every sector of Haven. It's just looking very disjointed after the pistol. กูกลับมาเจอการอนฟินิกจิมเท็กเจอร์แชมเบอร์ all over texture there in that duel. You win opening picks on both extremities. And Jing, this is just confidence. Like he doesn't even care. He's just going to continue re-peeking until somebody punishes him. Like you think he's behind the wall. Potentially. จะไม่ทำคลิปวอล์กออกกำลังกายบ้างเหรอขอแบบมีหุ่นก่อนได้ไหมอ่ะ Back through for GENG this round. Overdrive is in play for จะได้แบบ He had a bit of a shocker last week. And it hasn't started much better for him here. Last week he was still on the Euro. I mean, one of the only teams in Pacific trying to continue forward with that. This time around, maybe the intention's clear over on the B side. Paper X reads it. ไม่โดนนี่อันนั้นเนี่ยโอเคสวย It will cook someone. สวย For the rest of the team to just set up crossfires that barbecue, but all of a sudden, out towards the back of Gong and Garage, GENG try to establish a foothold over onto C. I mean, this is vintage from Ash. He's always so good with the first bullet accuracy. Guardian in hand. He explodes in the middle of the map with a couple of taps. Hands on the Vandal now. Crossfire across spawn. Open plant. This is another half-buy round where previously GENG weren't able to win it. But this time, in a much better position to close this out. They cannot let this round slip. Especially with Ash's position as well. Just trying to stay concealed, but there goes the check. He manages to stand and deliver. Just Davai, who might think to save the op at this point, running out of time. I mean, he'd love to. I don't know if he's going to be allowed to. Peeks into Ash, catches his cape there. Headhunter pulled out. He's in between a rock and a half blaze. The texture runs him down. A third round for GENG. They look dangerous with the half-buy previous and throw it away in the post-plant, but this time making good on their past mistakes. Where did Ash get these couple of kills? That's what I'm wondering. He double TP'd into the back of the side. ตัวนึงทะลุควันว่ะ A fortunate lineup. วางมันแบ็กไซด์ครับ Paper X. They have a buy back together here. Indeed they do. Hunter's Fury in play as well as the overdrive. Let's have a little bit of a listen in and see what they come up with.
กี่ราวแล้วแมปแรกครับเฮ้ยมาฟังก่อนทุกคน Coming chip in, nothing. I'm blind. Oh, I got scan. Can you fight, guys? Can you fight? Fighting. Pushing garage. It's all G set up out of it, but Forsaken just comes off for the trifecta again. Karen tries to reply, but ultimately gets shoved off. Envy going out to clear Texture's position as well. Won't deal with the drone, but that reveals absolutely where his position is. Trying to fan out across towards window now. Davai goes swinging. But then you got to watch out for your 6 where Jing just says hello. เทสามบอกให้คนอื่นสู้หน่อยสู้เองมากเลยอ่ะ Prowler goes sailing past him. Just a situation where you click it instead of check that close corner. It comes back to bite them. You hear it sailing past him there. None of these players on GENG ready for Forsaken to pop out from that angle. And what is a heavily reinforced position in A lobby where you're expecting maybe a Phoenix pop flash or Paranoia plus a couple of players running at you. That's what they're playing around. It's just a dry peek for Forsaken and some individual brilliance. They're just so comfortable to keep on going through setups like these. Forces GENG to now try to contest towards this portion of the map. Yeah, Overdrive still in play here for Zinx, who picks himself up a bucky. Just hasn't had any impact on this attacking side. He was one of the shining lights for GENG over in kickoff. Remember that shot on Breeze, like mechanically can hang with the best of them in Pacific, but I feel like he's being juggled around on a million different roles at the moment. And in this current iteration of GENG, he hasn't been particularly comfortable. It takes a while to adjust back in, even if you've played the agents before, but now PaperX being a little bit more passive, not seeing too much. Contact approach for GENG. Forsaken was the thorn in their side just in the round previous. This time the Prowler does connect. Paranoia in response. They expect him in the close corner. Just trying to set up for it as well, but close corners be damned. It's Forsaken up on top. Counter recon, but getting burnt a little. Still spots him out though and tries to slide the crosser over onto Zinx, who has overdrive now, which is a huge threat, so Jing has to back off. Yeah, disengage. You have the overdrive in response for something if he wants to pull it. Carol with the Blaze Wall creates enough space for the spike to go down. Which is very well planted as well now. Something onto the Judge though. Might not expect the bucky. And hey-oh, now it's a couple more kills while Jing still tries, manages to turn things into a 1v1, but self-flash put himself into a corner. A corner which I'm not sure if Ash expects it though. So he's just waiting for the tap onto the spike, trying to play for time. Jing just trying to creep up close in front. Quick reactions. And the hair trigger pulled. It's now GENG back up 4-5. Justice for Ash. Such a mechanically sharp player. Didn't even do too badly on the controller roll over in kickoff. Like, he wasn't phenomenal. He wasn't outstanding. I feel like in GENG, since he's come onto the roster, he's just kind of been doing his job. Previously not really a player that had played that much initiator before coming into tier 1. He was kind of a duelist player. A little bit of a flex with some Teo games and things like that on GENG Academy. Oh, some frustration there for something. Understandable. He is kind of ตอนนี้ไม่ไหวกับทีวันแล้วไหมตอนนี้รู้สึกว่าGENGเป็นไปเยอะครับ Not really quite seeing the opportunities. We're now still set up towards A. Jing spots it all out. But yeah, deal with that setup. Relay bolt, exactly like you said, flushes him out of position. GENG quite a patient approach, and something that's the second round in a row where he's going to be having that same reaction, I would imagine. Goes looking for information out of the garage. Punished quite heavily. Have to adjust around it. PaperX only nowแต่โซโลมาคุยเฟซไม่หรอจะคุยกันรู้เรื่องไหมอ่ะ With the reactive paranoia, there's still 3 players on this side of the map, 2 players inside a sewer. That could be huge. Double peek on the back of it. He does clean up a little. Down A. Oh, he's going to back himself in towards Zinx though. He kind of expects the angle. Continues to take him down and looks to mow down more, but there goes Texture. Just Forsaken into the one and done now. No support because Device taking a little bit of time. He beat over into the smoke. Ash expects the precision. And then there was just Device left. What a key duel to win. Great movement from Ash.
Be able to break a line like graffiti. Fake TP back onto the side. Devi creeps out and catches him off guard. Now it's another chamber off in the clutch between Devi and Texture. But where could Texture have slipped to? You still need to get onto the spike. He was last seen towards short. But if it's a chamber v chamber, Devi starting to get an idea. Goes in for the check, fired onto the top of Texture's forehead. Even had an insurance policy there. TP up onto the high ground. May have caught Texture off guard, but it wasn't even needed. เพื่อนเลิกมาคู่แรกไม่ทัน Such a difference maker. พักผ่อน Big in the ครับ clutch. ลุงลิชคมจัดชิตเตอร์สวัสดีครับสับเบอร์ Really nice mid-round play มัน from นำภาพ Paper แปลก X. เหรอทำไมอ่ะ The paranoia with the double peek down sewer puts them in a great position to be able to win that round. Envy is up big with a 3K. This has just been such a tight game of Haven that has very much come down to these clutches and these XPXs. What happens when you put, these two comps against each other? You just end up in these messy mid to late round situations. Which is why the adaptations matter so much that now Paper X trying to adjust around it. It's aggression down middle and also two players stacked up around C. Forsaken, perhaps in a world of hurt, tries to get himself out. GENG again just turtled. As that aggression comes in, something last two rounds have not been going the way he would have wanted. Hangs around, feeling still confident to take a duel with Caron here. And the smoke comes up. Okay. Beautiful shot. And as he said, Dark Cover does close the door. Texture has got his 2 to force out now. We'll join the rest of the boys over towards grass as the Prowler clears out window. Oh my goodness. And it just dissipates just close enough, but still. Shot for Ash. Good trade back. It clears out the middle of the map for a moment. Devi onto the sewer line, though, does secure that A info, and Envy can re-clear grass in the mid-round. It's exactly what he does. Through process of elimination, now this high-low for Paper X feels no pressure to move anywhere. มาซีมีรอ2คนยังไงครับ Gonna be a tough angle to clear. Envy is just lapping up all this information. 30 seconds left. High low. ไอ้ยา They're gonna get blinded and hit by สู้ๆดอก Nightfall. สู้ๆดอก Reposition, but spotting out Zinx at the สวย end as well. Teammate down around him, but the flash still goes wide. Ash, what a reaction! Envy out from behind. Does he find the timing? Texture is online. Gonna start it with the drone. Relay bolt to try to make Texture uncomfortable, and will at least ไม่มี push ใครยิ him งให้เหรอ off วะ the line as he joins the rest of the team in the side. Devi on the other side of things. It's a very split approach on the retake, and Texture is picking them apart. Lovely post-plant holds that now set themselves up for a high-low around logs. Devi is not gonna be able to survive this setup. I mean, เป็น yeah, 5ไหม they know that เอาจ setup's ริงๆได้ good. 6ก็โอเคแล้ว They มัน were just running it. The high-low on logs goes a little bit better in the post-plant for GENG. ได้6ก็โอเคแล้วซัมติงล่างทองไปไหนมันไม่ได้ไปไหนหรอกเพื่อนยิงหมดแล้ว Back and forth to either side, ending up in messy 180เฮิร์ต post-plants. 240เฮิร์ตต่างกันเยอะไหมไม่เยอะครับแต่ก็รู้สึกถึงความ Credit ต่าง to ครับ GENG for dismantling what was a dangerous-looking high-low. The Nightfall plus the paranoia and a couple of beautiful shots for Ash, who, by the way, is a standout for GENG right now. 12 kills on the Omen. Justice for this man. He got benched in map 1. Now he's carrying them. Just subbed in, and there he is. เออ Kicks off the next round real quick as well. Devi onto his own tour de force, trying to spot out targets. Probably time for Foxy9 to fire up the stream again, because I don't think he's getting back on the roster. There must be something there, but this time it's just something that silences Texture with a singular tap. He's had a rough go of things, but still sharp as ever with a few of these shots. Jing now taking grass control. Something pushing down C. The rest of Paper X stacking up on this A site. Operator picked up for Jing as well. Also just clearing out everything. It's clear information for Paper Rex. 3 stack on A. A lot of shotguns, a lot of operators. In goes the run it back for Caron. They need to break down this defensive setup if they are to have a good time in this round. Something coming to rendezvous back with the rest of the team as well, but there goes Caron. Run it back, takes down the first player. Forsaken tries to play sneaky towards the back. Takes down both of them. On towards the rest of Link though, and that's exactly where Paper X might start to crumble a little bit. Hang on. Forsaken is just disgusting.
catastrophic. GEng's assault, but down to Zinx with 1 HP. Still a chance. Not quite. Jeng once again greets GEng. End of the first half with a thrifty. Another very, very messy exchange. Before the spike even goes down, Forsaken gets away with murder there. นีออนซัมติงเป็นเนี่ยดีแต่จริงมันไม่ได้โชว์เท่าเจนเลยเพราะว่าเจนมันเล่นออฟรัวไงแต่พอเล่นนีออนแล้วมีชิมเบอร์คนเล่นชิมเบอร์เล่นออฟไงมันเลยไม่ได้ค่อยโชว์ขนาดนั้นอ่ะ Jeng with a cheeky flank down grass right since the start of the round. It's enough to get it done despite some sharp shooting from Zinx. แต่ซัมติงก็บอกอยู่ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ขอเวลาหน่อยเดี๋ยวนีออนตบจัน1-1นะThe why is my coach chamber deep ครับเบอร์พาสเตอร์สวัสดีครับขอบคุณสำหรับไอศครีมครับผมเป็นจันนะครับสวัสดีครับช้างปีศาจสวัสดีครับน้องชายนอนตื่นบ่าย2 ซ้ำตื่นกับบ่าย2 บ่าย 3กับทุกวันรู้สึกตัวเองที่ยังไม่รู้เอาถ้าสมมติเรานอนครบ8 ชั่วโมงก็โอเคที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับรูทีเราไงตื่นสายมันไม่เป็นไรหรอกถ้าเราทำรูทีเราดีๆอ่ะไหนวะคาซูมิส่งเลยมาวะOh, Jing's got a lot of raise maps, and that was like PaperX's worst finish ever. They were just terrible. เฮียมึงเอากูไปทำอะไรเนี่ย But I didn't want to say it because of last time. I was like, the last time they got a lot of good maps, they were just bad. This time they've adjusted. The stage 1 goes very well for them. I have to see. Maybe someone on the Riot Dev team. พวกมึงทำอะไรอย่างนี้กับกูวะ I mean, I would not be surprised. Easy team to be a fan of. But either way, PaperX back on the attacking side บังขายทั่ว First pistol goes the way of GEng. They'd love อัน another นี้ one. AI แล้วเหรอวะทำไมมันเหมือนตัวจริงอยู่เลยเหมือนไม่ได้เจน Position around. That's outrageous, by the way. 6 thrifties and they've won 4 of them. เอฟเอสต้าใครชนะเอฟเอสครับปีศาจทั่วแชทเมื่อกี้ภาพที่ฉันเห็นเหรอฮะที่พวกมึงดูกูคือเป็นอย่างนั้นเหรอ Quite nerve-wracking. Will confirm position, but also gets absolutely stunned up. โอ้ยสวย Ash getting gunned down as well, but there goes the rest of the team trying to delay the assault. Unfortunately, they're starting to go down bit by bit as PaperX continue to spread across the site, trying to play around the initial portion of it, the front side. Just Karan towards the back end with a flash, low HP. โลคู่เลยว่ะ Needs to jiggle around fired angles. Suddenly clearing out towards the back. He knows that he has a bit of positioning, a bit of timing. The initiative handed over now, but Dubai still has a hand cannon. Just one shot, 1 kill, punched through. He knows Karan is good for those kind of clutches. That's where he does his best work. PaperX denies GEng both pistols in this game. They say 1 is enough. Some good utility thrown by GEng there. The Haunt scans multiple players. The Paranoia catches multiple players. The Curveball blinds multiple players. But they just don't play off of the util that well in that round. It felt a little bit disjointed from GEng. I think PaperX given too much space. Let's go bang. It's a perfect example of where you throw all of the right pieces of util, but just no one capitalizes. แล้วเอาใครไปเล่นสโมกอ่ะก็คือเจสันเล่นได้หมดเลยแล้วไอ้ชิวอ่ะเจนีออนกับซัมติงนีออนผมว่าซัมติงนีออนไหมเอาเจไปเล่นฟินิกดีกว่าผิวดี Texture's had his number. I mean, he's having a really rough game, I'm not going to lie. But you see the situations that he's been put in, and he's just getting one-tapped. No matter where he goes, he just gets one-tapped. Now you got Zinx now. Slow creep up off to the front of the smoke as well. PaperX trying to clear it and set up, but there goes Zinx. Okay, not quite. I mean, great reaction from Forsaken. เดินมาชิวจัดเลยว่ะ And with only a minute on the clock, it's going to take a lot of time for them to go ahead and re-clear that, which is, I think, why they're not even really going to bother. They know that killing the flanker is enough to try to pull a kind of rotation back to the other side of things, or at least bait out some kind of reaction for GEng, who will stack that A site. PaperX just simplifying things. It's going to be a free open C site for them. See how safe they feel based on who plants. If Forsaken plants, that's how you know that they're kind of taking this a bit more seriously. But, you know, if you want to min-max the ults, you probably want the ult orb on the chamber or the Phoenix here. กับบัณฑิตจะทำได้หรือเปล่า Nice open plant. Yeah, it's safe. Yeah.
of มัน them เนิร์ฟ are สตัน quite ย้อนเห low, มือนเว so เลไหมไม่ครับไม่ได้เนิร์ฟ that's why you feel like they just want to trust the safety in the numbers. เมื่อวานไอ้คังโหดเหรอมีใครได้ดูโซนจีไหมเมื่อวานอ่ะ Retake comes in. It's time for you to shine, Lish. Position. Scope zeroed in towards the back of spawn. Slight timing though. They still spot them out. Still has the rendezvous as well. Dodges the flash. TP's back. Forsaken to relay forward with the flash of his own. More targets, but also getting shot down. What is this? Devi says no. I still want to have a go in this round. We're starting to run out of time. King with more shots forward and Latvia just eats up a succulent Chinese meal. Succulent Chinese meal. Rest in peace. Yeah. Rest in peace. But ผมเล่นวาโลครั้งแรกอ่ะจัดมีคนจัดที่ไหนดีเอาที่เราชอบมันน้องชายเอาเลยมีเท่ๆมีเยอะ left the round without much on their plate in this case. ป่าอะไรจะกินหัวแล้วมึงไปเอาไปด้วยกันสิThe highs and lows of depending on as the Red Bull clutch was necessary to secure a round for Paper X that has cost them a lot. You can see them immediately reinvesting in the bonus, but it's not really a bonus round anymore if you spend all of your dollary dues. It's just a regular round that might go south very quick. You can say what you want about something this game, but run these deaths back. Like, this is just painful to watch, man. something ไม่ได้เล่นเลยว่ะ It's got one tap through smoke by Lakia. What do you do against that? I don't know what to say. จอ24 นิ้ว240 เพิร์ทราคา3,700เอ้ยดีนะถ้ามาเล่นเกมก็คุ้มนะพี่ตาเคยเจออเล็กไหมเคยตอนไปเกาหลีอ่ะฟอร์สพาไปเที่ยวกับป่าเล็กDelayed, if anything, he still has a lot of some utility to clear out. He's going to spend that, run it back to น่ารักจัดอะ up into garage. Rest of the team trying to set up some kind of C split. Ash is just checking it. Yeah, he's got the progression smoke over toward log side as well, so he's hoping that somebody overextends here and makes GENG into an easier retake for themselves. Paranoia in play. Taking their time with this one. Very deep smoke onto spawn there. Planted. Similar post plants being held as well, though, but we do have a drone going to garage. GENG rewrapping garage in the meantime and clearing all of that out. They know that Paper X are playing on the site. It might be a rude awakening for Envy if he sticks around. Okay, there you go. Set up now, just clears out early corners. A button hook over out for GENG as they try to set it up. Forsaken dodges the flash, still looking as Jing. No, Devi actually wraps all the way around. Just onto the site now, but still spotted up at the top of his head. Wall bang. Up for Devi in a 1v2 where he will be able to set up the first, but not the second. Ash. The start of the second half gone perilous for Paper X. Devi has bailed them out of a lot of bad situations in this game, as has Jing, but won't work out for them this time. And GENG, after doing so much damage to the economy in round 14, have broken Paper X. Oh yeah, มึงดูมันโดนดิดีว่ะ Sees hot hands and the spam. Takes something out of the equation. Good aggression onto spawn side for Paper X, but GENG really did their homework. They worked their way down grass, back through garage, and allowed themselves a little bit of an easier approach onto that retake. จัดไม่เล่นสงกรานต์หรอเล่นได้แต่อย่าสาดถั่วนะ That hard work really made a difference in converting that round. Let's play. Which is going to be texture. Round 4, second half with the tour de force absolutely shuts down any potential C push. Over on the other side of things, though, Devi has also pulled his free operator out. Ash from up on high, maybe get a little action here. You're going to have to go in dynamic entry into V if you are able to set this up, but okay. Sack one player for now. Devi still online with tour de force, could be big potential. He's the man of the hour. Forsaken badly wants to get his hands on that rifle, but I don't know if he's going to be allowed to. Paranoia does create an opening to pick Zinx. Texture chiming in with his own operator, and the run it back creates space, but doesn't get a frag. Then just kind of allows for time to settle just for a second. โอ้ยากเลยอีนี่โดนลุมจัดอ่ะ Into a corner, feels so uncomfortable. Just Devi left, and what has felt claustrophobic will continue to suffer. Paper X, once again, not quite able to reply against GENG's assaults. Yeah, didn't have much brought into that round, though. ไม่สแปม So เมยเขาลองนะ GENG keeping things close, keeping things competitive. 2 rifles kept over into round number 17 now.
Lost Jing for free. But, I mean, the fact that they even brought this into a B side after plant where they ทีม forced MVP Alfie กับแมตช์ run it MVP back กับทุ from กตาผม Gen G ต้อง and take ทำ a ไง lot ผม of ถึง guns จะ away from them is ขึ้นได้ผม probably a ติดอยู่ win ซิลมา in the long term. นานมากแล้วเหรอแล้วโซโล่อ่ะบอสหาคนเล่นด้วยเว้ยโอ้ไทม์เอาท์มาครับ I don't know what more Devi expects to ส do นามใครอยู่ประเทศ in ไหน that พี่จัดอยู่ situation. เกาหลี You know, ครับ he's done a good อยู่ job เกาหลี as it is. Very high standards for himself though. 17 kills on the chamber. And now a เป็นไปเล่นไหว timeout for ชิว Paper ไหว Rex. เชื่อ The กูดิ first ไหว that ดิ they've had to take in this game, Yeah. put under a little bit of ขอแค่ pressure ซัม from ติง Gen ได้โอ G. กาสก่อนว่ะตอนนี้แม่งยากไปอยู่ว่ะ They รอ still ก่อนรอ have ก่อน some รอก่อน cushion, but this is where you might get to might start to worry. จัดเล่นวาโลไป3 ตาเจอโปรไป3 ตา อะไรโปรกลับมาระบาดอีกแล้วเหรอแชทใช่เหรอ A lot of words from Wendler there. ตัวไง You have the ฉันดูแลฉัน buy ของ back อื่น on through ไหว from น้ำ Paper หุ่นเนี่ย Rex for Gen G. จบคู่นี้ทำอะไรอีกไหม As เล่น mentioned, not as MLB good ไหม as you'd like it to be. They อยากจะเล่น definitely เร are นโบว์อ่ะพี่จะ reasonable คิด at อยู่ this point in the game. ช่วงนี้เหมือน Not เรนโบว์ enough มัน money for แข่ง Texture ประมาณ to หรือ get อะไร his อ่ะ hands on an op, so ดูมา it แล้วอย่าง will be มัน a น่ะ rifle-centric buy แต่ไม่ยากเกินไม่จะใครเล่นน่ะ for Gen G. Let's see post timeout. What Something Paper ขาด Rex ไปเลย will เหรอ be พี่จัด prepping for themselves as เหี้ย they เอ้ยมัน move วิ่ง up ไม่ไปน้อง outside of a lobby เอ of เฟนซิ grass. ต้าที่ไหนชนะครับ Have a เอ little เฟ bit น of a ครั listening. บเฮ้ยขอบคุณนะ GHBN ที่ช่วยตอบผมครับเบอร์ของแป๊บ Jing garage. Man up. Jing garage boy outside. Keep going, keep going. Good. Careful our front mid boys. No one feel up. I'm climbing boys. Can you drone and Yeah, bit of a push there into grass from Zinx, but a complete disengage with the fast lane. So as กูช่วยตอบแทนไม่ขอบคุณครับเอล call for the drone does come in to try to reclaim that map control without taking too much risk. เอฟเอสทีวันเสาร์วันศุกร์ครับ Creeping closer towards B. Caron in position to try to shut this down. The only one, maybe supported by Ash, the man of the hour. Corners and everything being held, but Paper Rex actually hang back past the utility. Suddenly, it's a pivot over to C Barrage, but you also have Zinx, yes, tucked deep down too long, something that Paper Rex might not expect. They're not seeing anything. Paper Rex feel a little bit uncomfortable. They're very indecisive at the moment. Haunt goes in towards A lobby, so they feel pressure to clear it, but they've already used their drone in this round. Carol punished for peeking top. แต่นี่เขาเดินมาแล้วเนี่ยนี่เขาเดินมาแล้วเนี่ย Paper Rex, but look at Zinx. He creeps ever closer, checked well by Dubai. Paper Rex now heading towards this A site where Texture and Lakia lie in wait. From the shadows also, 30 seconds, suddenly they're running, sprinting all the way back, perhaps over onto C. Time it's Zinx over on the middle, gets one shot, not the other. Suddenly, B site could be open for business. Maybe the only site that they have, while Texture just blocks off all possible entrances. Jing shut down. It's a huge base race for Forsaken over onto the C side, while the Vi continues to cut off players on rotation. A little bit sweaty under the collar there for Paper Rex, but they barely make it to the C side in time. Devi and Jing dangerously low, but it's not going to matter too much when Texture goes down this early. 2-1 นะโล 1 นะ Tasked with another clutch, tagged up around the corner. Devi ready for the peak. It should be the double swing to secure it for Paper Rex, but it's not enough. How was this guy on the bench? He's incredible. Brought onto the controller role, an omen, and all it takes is just the spray down, the support for the team, and a Red Bull clutch to bring Gen G up to 9. He's doing everything for them. Well, 8, excuse me. That's all right. My bad. Counting's not my strong suit either. Me no Once matter. it gets past one hand, you know. Yeah. I have to. I can't read the icons. I'm kidding. นี่เหลือ1อ่ะโอ้ Yeah, that's เหลื a อ little 9อ่ะ unlucky. Every single one of those bullets hits Forsaken there. I think one of them might have been a collapse straight through Dubai as well, because Forsaken had like 100 and something health. So you needed like 3 or 4 bullets connected on the vandal there. ไหนวะแต่ไหนจูบแป๊บนึงเต็มกล้องแป๊บนึง Up to the next though, and straight into A lobby. Paper X rush over. Gen G have enough players to try and stack up, but they're also a little bit lower. Just trying to block off, set up around the smokes, and force and impose Paper X as much as possible around short, but they're still getting tagged up. Enough for sprays, however, with support coming in from Caron and Lakia. Nightfall sent back. Paper X just to go back from whence they came. No, actually, they're sitting down. The trail just faded, so he wanted to check that player in the ไม่รู้ close นะ corner, ว่า but he ช็อตนี้ actually ไม่ won't รู้ be นะ able ไม่รู้นะ to. The timing. Lucky is lucky to be alive. Just enough positioning to try and reset.
Got a little bit more support from Karen, who unfortunately goes down around long now. Paper X, ไม่มาไปตรงนั้น numbers ไอ้ advantage. Just try to เส้น pull มัน those หมดอะ through. ดิ Lakia trying to play position back into hell, but unfortunately gets dragged down into it instead. However, unbeknownst to Paper Rex, it's Texture out from behind! One shot, two shot, into one kill, and then Forsaken to try and look for another safe haven somewhere else. Yeah, on this plan for A-League 30 here. seconds left. 10 seconds on the smoke. This could help him win the clutch. He doesn't have the ability to TP โอ้โห up คิด onto เหมื a อนกันเหรอ different angle, and he can't wrap มีแท็บ Garage มีแท็บ because กระ there's ดาษ a มีแท็บ trademark here. Oh, It activates. Uh-oh. Oh, shit. Immediate smoke. And he still has a little bit of time. Texture has the โอ้ rendezvous active อัน that he นี้ can เจอ place เล่น in เหลี่ยม Garage เลยว่ะ window เจ if อ he เล่นเหลี่ยม wants. เลยว่ะเจอเล่นเหลี่ยมเลยว่ะ Allows him to possibly มาดูกัน re-peek, but ใคร he wants to stay concealed and Forsaken just เจสันบอลเหลี่ยม anticipates. ไม่บอก He's ค read รั it บ very well there. Another Red Bull clutch out for Paper X in their favor every single one of these rounds. Just coming down to very, very tight margins. XVX's เรื่อง on the อะไร post ระหว่าง plant. นอน Messy แชมป์กับ exchanges, เชลซี small ชนะ little แมนซี bits of timing, เชลซีชนะครับ making all the difference. But a very entertaining game between both of these teams. I mean, in the เจ previous สั meta, this น comp was ตัว like เล a ข little bit of 1-0 กับ a 0-1 ใต้ชื่อทีมคืออะไร on คื pick, อ I would say, and เอ only สกอร์ตอนนี้ครับ ก็คือเปเปอร์ลิกชนะไปแล้ว 1 เกม ในอาทิตย์ที่แล้ว เป็นจีแพ้ไป 1 เกมในอาทิตย์ที่แล้วครับถ้าใครชนะมันก็จะเพิ่ม ตามนั้นแพ้ก็ขึ้นอีกฝั่งอย่างเงี้ยงงไหมถ้าเป็นเปเปอร์ลิกชนะตรงนี้ใช่ไหมก็จะขึ้น 2-0 อาทิตย์หน้าเจเจขึ้น 0-2 เอาเป็นเจนอนหรอครับไม่ได้เชียร์นอนครับแต่ว่าไม่อยากอยู่ใต้เท้าลิเวอร์พูลครับน้อง say, yeah, whoever executes better, but this game almost feels like whoever clutches, whoever has a tiny bit of timing. It's big plays, man. Big plays are winning the day today. ไม่อยากอยู่ใต้เท้าครับ Heroics from both sides. มันเลยแค่กี่อาทิตย์อะ5 อาทิตย์เองอะพวกกูต้องยิงยับอะถ้าแบบสู้เนี่ยไม่ได้อยู่ดีอะ Teddy Bearroos. Okay. No, I have no idea, dude. That's a new thing. ตอนนี้สกอร์18นี่งงเอาเข้าไปงงอีก Maybe. ใช่ไหมใต้ตี It's ลิเว a อร์พูล pretty cursed doll that we saw before. Regardless, Paper X wins a big ปก round ติ to ก็ต้องมี finally ตลอด break นะครั Genji's money บ after ครับ a ผมรอก่อน series ครับรอ of ดูตอนจบ very นะครั close บ rounds. Lots of players here with light armor. Devi is the only one with full armor here. And as soon as the Outlaw sings out, look at how much aura that has. No one on Paper X wants to mess with texture on C there. No, thank you. Just position farming. Now we're back over onto อะไร potential โอ้โห B. ครับผมต้องกระดาษ Sit around garage. But then the sudden push draws out all the utility and the ultimate from GENG. Yeah, but it's gone now. Like, oh no, that's the saddest overdrive ever. Paper X goes, yeah, no thanks, bro. They've heard the Outlaw. They said, no thanks, not interested. They've heard the overdrive. No. Teleport's ready. Slamming the door in the face of the salesman every single time. And off of it at the same time, GENG don't feel comfortable enough to push out anywhere else of the map, so it becomes rather passive while Paper X just explores somewhere else. Back towards the Lark Hero Valorant with only a classic. He's the one who bought Texture and Outlaw. Oh my. Wing. I mean, some people, they give as much as they can, but others, they just take. Yeah, something, Jing. Devi. A little bit selfish if you ask me. I'm looking at texture right now. You got given a free outlaw and he... Ooh, okay. Alright, sorry bro. My bad. Let's see a little bit more. He's gonna peek into it. Oh, but there goes Devi. Once again, just looking to zero every single one of his opponents. Nice flash, but Devi's just... Devi. Devi. ป้าแมทพอยต์ป่ะ A little blind. Still able to calibrate the head onset nicely there. 11 up for Paper X. จริงฟอร์มตกเราไม่ได้ตกหรอกมันไม่ได้เล่นมากกว่าว่ะคุณรู้สึกนะ It was a sad overdrive. It was a sad man who forced a overdrive for, a outlaw for his best friend and got outlawed. มันไม่ได้เล่นจริงเว้ย That's beautiful. โอ้เฮ็ดเดอะไวบ้าไปว่ะเพื่อนโดนแฟลชเต็มตายิงโดนอะ Haven here into Paper X, knowing exactly what they were ordering when they did so. Outlaw pushed off the line early on there, but it's the bigger sniper rifle.
that finds the opening pick they were looking for. Still though, individuals all across the map, and now it's going to be Zinx's turn. PaperX trying to aggress back over onto A, but shut down by Lakia. Just for a second, all of a sudden you hear Zinx coming up from behind as well. It's a slow, silent, stealthy wrap that Forsaken will not be aware of. I mean, if something dies here, this is just going to be the saddest day ever for him. I mean, trigger discipline for Zinx. He's looking for Forsaken. Back towards the middle of the map. You're already getting the rotation in for Genji. They are well and truly one step ahead of this. And I think something's just dead for free here. Like, Spike down mid. Look at Texture and I Current feel too. so bad for him, man. It's every round. And now the barrel spotted out. Maybe a slight glimmer of hope for Forsaken. Oh, look at the slide. The movement out from behind. Yeah. And it's Genji to try it once again to close in the gap against เชียร์อะไรพี่แจ๊คเชียร์ไปเลยครับ Not too bad. Anything but pretty over on that A lobby side for Lakia, but it got the job done nonetheless. Good stuff. On the operator for Texture. This is where on the defense you want to start to feel his presence. Start to see เฮ้ย him มัน get ว่า warmed ที่เกิด up. ดิสปินเว้ยมันลอยคนนึงเลยเมื่อกี้ Still a winnable game for Genji. Got a little bit more work to do though as we head into the next round. What's PaperX's buy looking like? Decent. โอเคซื้อได้อยู่ 2 to 4 and 4 rifles. A lot of ultimates in play here as well. Yeah, both of them deployed into the round. A huge peek out into B mid from Texture, but also PaperX starting to surround, set up the A split. Don't have the run it back to kick things off, so that will naturally slow them down a little bit. But you could get a big Hunter's Fury in here from Envy as they pick up the pace into the site. Slight positions. Zinx, however, trying to play around the utility and timing of it. Managing to take down Jing. Forsaken, not liking what he sees, backs off. Sudden push out from long now, but it feels as though Genji is already aware. Yeah, you do have the run it back as well if they need to go looking for information later on. And if you pivot back to B, Texture's already on this deep line in the middle of the map. I just don't see how PaperX can get out of this round. They've been completely out-rotated. Oh, they will clear with a drone though. I mean, Texture's just going to dodge that and just get back on the window line. Yep. He's got the rendezvous for safety. There's no reason for Genji to rotate here. Yeah, the intel isn't clean. PaperX don't like what they see or feel, but the only way up is forward, onward, something with overdrive. Hunter's Fury all done in just for the spike on A. Texture quickly back over into Link. It's Karan in towards short as well. The spike has been dropped, but Defy is giving Genji their money's worth. Tour de force. Back into position. Texture hunting down, but then goes Defy once again. You're back into the 1v1 with only 5 seconds to go. The flash onto the TP. Where could Ash be? Defy doesn't quite know, but has the rendezvous back into safety. The stab! The kill! Catastrophic! But it's PaperX as well that absolutely tears and blows things up. Ash knew exactly where he was. He heard that rendezvous towards long. But Defy is just faster. Oh my, David! Call this guy Unk all you want, but when his reactions are looking like that... Let's go, my god! I think it's cool to be Unk. And that's coming from a man who's turning 30 in less than a month, so I think, you know, I might have a little bit of buy into that. We're the same age. Oh. I'm a few You months are we are all except for maybe Chad. But he's got the Unk energy, and not in a cool way. Anyway, Forsaken with the Haunt inside a lobby, and it seems like PaperX are going to be making their way over towards this C side. Be careful of Ash with his Guardian, he's always quite trusty with that gun. Fortunately, he's going to be overwhelmed by the incoming utility though, shifts to a retake setup. They can hear Jing's footsteps, but they want nothing to do with that. Nice open plant for มันหัวเชี่ยวกูโคตรเฮีย prepping themselves ปก for ติ the ตัน retake กินไอ here, ติม and แบบไหน they หรอ still have the run it back ชอบ on กิน Karen. What's really แบบ lovely นม for อ่ะ PaperX though is Forsaken as the secondary layer into Garage. He's got a couple more teammates to support with him as well, but there goes something now. Shots delivered. จบไหม And then the rest of จบไหม PaperX to จบไหม continue to surround. จบไหม They are looking for the จบไหม wrap into the back of Spawn. Might be clear towards Genji now though, but the spike still somewhat planted enough in the open. No! Genji! They had their fingers on the trigger ready to send this to another round. Hanging on by their fingernails at this point.
But another nice retake over towards that C side of the map. I thought that was going to be too tricky for them to tackle. Credit to PAPERX. Push up through Garage in tandem with Forsaken's Paranoia. I thought was going to be the wrinkle that GENG wasn't ready for. But they fight their way back into the site nicely. Like something, one taps to run it back. Envy catches one on the cross. And then you have this Paranoia into spawn with a double push out Garage. I thought that should have just been the round done and dusted. But credit to GENG. Caron, Ziggs, and Texture all fight their way into the site and get all the shots that were necessary to get the round done. Time out in response now for PAPERX. 2 chances to close here before they have to make their way into overtime. Money is not looking good despite the spike plan. GENG have definitely got a chance to push this the distance. จะไม่ได้ไปมหาสงกรานต์หรอครับไม่ได้ไปครับ If it does go that way, we might even have an upset in our hands. I mean, the map pick this time is GENG's. PAPERX would love to swallow that up, but you never quite know as you head over onto the upcoming ones, Fracture Lotus. As far as I'm concerned, after the first week for GENG, this is already a win. I don't even care if they win Haven. Like, as long as they just play well the next map, and they push PAPERX a little bit, that at least shows some promise, because there was nothing last week. It's true, but I'm also worried about the fact that มึ they ง are จำคนที่สั่งเสื้อทีวันให้ได้ไหมกูสั่งเสื้อเร็วๆนี้เหมือนกันอยากรู้ว่าสั่งยังไง Either way, though, เขาไปซื้อมาครับ 2 rounds separate them from overtime. GENG, do they have it? PAPERX with a timeout. It's just very likely going to be. You never know. They do have 4 out of 6 thrifties apparently. เอาไปเตี้ยมันลงของไว้หรือเปล่าทำไมเป๊ปหยิบแล้วแพ้ตลอดเลยอ่ะ I don't know. There's probably not many Australians, but that's fine. It's a thrift shop, guys. Anyway, yeah. That works. The buy. ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปพี่จะว่าอะไรให้ซัมติงย้ายโลไม่เหรออะไรกับไปกินอะไรอีกไหม It's a little bit of a hands-off approach to Zinx scouting the ไม่เขาไปเที่ยวอยู่แล้วไงคันโซแล้วก็แวะไปซื้อมา The weapons, it actually still might be able to afford them a couple of kills, but meanwhile the initial push over onto B, over to the back, they do get shut down. Texture. It's getting picked apart. I swear that Haunt has been very good this game. Flash on through, well dodged by Ziggs. No entry into the garage. They were looking to try to ask how much would the repair be, and they got slapped with $1,000 bill. GENG pushing us to all 24 rounds here. PAPERX with one more chance to close. That Haunt has been insane. Like, Luckies has scanned so many players with the Haunt this game. It's just one of those things where you're not used to playing against the Fade. Like, you've seen every Sova dart in existence and you've been ready for them. But, like, sometimes you play against the Fade and then the Haunt, like, hits a spot you're just not ready for and you don't shoot it in time and then that's just the end of it. That's the thing about Haven. It also allows you to come up with a nightfall for this round as well, but that doesn't matter if Texture starts things off again. Something. How many first deaths by this point? Bro, I was literally about to say the same thing. Like, this is rough. And he did so well on the Neon after debuting it in the first week. Ash, next up to bat, playing the pivot position on this C site. All he needs to do is not be a liability, and he's going to stick around. TP off towards platform. He just wants to keep fighting. And GENG. What a resurgence to get themselves into overtime. There's no way GENG gets this done, surely. He just had way too much to do. That shows supreme confidence from Ash. Like, you're looking at him and you're thinking, okay, all you need to do, bro, you don't even need to get one here. You've already got the man advantage. Just TP out of the side, put the fries in the bag, but no. He's given us a 3-course meal there. That's succulent. The way that he actually... You're making me hungry, man. That's just a descriptive word. What do you mean? But you're absolutely right. I mean, look at how he actually maneuvers around this map. Did you see that shot on the site, by the way? Yeah. He got the first 2 kills. That third shot where he pre-fires across the site from Plat, that was a dink as well. Crazy. He's really on one right now. You're in the Matrix now. If you're playing against PAPERX, sometimes that's what you need. PAPERX though back onto the defense now. It's a double stack hold over onto long. Smoke as well for support. Devi's been the most dangerous looking player today for PAPERX, and he is the one in pole position to do some damage. Envy has crept up on the close line as well. GENG comfortable to sit. There's the Haunt.
dealt with by the operator. So Devi is baiting for Envy here, but he'll get cleared by the Prowler, and now he's in a lot of trouble. Not much of the utility actually hit him there. Still decent. Now Devi relaying back over. Meanwhile, the rest of Paper X, look at this. They're always so fond on pushing every extremity of the map. I mean, something's got a lot of information. Jing's in the middle of the map. It's good positions overall for Paper X, but on GENG being able to find the passage of play to win this round. It's contact play back into grass. Spotted. Plays wall back into safety, but caught by the seas. Bro, the fade has been so good. It's actually outrageous. See if Devi can come up with something better. Meanwhile, something reveals himself, tries to keep more players towards the back end, but it's 30 seconds left. Devi just waiting to punch through this ticket card. Send it into the smoke. A bit of support from Forsaken towards the back end as well. Sets up another survival one just to portion off the site. A couple of kills going through, and there goes something onto the off angle. A full trifecta. The rampage from the Savage just to kick things off in OT. Yeah, it's just Groundhog Day for GENG. Up against map point. Yet again, have to show some resilience on this defense. Felt like Envy just soaked up so much utility there over on A lobby. They threw Prowler, Relay Bolt, and the Paranoia at him, and he still goes 1-for-1 on the Sova. It's a bit of a confidence boost there for something. The boys also pumping him up. They know he's had a bit of a roughie. We'll have to see it. Still though. Back onto the attack now. This is where GENG pulls the same play right back against Paper Rex. The peek out from Garage! Kill-tacular! Devi, does he manage to survive? Back over. Maybe suspecting some push out from A long. He knows that window is the only possible pathing now, but that's exactly where the firing squad will still deliver. OT extended. Yeah, good multi-frag from Zinx there. And it's the double flash play with the Paranoia. That's something that's been drilled a lot of times for GENG of that specific timing. The Horde scans like 3 people again. Everyone's blind. What a sick set play from GENG. Paper X weren't expecting that, I can tell that much. Alrighty, we go again, another OT here. A lot of quite close games in Pacific so far. That massive double OT, multiple OT rather, thriller between RRQ and Varel yesterday. Oh dear, texture. He had no armor there as well. It's definitely feel like man was sweating bullets getting spammed. For GENG, they're not interested in interacting with map control, you know? They don't want to make too many decisions. It's just, again, death ball into A lobby and see what happens. No matter what happens with Paper X's reaction against it. Devi smoked off, no clear shot. You might try to go for pop 1 second. But ultimately it's down to Envy. Goes down, something falls. And all of a sudden, GENG might just flip the tables around. Jing hot on their heels, out with a flash, but it's Ash into the corner! Another 3-fold tossed back against the Reptiles. Yeah, first time that GENG's at map point. Looking to win their map pick of Haven. And the desk was saying it earlier, you're picking Paper X's comp into Paper X or something very Paper X-esque. Better show us something special. And there's been some very nice rounds here. Great game back on in for Ash. Another multi-frag from him. I don't know if he's top of the board. I think Karen's just beat him out. But in terms of impact, Ash is very hard to go past right now. At this point, I mean, I just don't really know how do you pull things out. But no one could do it. Alex might be the person. See what Paper X comes up with on this attacking side now. By the trap play in just the round previous, so they know how it functions on the defense. It's very tricky. It's the whole point of it. Play dirty, play with shotguns, have all these trap plays, get an operator on a deep off angle. It's exactly what it's designed to do. Just be a nightmare to attack into. Something unexpected.
What have GENG come up with in the timeout? It is going to be deep sea long control for Zinx with texture on that line over on this side of the map. ขนาดยังไม่ถอดหูฟังนะที่เหี้ยจัดอะ So GENG very much playing towards the extremities. PaperX will contest lobby control, but they're keeping their options open. Might just be op v op as well. Zinx could bait the shot here if they're smart about things. Something close towards garage as well, but no, it's just quicker reaction. You really wanted to see the circle jump from the Neon with the chamber peeking out after. Might have gone a little bit better for them. They have found Forsaken on this A side of the map, so no smokes now, but look at Jing. This guy's just walked through the middle of the map. Zinx, though, surely going to be enough for PaperX to clear out. Yeah, but he's dead. He's dead to Rise. No way. It's just so free for Jing. He just doesn't care. He's literally just said, nah, you're down C long. There's got to be a gaping hole in the defense somewhere, and I'm going to find it. The trademark gone. That was a big factor. Now a bit more initiative into the site, but GENG quick with the feed, but PaperX managed to just set up the fatal funnel towards Link. They will tie up the score. A great recovery from PaperX post timeout. So round where, you know, often, especially on the attacking side, where you have to go all or nothing. A lot of teams, especially less experienced teams that don't have championships under their belt or haven't played their way through some of these pressure matches, might come up with a very pointed plan, but sometimes the best thing to do when you call an attacking side timeout for yourself is to play things a little bit slower and see if the other team is going to try to overplay their hand and play around something that they're expecting from you. I think in that case, that's where PaperX does an extremely good job of just getting a free pick at the start of the round. And then Jing with a great mid-round straight up garage. Speaking of the map, a lot invested to be able to get himself closer to a run it back. Now 2 kills away. Rough timing for Devai. He was holding that line and he just wanted to go and check window. Texture catches him. Something still just hoping someone walks into him. Same as the last round, the trademark's down in the middle of the map now, and Jing is trying to plug the holes. So is Forsaken as well. That check will be enough. Unfortunately, though, HP's absolutely just melted away. Forsaken down in garage as well. GENG had their free pick with how they want to play the map. Something's over here with a shotgun, but he doesn't seem to be long for this world. I think he spotted Ash before Ash has spotted him. Indeed, he has that cape. Oh no! A slight blunder, but he will still go in to confirm the kill. But that is going to be enough time, enough clearance for GENG to get the spike down on B. He stunned himself. That's fine though. Let's just move on from that. Lakia inside of the smoke, back to back with Envy. Yeah. Sneaky. Envy will turn around. But I don't think this pirouette will be enough. Wait, what? This round through. PaperX still trying to fight for it. Can't quite get onto it. It's the tour de force, the peak, the quad for Texture. 2 kills in the middle of the map. Able to win the chamber duel onto Divide, punishes Forsaken inside of Garage, and he shoots so many people with the operator that Riot Games themselves say, go on mate, have another one. You deserve it, you've earned it. Pulls out the tour de force to get the job done. Oh my god. That point yet again for GENG. เชียสุขุมจัดอะเทคเจอร์ชิวจัดอะ For PaperX to go ยิง back 4แล้วชิวอะแบบไม่รีแอคชั่นอะเป็นไม่ได้ไงวะ Brought out. Oh, no one's hit though. Haven't seen that yet. First time either one of these teams has bought the Odin. แมปเท่าไหร่อะแมปแรกครับ Unlike North Americans, we have honor here in Pacific for the most part. ว่าทำอีกรอบไหมล่ะ Useful tool either way. Pacific, we have judges, but one way or another, back into the smokes. It's a progression one from PaperX. Slight check from Ash, not seeing too much, but suddenly getting pelted by all the utility. Tries to reposition, but PaperX reads it. He's been playing in that position far too long. Suddenly, though, Lakia answers back with the Odin, but no kill found. Curveball out onto the line there, trying to set up Lakia for success, but he does get punished. Another one pegged in from Caron, one in reply from Jing. The Phoenix just trading flashes back and forth. Up that duel. Prevent GENG from setting up the smoke as well. Devai on the op, possibly into garage, where Texture has now taken the line. Thread the needle. Something back through.
straight into the fast lane as he expects Ziggs out in the open. Back over onto Link as well. It's something with the quad this time. Yeah, I feel like something has had some like pretty poor games in Pacific, but then you look at his score at the end of the game and you're like, oh, he went even. Because you know, he's either feeding an opening kill, but then in some of these rounds he just kills the whole enemy team, and he's like, yeah, that's not looking too bad at the end of things. มันอ่านแชทเราเมื่อวานเนี่ยพวกมึงมินมันกันน่ะ Another great recovery there for Paper Rex on the attacking side, and Ash, I mean, he's been heroic in this game, but that's a round where he really hangs around too long. He needed to just shrouded step out of the site, and way too much to do that. We're looking for some adjustments now, but Paper Rex come in with their own a triple stack แต่ไว้ down เนี่ยอยู่นะ and also เขาไม่รู้ว่าออฟอยู่นี่นะ for the cubby position. Jing has a crack outside of Garage, pushed away by Ash. Defy on the line. Jump spot from something, baits out the shot, and he goes in a little bit too deep this time. Curveball to follow up. Defy with balls of steel. He just hangs around, and maybe he shouldn't have. GENG's looking to tee up another map point. Can anybody win on defense with a comp that's usually insane on defense? Not quite. Feels as though GENG fully anticipated that. Just sitting down, waiting for Paper Rex to make a move. Window of opportunity found, but not fully committing just yet. More players from Paper Rex eager to try and fill in the gaps, and GENG know it all too clear. Texture might have heard that dark cover being thrown at close range there. But even if he didn't, a 30 bomb for Texture. First time in a while you've seen him off the duelist, honestly. Neon is usually his staple. Caron picks up the run it back here, and they're going to use it just to minimize risk. He runs up into the side, gets done by Zinx. That's all good. Hot hands inside of the smoke, just playing anti-flood to a Paper Rex that only have 2 left alive, and they're both on the wrong side of the map. Should be 16 up for GENG. จบวันไหนบอกด้วย Silent walk. Any pick. เฮ้ยน้องครับแบบที่พี่บอกนะครับเรียนที่แบรนด์นะครับไปครับน้องไปครับอยากเรียนไปเรียนที่อื่นครับที่นี่ไม่รับคนเรียนแบบมึงครับไปครับ For Paper Rex into garage, maybe spotted by Lakia. Yeah, but look at this post plant. There's no one even on the site. They throw a one-way. No time either. And now he has to try to maybe cut corners. It's a little bit far too late. Burst in, kills found, flawless. ไอเรียนมันจะมีตัวหลุดมานานๆที I think you had texture on your build diff, by the way, so ไอเรียน you must be happy. It's going well for you. แคทไม่เห็นหรออ๋อ Oh my god. มันบางงานมันจะเห็นไงใครเป็นเรียนมาบ้านแดงที่บ้านแดงมันมีคนนึงอะ Another map point here for GENG, which forces Paper Rex to yet again come up with the goods on their attacking side. Why? Timeout. It's okay. Just move past that into a timeout. ตามนั้น And GENG is the one to take it. They want to close this game out on defense, and we'll see what kind of setup that they can come up with. And we'll also give a chance for Alex to first-hand tell Ilya how he's feeling. สุดอย่างงี้ชนะจินจีเหรอไอ้เหี้ยเอ้ย I know you're having a rough go, but you can't. It is just Alex and Ilya speaking right now. อย่างอะไรที่เรียกว่าเรียนไหม GENG ไอ้เหี้ยเอ้ย pretty good time. คู่นี้แบบเดียวกับต้อง FS2 แมปเหรอ มันกี่เกมครับใครได้3ใครได้2ก่อนครับ But on the Neon, that's a whole nother level of เป็นไงแบบแรกเดือดๆเนี่ย giving him the opportunity to send it, and he sent it about as hard as he possibly could into A lobby that round. It's only going to end one of 2 ways. It's been brutal. It's ที่ been เจ bloody. แจ๊ดเคยสูบกันเคยครับผมน้องน่ารักมากๆจ้าเคยครับ to this screen. เตรียมตัวเลยครับเฮ้ยน้องไม่สแปมนะน้อง down A lobby. Posted off on sewers. โอ้ที่ขอไทม์เอาได้เรื่อยๆหรือไม่ครับ Of A lobby. มันมีกฎของมันอยู่ This time something narrowly avoids the op shot, and out comes the Prowler, which does get dealt with over on sewers ไม่ side. บางทีบ้านแดงมันบั๊กส่งหลายรอบไปอันนี้กูเข้าใจอันนี้กูเข้าใจ He was spotted trying to sneak through garage back then, but now it's a judge. A rude awakening. Paper Rex find themselves numbers disadvantage. Relay ball sent towards the back as well, but you can't fully commit. Unfortunately, the utility this time might not yield any fruit. Still sliding, still trying, but getting gunned down. Lakia, okay, hits the deck. Texture, where could he have gone?
Position noted inside of sewers. Plant goes down for Envy. Envy and Divine must again come up clutch for Paper X or it's curtains. 3-2 แฟ They ง have หนึ่ง been อะดิ clutch so far, but I don't know about this one, Chief. Texture up from behind. Divine just trying to stay Lang tucked into Madi. the corner. Trying to spot out the hit, but that's such a tough angle onto the top of heaven. He's gonna get shot through the back. 3-1 อินวี่น้อง Just Envy ถึงเวลา left. ฮีโร่ All the utility, but no position to deploy it. It's Six that closes the curtain call against Paper Rex on their own map pick. 17 to 15. What a resurgence! Welcome to the duality of GENG. Useless against global esports in the first week, but apparently able to be a Masters Grand Finalist the very next week. Changing their roster, changing their entire comp, throwing a million different people onto different roles. Looks like the biggest overcook that you've ever seen, but it ends up working out for them. First map pick have been picked up, but they still haven't got the series done just yet. It will be Fracture from Paper Rex. It's been a little while since we've seen GENG play it. แต่กูกินมาม่าไก่ฉีกแต่กินไม่กิน Left to wonder is what's Genji's ขอ comp แต้ม gonna แร look กละ like? กัน That เฮ้ one, will ย this continue กลั or บไป will หา they go ชาว back, เจน revert จี back ดี to ใจ what ด้ว we ยครับ saw ผม last week? You รอ certainly ก่อน hope บอบบี้กำลัง not, มา because this ตัวขมันซิโร่ has been an absolute light show between both sides. All the flashes, all the kills, the heroics from either player. Ash has been quite the standout. Yeah, back off the bench. He had a bit of a point to prove Lock on, to lock the on, GENG lock on. coaching staff. Caron, I mean, I was ดู saying งานส he'll นุก play สนุกแคท anything โอเคไหม but เชนจินจีได้ มันโอเคไหม แต่ถ้าไม่ใช่เรือแล้วก็ด่ากันโอเคไหมเชียร์กันสนุกมันต่างกันจากการที่แบบมึงเลื้อนด่านะโอเคไหมชอบผมมันไม่ได้บังคับนะว่าต้องเชียร์แบบบังคับเชียร์อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะดูมันเว้ย and they played it quite well against a team that knows exactly how to pilot it. So color me intrigued. จะไปกินข้าวละอุ้ยให้ไปไหมล่ะอุ้ยรีบไปกินแล้วรีบกลับมาได้ไหมล่ะ Now we're going to toss it back over to our very lovely desk. ซับให้ทีซับน้ำตาให้ซ้ำติว Very clear, biggest winner so far, and that is us. เอ้ยคืออะไรมึงอะไรป่าเลยเขานั่งดูอะไรเนี่ยเอ้ยเฮียอะไรเนี่ยแล้วมึงดูมาเอากูไปทำอะไรเนี่ยเฮีย สะใจว่ะ GENG coming into this, and oh boy, were we wrong? We were a bit like ผม solo. ชอบดูไล What ฟ์ค are รั you บ smoking? มึงรอก่อนเดี๋ยวแบบหน้ากูสะใจรอก่อนสวยจัดสวยเฮียอะไรล่ะมึงดูกูดิไม่สวยหรอเฮ้ยทำไมแขนกูมันไม่เท่ากันเนี่ยโอ้ยเฮ้ยมึงเอารูปกูทำอะไรวะเนี่ยน้องเอาจุดแบบกล้องเต็มเหรอ We were confused about the role. Hey! Karen is making his duelist debut here in Pacific. We're seeing so many เปิดโหวต a new player back into the roster. But they do get that win. It's 17 to 15. This loss is brutal. เจนจีว่ะแบบแรกเฮียใครลงเจนจีวะหวานเจี๊ยบเลยดิคูณ10ปะเนี่ย Both had just absolutely jaw-dropping rounds. Like you would expect that. It was a great. ขอจุ๊บเหมียวหน่อยอะไรคือจุ๊บเหมียวจุ๊บ Couldn't have asked for a เนี่ยเหรอ better อันนี้คือจุ๊บเหมียวเหรอ why this agent is so good in this meta right now, and why a lot of teams are beginning to lean into it, especially when you've got players of Divide and Texture's calibers on it. Great to see Texture coming back. He has been struggling a little bit at times this year, so this is like on the up and up for him. Just get the op into his hands. That's the biggest thing with Texture. He's one of the best at that. Look at เจนจีหวานมาก โอ้ยคำสั่ง2 ล้านคำเดียวเอาแล้วเจนจีหวานมากเอาแล้วแบบต่อไปยังไงครับเนี่ยดูขอบคุณครับ under Coach Morgan, and all of this has been เหมือนนะเปิดโหวตแป๊บซิวเปิดโหวตแป๊บนะทุกคนนะ furious. I mean, we heard Alex screaming from up here. Alex is mad. I would not want to be one of those boys back there in the green room with him, because he was very upset about the mistakes that Paper Rex were doing. You know, I can't really blame him. Again, I think Paper Rex very easily could have won this game. Definitely. A lot of one-and-done positions that they were putting themselves into that were read really well by GENG. At the very worst, they were traded, and I don't like that. I don't like the way that you're like sacrificing your Envy or Jason earlier. กูเริ่มชำนาญแล้วนะพูดจริงกูเริ่มชำนาญแล้วนะ That might work every once in a while, but they have to be kind of sprinkled in, like 1 or 2 rounds and a half. And instead, I found myself screaming like,
You have to get one here. เนี่ย Maybe or J ดาวดำกูไปเล่นเอฟเฟนใช่ไหมเพราะเนี่ยมันก็ดูสนุกไงอ่ะให้ดูมันmaking the coach mad too. We could hear it. แค่นี้เงี้ยสบายมากแล้วไปดูไทยแล้วเฮ้ยมาติดช่องนี้ได้ครับมีแบบจอเต็มครับบ้านแดงบ้านม่วงนะลิงก์หน้าโปรไฟล์เลยครับผมต้องใช้น่ารักก็มึงเล่นแบบนี้ไงมันเลยเอารูปไปเจนกันกูไม่ได้เรียน Let's talk about the mid rounding by Paper Rex. So when you're kind of running this เจนจีหายไปจุดทำไมเจนจีเป็นโนอ่ะอ้าวพี่จะเปิดบทผิดเหรอ PRX kind of mix in บ้านม่วงโหวตถูกปะวะใช่ปะขอโทษครับ looking for these very deep fights and looking to trap GENG in and they did find success with it in the first half. The thing is this was a mirror so you see GENG do this ช่องนี้เลยครับเจ้าของช่องไม่อาบน้ำครับปอกหอมๆเลยครับ and they just start walking forward. อาบน้ำด้วยมาซาลา moving forward. So they get the first kill, but they just manage to เปิดแล้วโทษที in very, very well. มันมองถูกนะมันมองถูกโอเค The same thing was happening to them where you just felt like แล้ววันนี้เอฟเฟนจะเป็นพิจารณาใครเอฟเฟนครับ and constricted. I mean this round from Forsaken was just crazy to watch. I mean he's a magician at times. Like when he's in the zone like this, when he's doing stuff that nobody expects or understands in or out เปิด of the ตูแบบลุ lobby งเอ other แล้ว than ปิด him. ไอ้ช่องน่าจะบินเหมือนกันนะเนี่ย To watch him play like ไหน that. จุ๊บเหมียวอะไรไหนคือจุ๊บเหมียว As that map wore on, it's like he ran out of ideas and kind of when he has to fall back on that consistency sometimes, the ability to just kind of play more stock standard, more foundational. He doesn't always seem to be able to dig into that well consistently. And when we talk about the macro, I think both these teams were running Phoenix, and we weren't really seeing a lot of C defaulting, which is what you would expect. You expect them to form up that orb. Instead, we saw so many fights towards mid. But if you're fighting mid into a Phoenix, that flash out of double doors is so dangerous. We saw like 10 people die in mid so many rounds. So I think it's a very interesting take on Phoenix for both. Paper Rex, that's a map. It started feeling like TDM at some point, especially there in mid. เราไม่หลอดเท่าเขาอ่ะเราทำไม่เหมือนว่ะ When it comes to GENG, even with Munchkin off the roster, if you get จุ๊บเราเป็นจุ๊บเหมียวของเราได้ไหมอ่ะฮะเราเป็นจุ๊บเหมียวของเราได้ไหมเป็นจุ๊บเหมียวของตัวเองได้ป่ะแบบสไตล์ตัวเองได้ป่ะฮะแบบอันนี้จุ๊บเหมียวสไตล์อินเดียได้ไหมแบบนี้ได้ป่ะไอ้เราสู้เขาไม่ไหวว่ะ Didn't matter. Whatever was in his hands, and then he won that pivotal 1v2. That one this one right here. Yeah. Them with this round. Exactly. It's the only reason it goes to OT. He did it great. This is if you're benching your player and you bring them back in. So in a way, you have to expect adjustment periods. They have to get used to playing with all the guys again that stage. But Ash did not skip a beat. This is exactly what the coaches have hoping for. But ไปเดินหน่อยนิดเดียวเลยว่าเอวข่าวอะไรเนี่ยไทยรัฐเนี่ยมันส่งไทยรัฐมาอะไรเนี่ย I don't know what Solo does. It's a very Korean thing. Like when sometimes you will just bench a player. Yeah. I see it all the time, like in any esport, for like 1 or 2 games. โอ้ยเดินไม่เจอกูนะครับตรงนั้นอ่ะ ก็อย่างที่จัสว่าไว้คือเรือนแต่พอดีอย่าลามปามก็พอค่ะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสมีดมผีฮะไม่ไปออกมากูได้ยินไหมกูได้ยินไอ้ซิริไม่อ่านผิดป่าวะใช่ป่าวะไอ้เหี้ยมันไม่ได้บิดครับเดี๋ยวเล่นนะครับอุณมีคน100ครับไอ้เหี้ยเขาเขียนว่าบิดผีไอ้ซิริอ่านว่าดมผีหรอใช่หรอใช่ป่ะ They got to reset. Can they reset? ไอ้เหี้ยมึงทำให้กูดูแย่เหี้ยซิริไอ้เหี้ย Exactly like this, and they did. ไม่ครับไม่ดูไม่บิดเลยครับไม่บิดครับเดี๋ยวเล่นนะโอ้ยเหี้ยซิริแม่งซิริมันกามอ่ะเฮ้ยชาลีสวัสดีครับไม่ได้คุยกันหลายวันเลยสบายดีไหมครับผมมาทันไม่ทัน Came down strictly to individual player. เกมแต่มันเซนเซอร์ขอไอ้ซิริมันทำพิษเนี่ยลมเย็น That to just not happen again is really all it is, and I feel pretty comfortable that we will be going to map 3. But also, I need to see Envy step up. He is really been struggling now. Some of that is them putting him, whether that's his decision or not. ซิริครับมันเข้าข้างคนดู But here he also struggled a bit. I thought แบงคำจนเพี้ยนไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะ Need to see that breach
be the นีออนอยู่เหมือนเดิมครับคิวจอยเลดบิมบีทนีออนเวเลว่ะจะเป็นคนอย่างนี้มันจะไม่เป็นคนอย่างนี้เฮ้ยใช้เข้าไปล้างหน้าแล้วบอกว่าร้อนเกินว่ะแป๊บนึงว่ะเฮียโอ้ร้อนแต่อินบีเบิร์นโคชิล่าไซเออร์ไม่ได้ดูเลยอ่ะเป็นมันมีอะไรว่าอ่านแชทอะไรไลฟ์สตรีมอะไรด้วยปะวะใช่ป่ะเหมือนแค่นั้นอ่ะ After that kind of performance on Haven, He's warm. That's what we'll say. I'm gonna give them benefit of the doubt here. I'm very excited to see how Fracture is gonna pan out as we send it back to our casters, Quack and Pilsky. Thank you very much, Sam Quack. Pilsky with me, of course, as we head on over onto map 2. The first one was quite the frenzy. I can only imagine what this almost Miracom is going to look like. I mean, Haven was already chaotic, and now we're playing Fracture, where you get chaotic rounds, round in, round out. GENG back on the roles that I was expecting with Caron on Senti, Ash back in on Controller, and you're getting the double duelist of Zinx and Texture. And I think finally now, you might start to see Zinx showing up a little bit more, because Waylay is kind of comfortable agent for him that he's played a fair bit of. Jing recording the highest ACS across all VCT regions. I mean, he had a very, very good game on Fracture and a very good series. I think he dropped 70 across 3 maps on the Rays on all 3. Yeah. Yep. So he's back on his home territory, and we will have Lotus to decide this series. So you're going to get used to seeing Jing on his signature agent. And he's bought a Sheriff in round 1. Texture might go back to Rays on that one too, but who knows? For now, I'm also wondering about something. Possible chastisement that he received from Alex and the rest of the coaching crew. We'll see how that all fares out after this round. For now, Zinx just jiggling, spots it out, fault line incoming, and Paper X will do good to avoid. Suddenly sending it over onto Sands, though, where something. Yeah, I think they can sense it. There's a stack here. They see the sky smoke coming down. They see multiple pieces of utility. Paper X are not interested. They're going to slow this one down. Leave Defy on the lurk and explore their options. Over towards the B side of the map with the Sheriff purchased up for Caron. He only has a camera, which allows him to see that Arcade's not compromised for now. Oh my god, but he's still, with the reposition, able to nail onto something who, once again, eats first death. First blood drawn for GENG, of course. The Vimes deep insert tries to capitulate with more kills, but unfortunately goes down as well. No spike, no kill. Paper X just falling domino by domino. It's Envy left with some utility, but ultimately surrounded. How much can you really back and forth around tower before you go down? There goes Texture with the Sheriff. That is the problem with pivoting back towards the B side of the map for Paper X, though. They already dropped their sky smokes on A, man. They used a lot of utility actually committing to that plan, so when they pivot across, look how free the pickings are for GENG, who just casually rotate back through spawn. Caron does a good job hanging out in tower because, like I said, he has that cam on Arcade side, so he knows exactly where he needs to pivot to. And then the rest of GENG are just chilling in Arcade and Canteen, picking them on the cross. Absolutely painful. Have to try to remedy that real quick. For now, though, onto the pistol again. Paper X look for different pathing, perhaps. They're going to run the orbs. See Jing given one more towards his showstopper. Texture up through the top side of the map. Oh, Ash from behind as well. Wow, what a nasty headshot. No orb today. It's clear GENG are quite well versed in how Paper X wants to operate. The slide, point blank, partial. Surely can I request like a very slow-mo on that one, because that did not even look like it was anywhere near Jing. It wasn't even on Texture's screen. Yeah, we definitely want to have a good look at that again. Maybe not so much this one though, because this feels like I want to cover up my face now with Envy so low, but once again, just looking for some pistol kill. Hang on! He's doing so much damage. How is he getting away with this? He can go back to B! Yeah, he will go back to B. Knife out. There's only a trip on the B stairs side of the map, so he's going to go back across the rope. That can probably be heard by Caron in spawn, by the way. But you're still never quite sure where he's going to end up, so it splits your defense 1 and 1. But with Envy this low, I just don't feel so good. I know it's a Guardian, but there goes the Spectre, and Texture walks away with a 3K. Yeah, you could hear all the bonk, bonk, bonk on A main there. But Envy, job well and truly done there. He's done more damage than he should ever have been allowed to get away with, getting tricky inside of that sky smoke on top. GENG
Already looking quite dynamic on this defense from pistol into anti-eco. What? No, man, that's not right. Did he clip on him and then? That's not right. He's surprised as well. เป็นเมย์เหรอไอ้เกม We're gonna get a big fight on drop ไอ้สัตว์ here. เลย Yeah, 3 from มา Paper X, บายราวมา 3 of Genji. Initial contact though, quickly found. Fault line tossed across as well, but not really eventuating to much else. Nice I shot. see that. The Guardian goes wide, and also Phantom being picked up, but now counter fault line from Envy and Jing. Ash on the side, will catch Divide, has position, but gets caught by Jing as well, who is just riding this momentum across. He just won the round with satchels. His first satchel stops Genji from peeking into them, and his second satchel gets him 2 kills. No one is better at piloting the Rays than this man, and he's about to go from 0 kills to an ace. Just showstopper for it? No, I'm kidding. ไม่ได้ยิน Into the smoke, he traverses, hears the silent B-hop. We'll spot it out, but okay, shot's not fully connecting. Karen will pick up a different rifle, but ultimately it's just Karen onto the exit kills for now. Jing wants it so bad, hops across to his doom. And feeds Karen a bit more charity. One more and he will get the Nero theft. Don't want to do that. Some things are just not meant to be. And the Jing ace in this case was it. อะไรวะ Exits from Karen. He's คุณบนนั้นไป kept จี it นเลยเนี่ย very expensive there for Paper X at the end of the round and pinched a Phantom. Very well done from the man. My goodness. But those are not rifles that Paper X can afford to replace. Yeah. Like, they are broke going into this next round, and if Genji picks it up in the opening gun round, then Paper X goes from a team that would have come away from that round with 3 rifles to a team that will be broke going into round 5. ไม่เห็นเป็นเริ่มมาเป็นเริ่มแบบ I mean, that's class. เย้ยกูก็กลัว We got some rifles back in. Not the best shields, but still both sides setting up. Paper X will gain full dish control, try to launch an assault off of it. The rest of them have to sit tight. They peek off at the smokes, and it's Envy finding full contact! Oh, he's under pressure now. Texture inside of the smoke. He's delivered thus far, but finally put down Jing. Next up to bat. He's already ripped his showstopper, but under a lot of pressure. Fully relay bolted up. Still delivering. Caron attempting the trade. But unlike last round, Jing is able to get the better of him. And Paper X avoid economic reset and instead are the ones to break Genji's money. Again, it feels like some shy individual skills, but down to it at the end, thanks to the little play from Envy. Then Jing, despite being stunned, this whole round got flipped on its head. I mean, perfection from Paper X. As soon as they see that A main is contested. Timeout. Oh my god. Quick timeout ปล่อยเมาส์เหรอไอ้เย้ยบายไม่เบ้ามังซัด let's go bro courtesy of Genji, who ขายหน่อย money coming up เมาส์ in ไหน the เนี่ย next ตัวไหน round. เนี่ย So แชท it'll be มี kind ใคร of รู้ป่ะ a round-to-round timeout where they'll prep a half buy, but more so have the buy coming up in round 6 in mind in terms of adjustments. For Paper X, though, that was perfection. That's exactly what you want to see when you're splitting คิด the ว่า A กาลอน side เซนจ through ริงๆก็ไม่ Vision แย่ and นะ Main. ไม่รู้ The ว่า A เป็น main เซน player แย่ is ไหม well แต่ที่ aware แน่ that ๆ they เคย are ต under กเซน pressure ยับ and ครั that's บผ where ม Genji's setup is and where the contest is. So you get the sky smokes across spawn and tower with the ไวเปอ showstopper ร์วิ3เหรอ that forces Genji to fight into Paper X, and Divide and Envy do very ก็ค่อย well กด to ลิง trade ก์คริสโต out นะเดี๋ยว all กด the เดียวตอน defense แบบ players ไอ้นี่ดีกว่า that พัก knows ครึ่ that ง they อ่ะ have to go on the front foot there. Just incredible work. It's not the simplest map to read, so you really have to be kept on your toes all ดูหน้า throughout. ตาเพลเยอร์หน่อย Kind of map where กูอยากรู้ว่ามันคือเมาส์อะไรเหมือนกันไม่ทันปะวะไม่ทันวะ X, we need to do Y. แต่มันเหมือนไวเปอร์เลยนะเว้ย They're going drop. If it's A main แต่ที่ drop รู้ split, แน่ we ๆไม่ใช่ need ไว to เปอร์ speed เซ up น in A main ครับ and ไม่ fight ใช่ไว that เปอร์ side. Well, what do you do if Big Paper X is sitting on a rolling thunder thanks to Envy's kills from a couple rounds before? You hope that they use it in this round because you've got ไม่ nothing พี่อยาก really ขาย going เดี๋ยว for ไว you เปอร์ outside วี of the 3เซน overdrive. ทีมหลอกเด็ก So if เก Envy ม rips the น้อง rolling thunder in this round, you've said great. It's exactly what we want. เนียนไหม We'll see if he'll actually send it across, though. For now, it's Jing. Wow, he actually turns back and checks as well. Will be able to find the trade, so no rolling thunder this time because Envy's gone. Hero theft. There is Karen with the shorty, stealing all the information away. Paper X just trying to regroup, reassess the situation. I mean, their money's not great. อันนี้ใช่ออฟ Even ไลน์ after winning that last round, they did งานแลน have ค a รับ fair ใช่ few ครับ rifles taken away. Genji looking for a little bit of an upset now. Vandal in the hands of Lakia. Ooh. Caron's found a rifle.
2 sheriffs to boot. แว็กซี่เหรอ Got a cipher set up, ไม่รู้ still อ่ะ keeping stairs in control of GENG for now, but they're stacking the A site. Something's just trying to sell that this is going to be an A ending here, but he needs to not overextend and lose his life. 0-3-0 ติงเอาหน่อยเพื่อน Not been having a good day. Oh, no. Oh, and it's just getting worse, isn't it? He's getting bullied by Lark here on the breach. This is not normal. Yeah. Oh my god. The breach has hands, metal hands in this case. It's still a winnable round for Paper Rex though. Spike goes down, Forsaken and Divide. Seen them win 2v4s in the past. Not too much in the util department though. Meanwhile, GENG has quite a bit. The only thing GENG doesn't have perhaps is shields, but look at all the players flooding through. A bit of positioning with Zing shot from the side of Arcade as well. Paper X throw themselves back over onto an off angle. Afterwards, Canteen, Divide just swallows up 3. Zinx onto the spike with not but a sheriff. Running out of time as well. Divide knows he has this in the bag. Gets shut down at the end as well. Forsaken finds revenge and also an alt point for his troubles. Yeah, one more towards the orbital. Device secures his lockdown, but again, that's a round that gets way too expensive for Paper X. They're dropping rifles right and left. Yes, they're on a streak of 3 in a row. โอ้ดีนะหันมามองหน่อยวะ Expensive run from them. Texture pops his overdrive for nothing there. But this is perfection from Divine. Forsaken. Divine baits them straight into a crossfire that wasn't even really necessary. จีวูป้ามีคนบอกว่า Forsaken จี didn't วู have a lot to do there, but even if Divine gets traded, you definitely could have had a multi-crack from the Brimstone and potentially an orbital to close the round. So there was contingencies there for Paper X, even if they were down 2 players. Handled it very well. Now they creep their way into A main, and GENG on the other side of the map will go bully the turret. Got Texture on a deep offline up towards north side as well. Might just be able to come back over to drop. Yeah, let's keep in mind the fact that GENG did have the timeout previously, so they have definitely got a plan around this setup. Oh, Neon versus Neon! Texture's not even ready for that! Okay, he's still somehow, I don't know, something, why, what happened? Either way though, the panic button has been pressed. It's the lockdown from Divide. Envy were throwing that are ready to let rip as well, in case it comes to that situation. Zinx has the conversion paths here to help GENG on this retake. Sends it. It's not going to hit too much though. Quick response with the Rolling Thunder, but Zinx is already onto the spike. Sight as well in clearance, while Jing holds the angle tight up by Sands. A sandstorm sent across. Texture needs to find goggles, back away, lift a. โอ้เจเจลั่น Good stuff from กลุ่มหนึ่ Paper งเอา X. กี่ทีมครับ4ป่ะ The ultimates layered perfectly, even if they lose something for free inside of Drop, who was once again having a brutal start to this game. Same thing as on Haven. The rest of Paper X are able to pick up the slack. Lockdown plus Rolling Thunder. 3K for G. Bob's your uncle. Easy round from there. My god. โอ้โหไม่เครียดจัดเลยว่ะไม่เครียดจัดเลยว่ะ I think this is the only player in all of the VCT that uses a pink crosshair. ใครมาชอบเมาส์ชอบใจเมาส์ Hey, if it works, it works. You're going to be seeing that in all of your ranked games pretty soon. ไอ้ยังกวนนะทำจริงต้องกินวอดก้าเว้ย Money not so รูสกี้ well to do for GENG. Shot goes wide. Texture tries to reposition. Paper X just dancing around it. Perhaps wary of the smoke. สวยมาแล้ว Something this time draws first blood. Yeah, better open up. Inside มาแล้ว of อี the โค smoke, แฟ he กเกอร์ is เล looking ส to โก get เบ the ล mix this ฟาร์ม round. หน่อย Start to get himself warmed up. Texture hasn't been able to connect a shot just yet. Lakia on his lonesome. มันดอกละชูนิ้วกลางทำไมมันเลยดิ Paper X are just waiting for someone to give them a freebie here. Might be good. Uh-oh. Okay. Shots whiffed. I want to say. It's okay. No one saw that, bro. All good. Something's just like, he's pissed, but so was. มาแล้ว Onto the third. Easy คิด trade ดู for ถ้า Jing, มึง of สไลด์แล้วมึงโดน course. อย่างนั้นนะ Clean, well, เกาเถอะ relatively clean. Anti-eco for มันโดดชี้ยังไงหรอ Much better. Every time they ต้อง put แบบ themselves มูเมน in ต์ a พร้อม little เมา bit ส์ of อ่ะ trouble and start เอ to อ lose some ต้อง gun ใช้เมาส์ space, ด้วย they โดด pick ชิก things อ่ะ back up in the very next round. Good entries for something. Can help him with a little bit more confidence. That's the thing that you always admire about something is that even if he's having the worst game ever, he's still going to send it. He understands that
Okay, that's his role in the team. แม่งร้อนจัดอ่ะ That's what you love to ไอ้ see. แม่งอย่างร้อนไอ้เหี้ย Well, let's, yeah. มันด่าเป็นภาษารัสเซียเลยอ่ะ Get some more of that. ไอ้เหี้ย Running now. Wait, okay, boy. Rotation. Just go technical. Two. They're trapping. Quick response from Zinx, out back over from Paper Rex into B site where Charon is lying in wait. Orbital sent across as well. Will cook Charon, but Ash tries to play around the vision blockers. Will still get spotted out though at the end of it because Paper Rex are surrounding every single sector on this B site. Bar for the one around the top of the smoke though. Slight edgings out because Devi is out from behind as well. Whole setup designed around Charon's Cypher utility. He gets stunned and blown up by the orbital. Ash tries to be creepy, sneaky around the smokes, but I don't think that they could really do much after losing Texture for free inside of main and losing Charon for free over on that side of the map. Not only is your info line lost, but your whole Sentinel setup gets blown up in an instant. There was really no recovering for that one for GENG afterwards. Second time now for GENG in only this many rounds. This is the last time that Solo will have any input for the rest of this game of Fracture. 6th streak in a row. The gun rounds have been somewhat competitive for GENG at times, but they're still evasive in terms of actually picking them up on the defense here. You might have witnessed Paper X's fracture from before, but in actual practice on the stage, when Jing is just performing like this, it's still a whole different story. Phenomenal form on the Rays right now. Paper X really feels like they're just kind of in free flow. Will GENG respond back onto the Sheriffs and light armor? It is only a half bite. Got some big odds to play with. Rolling Thunder Orbital could give them a sniff into this round. It feels difficult to play ตัดสินกัน defensive กี่ or แมตช์ passive against ก็ Paper ใคร X, 2 ก่อนชนะครับ ตอนนี้ especially on a จี map น like นำ Fracture, 1-0 huh? You got Rolling Thunder though. Maybe for God an upcoming damn! round. For this one, just hope to find or set up something. Paper X is completely avoiding A main. Yeah, back towards arcade side, not something that they've really been doing too much. Camera does allow Charon. พอตอนสับติงล้านพวกนี้ก็หายเฉยสำหรับผมก็เล่นได้มันเรียกว่าฮิตเตอร์ครับมันจะมีแล้วน้อง Ash on the line doesn't connect the shot on the Sheriff. But Charon ถ้า could ส get มมติ away วัน with นี้เอา something จ very ริงๆถ้าสมม cheeky ติ here. ฟูลเซนแพ้วันนี้ก็โดนเหมือนกัน Something as well, perhaps. ผม Separated from the rest of the team, but still able to do a bit more work. Feels like he's been put on that performance improvement plan, where he's still continuing to surge forward with more kills. Unfortunately, though, taken down by Lakia now. I mean, if that is the case, he's either got to pick it up or he's going to get the sack. So, Lakia and Charon just looking for damage, if anything, here. Not a particularly winnable round for them. Charon not quite caught on the cross. He was kind of laying underpass this entire round, but just didn't even have any impact. Unfortunate. Found a decent timing to push stairs, but doesn't even really feel like even if there's a decent timing or a good setup here or there, that GENG are going to be coming away with these rounds. Paper X have just got the X factor right now. And for GENG, on a map where it feels like the roles are more normal and they're doing more normal kind of very patented GENG setups. It's like texture on an offline somewhere with a sentinel setup on the other side of the map. Like this is a formula that used to work for them in the past, but it's kind of funny because the wacky comp is way better for them on map 1, and then the standard play from GENG is just getting destroyed. Whatever the reason may be, it just feels as though that's going to be the tail that continues right now as Paper X go back over with a split push into A. Overdrive ripped. Charon able to stifle the approach out from the back of main, but Envy still around the corner. Fault line already sent. Orbital strike just to delay as much as possible. Paper X turns towards the back. Now Ash has pushed all the way up the flank here, and he's orbital to make sure they don't come out of drop. He's beckoning them into him. Ash? Will he actually come up with a killing spree that he needs, though? No! Jing responds in kind.
and then regroups with Envy. Ooh, all of these movements on the rope can be heard, though. That means that the A main players are rubbing their hands together. Caron on the off angle here, but not quick enough. Envy takes his head off. Lakia, he's had a rough game in terms of the aim, and it's a little bit messy to clean up something. It's a hard shot to hit in the first place. Skates. Well, Texture's gonna have shots of his own back into the 1v1, but the Salto movement into the slight corner. He swings up for the crouch peek. A dink and then some. Paper X move up to an 8. I mean, Jing is just the main character. I don't know what happened to Texture there. I think it was mid-movement. Just didn't click on him. Didn't react to the fact that the Rays wide swung him for the second tap in a row. See, it's a cursed technique. เฮ้ยกูเห็นฝั่งไอ้นี่ว่ะ You know, where the cursed user uses it to increase his momentum แต่จิตใจ across lateral movements. ชินจ๋ากูเหมือแมน Smurfing right now. Straight up. ไอ้เท็กเตอร์บอกครับ A main control secured with the Sky Smoke fault line. As Forsaken will join up with the rest of the team on the bottom side of the map. All picked up towards A main. We'll give the convergent pass to Zinx. Maybe trying to have King some kind of a trap setup. It's like Crossfire if any, but Paper X just trying to take them out as well with the utility. Alarm bot deep up towards the top side of stairs, and the Nano decide to break some of those Cypher trips. Caron not close enough to be able to pick his trip back up. You're just delaying. ไปเองรุ่นเร็วครับ Paper เฮ้ย X. สวยจิเจเฮ้ย Ash was smoking stairs, and he's just got a raise in his face. You call this a death march. This feels more like a death ultra sprint, if that's a thing. I know there are ultra marathons, but this is just a 100-meter dash. Okay, tower though. Oh my god, he tried to go for the Bucky and quickly Paper X punished. Angle watched over to the back of Spawn as well. This round was quick. แม่บอกมาซูซันโต้ I mean, yeah, much quicker than Ash even anticipated. The dude was on his iPad. ทำไมโดดได้ตามใช้จอ Daddy จริงจัง Jinx come over and slapped it out of his hands. He said, "My son will not get on the iPad. Go read a book, son." No Coco Melon for you. เย้ย I mean, this 9 and 2 for Paper X. This is just obliteration on Fracture. Chilling on vacation right now, but still unemployed. Glad one, bro. Don't forget to take some rest. Thank you, man. Enjoy your vacation, bro. Ultimates online. Hope we get to meet. Showstopper immediately ripped and player immediately removed as well. Immediate action now from Zinx. Able to stop it for the time being. Decent trade, Refract active, does still have the convergent pass in the back pocket. Once again, Caron deep cam allows him to make some movements over towards tree side. Still though, that's just going to be information now for Gen G. Trying to lure and draw Paper X into the open with the convergent paths, the kills, collected up by Ash. The only one left to contend against Gen G in this round, Davai. Spotted out by Neuro Theft. Yeah, not much for him to do. Uh-oh. Texture's running at him with the overdrive. Ash is going to throw a molly at him. I can hear Texture shouting on the stage. Oh, he's such a little gremlin at times, the way that he plays. But a third up for Gen G. Very nice exchange inside of A main. Convergent pass securing the round. A couple of nice shots in from Texture. Jing only going 1-for-1 there. I love Ash's approach to getting Rolling Thunder, by the way. The Rolling Thunder hits him, and he goes, "Okay, let me stim myself, and I'm just going to keep running at you." ฝั่งบุกสามารถทำดาเมจใส่ฝั่งกันได้ That was really nice. So he was out on sand, bust his way back through the door. Gen G break what would have been a double-digit round streak for Paper X. เฮ้ยมีใครลงรูปอะไรประวัติในกลุ่มอ่ะกูอยากไปดูว่ะเดี๋ยวไปดูกลุ่มไอ้นี่หน่อยวาโลหน่อยงานสยามอ่ะด่านนี้ไงยิงตรงที่ยืนเกิดนู่นอจอเหรอว่าบักยิงทะลุบาเลียฮะในไหนอะดูนี่ Like, how many times does Jing have to do this before you get some Fracture respect bans? But as the death said, like, where do you go in the map pool? เอาคลิปมาขอได้สินมสวัสดีครับเป็นไงแมป2ครับโดนจีนำอยู่อ่ะดิเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไม่ใช่ละครับปิดเสื้อนะครับ
เอาละกูไปทุกทีมแล้วกูดูทรงไอ้เหี้ยเอ้ย Actually, yeah, I think you just pick freeze. รู้มีสาระเกินไม่ชอบ Hope that Jing เดี๋ยวพี่เดี๋ยวติ๋ม Feels like nobody's really liking Breeze too much for now, though. Not really picked too เป็นเลิกเย็ดว่ามาอันนี้ด้วยโอ้ยไอ้เหี้ยมันเริ่มพอดีว่ะแป๊บนึงนะ Feels like this game is theirs on a silver platter. For GENG, let's see what they've prepped up here on attack. It's going to be a charge straight down tree here early on for Paper Rex. Ash will spot all of this out and fall away off the line to พี่ดำ join มึ the งเป็น rest โอ of เค the ครับ team. น้องไอ้เหี้ยมัน AI พี่เนี่ยน้อง Here's the footsteps. The whole team already arrived on cue. Fast lane. ไม่ใครสิกวัน Vitality เหรอวะ Fault line into side, actually, excuse me. Relay bolts over across into A main as well, but look at this shooting gallery. Unfortunately, running out of bullets. And to swing across. One right click, but 2 kills free on the rest of the site. Paper Rex always had this in spades. Yeah, I mean, this game's just over, isn't it? พี่ต่อมานี่เรามองมันไปเลยไม่ได้ They are running over GENG with ease with very little pushback. Texture back on his neon is having a decent day at the office, but he needs a little bit more help. And Ash, who was fantastic on the Omen, is struggling a little bit more this map. Jing's just buying a Sheriff every pistol. That is supreme confidence on the Raze. But that's what you can do on when you're running double duelists with Raze. Neon. You don't have to worry about being the entry man. You are the danger man. He is the danger. Well, upgraded pistol here and there for GENG. Yeah, the two standouts both backing themselves. เรารักกันมากๆมันเลยไม่ขึ้นตังกูใช่ไหม Something of a rough day at the office here, so I don't mind the purchase of the judge. Let's get traded out, but อุ้ยสวัสดีครับ a couple of frags off back from Jing. คม Another very easy looking round for Paper Rex. I mean, What's up, bro? It was an eco, but there still just really wasn't much in that for GENG. Swift. Karen making a bunch of noise now. He's just trying to find as much as possible, but Paper Rex. ส่งในเอาจอได้ไหน Yeah, probably. Karon not interested in that. And, I mean, honestly, if he gets a spike plant here, that would be great. Okay. Okay. That's a little bit more money. That's an ult orb. Toss some guns away, but at the end of the day, you're still going to be surrounded by 4. ได้ตังค์ว่ะ Unless Paper Rex somehow. ไม่ละคือไม่ดึงนะดาวายคือไม่ดึงนะ I mean, especially with the sheriff purchases, the plant does help a little bit. For one or two of these players on GENG. But okay, either way, Paper Rex. Lovely to see some coordination. Hopping across, but okay, 1 kill fed. Oh man. Yes, Davai. I see you. ผู้แรกมันไหมมันจัดอะผู้แรกอะไปครับ I also watched that video ขอ recently. นี้ปิดเกมมาของเรากู next เบอร์ Have you seen the follow-up interview with him? I did not. Okay, I gotta link that to you. Thank you. Do you know what he did in his retirement after that? Not really. He's an artist and he painted pictures of naked women. Oh, that was his specialty. The female form. That's wild. Chess player to, I don't know, but okay. It's a wildlife sometimes. Either way, you always try to find some kind of direction forward, and that's what GENG will attempt to do now with the full buy. The next round, เกม2คือบอกมันเอา the B portion. มันดิชนะไงเฮีย Paper X going for a topside crunch at some point here. And indeed they do. Fault line comes มันอยู่ฝั่งเดียวรออะไรอ่ะมันจัดอ่ะ There is no camera here. ส่วนใหญ่จัดในดีก็ได้นะซีในไหนก็ได้ dealt with, so I think they know what's up as they wrap through unders. Quite in position as well, and they're just happy to continue อีกหนึ่ง playing ว่ะ Pac-Man. Jing one off of the showstopper after picking that orb up, so if he just gets one more kill, then that could be dangerous territory for GENG. แต่น่าจะรู้นะเพราะมันเก็บออฟอะ Have to be so careful. They see that the orb's gone, so that might give them some idea. Always need to watch out for tower as well. Possible shotguns or rifles. There goes Forsaken. Will eat the stun. Envy through the smokes. Ash, quick response. Trying to save the day. A sudden pivot over to the A side, but something has just been activated. That is such a nice bait setup. The nano gets popped by Devi, which means you're not expecting anyone in the close corner.
ช่วยเจสันด้วยครับเฮียอย่าเอาเลยก็ได้On Talakia, just down to Ash. 1 on 3 to avoid getting bonus by Paper X. เฮ้ย Okay. Still 20 วิ possible somewhat. 20 seconds, you get the spike down. Paper X use that to go around the pitch against you, especially when it's the neon as well. You don't really hear too much. You expect possibly someone to be close by. ขอร้องนะ Doesn't see ส anything. วย Quick blink and device shows up. แมตช์พอยต์ครับไปครับ That point for Paper X. มันหลับไปใจเซต้าโดนไฟเดียวเอา Well, it's been fun. ตัวนั้นดิลงกลุ่มลิงไม่ได้ได้ครับน้องซี What's Lotus gonna be like? I mean, Genji, the thing is, like, Genji versus Paper X, that's like two of the teams that have the biggest Lotus streaks out of any team coming out of Pacific. This has been at times. It's been a less while recently for Genji. More recently for Paper X, a map that they've gotten on some insane streaks on and kind of defined the meta. You had Genji with the single duelist raise, double controller. They kind of defined how to play that on Lotus, and then Paper X with the Yoru Vice raise that a lot of people are copying as well. Imagine they're gonna kind of shift that around a little bit, but otherwise Boom, now song. Showstopper party over onto the back of A. All of a sudden, Genji have to hang around south side where they're also getting circled around. They're getting pinched, yeah. Tree control has been taken, so it's a tentative standoff for Genji that are in between a rock and a hard place. Caron exploring other avenues. Trying to see if the grass is greener on the other side. You consider the zip วันพีดเดินอันนี้กูไม่รู้เรื่องเลยดิเรื่องเนี้ย Maybe. กูดูแบบ Just to continue to dump flashes into it where Paper X are happy to trade. ดูน้อยจัด as well, though, surprisingly, but down to 4 HP now. สวยครับ Just Caron. He's gonna get dinked wallbang. And that, unfortunately, will be that for Genji. Paper Rex. You blink and you will miss it. This map gone by in an instant. Yeah, I think a bit of a slip up against Nongshim on this map in the opening game of their group. They easily reverse sweep that series after an OT loss, and it might be the same story here today. 13-3 on Fracture after letting Haven slip. Well played by Genji on that map in particular, but they were once again absent, which after their global esports fiasco in their first series, you start to wonder what the real form of Genji actually is looking like, because I'm not really sure at this point. They're confusing me. One moment they're reeling me back in. พี่ไม่ดูเมกาหรอกครับพี่ไม่รู้พี่จะตื่นไหวหรือเปล่านะครับเข้าโอ๊ต Tough to say, isn't it? You really gotta wonder about what kind of พี่จะพยายามไหมนะเตรียมติดตามสวัสดีครับเมอร์ลิน Because Lotus, if you're not prepared, ขายเมาส์ then all your effort out from Haven just goes down the sink. แมป3เลยครับโลตัสครับโลตัส For the longest time, Genji is another one of these teams that will be thrilled that Lotus is coming back into the pool. So what have they come up with? Because they, as I said before, coaching staff, some of these players left over on the roster wrote the playbook on how to play this map in the past. อย่าเอ็กซ์เป็นจีแมป3เปิดเรียบร้อยแค่นี้แหละครับเกาหลีครับไหนอะไรวะ Now I want to see them at each other's throats because for now we're going to toss it back over to the dash to talk this all the way through. ยังไม่มีนะครับจินจีเจจันนะครับไม่ใช่นะครับ Paper X is good at Fracture. Oh yeah. There are people who doubt it. I don't know why. You see it the first, you know, it's always the first Fracture that they suck at, you know, for that particular stage or split. And then every time after that, it's a beats a Jet 2 holiday. And right now, on it, they've always been really good at Fracture. I do want to talk about Lotus later on, but Paper X is really good at that map too. I mean, great reset from Paper Rex. I mean, you really can't ask for any more from them in terms of it's a very difficult map one, very close OTs, a lot of frustration on the side of PRX, and then they come out with a dominant win. This is exactly what they needed heading into map 3 to just feel comfortable. And a little reminder of the team of like, oh, we can actually be better than these guys. We can take these aim fights. On the flip side for Gen G, on their opponent's map pick, struggled hard to get anything going.
texture. He's doing his best there on the Neon. มีคลิปที่ใช้ออฟบ่ where I was impressed, but overall as a team, just Hello, nowhere dear near as professor. comfortable or confident as they were on Haven. Yeah, I mean, Paper X is all แก้ยังอ่ะหรือทำได้อยู่วะแชท one of the things that really impresses me, besides Jing being a monster again, I mean, 5 first kills, 390 ACS. He is something to prove this stage on the Rays. I mean, he's just going to show that it's like, it's the Rays meta, I'm back, and I'm gonna be the guy. But beyond that, ไอ้เหี้ยช่องแม่งมีคลิปเดียวเฮียเอ้ยอ๋ออู้แต่เขาว่าสวยอยู่นะเนี่ยเชี่ยเฮ้ยเท่จังเฮ้ยพี่วาดรูปให้ผมด้วยดิ The crossfires that GENG, or excuse me, Paper X sets up on Fracture Oh. are so good. Like the way that they're creating space in multiple angles on the map to set up to counter where you're going to try to retake them or do น่าลองอยู่นะ that were so well drilled here. And GENG เคยเจอคลิปใช้โอดิน on any of their retake attempts. ไทยออฟก็มี How PRX are able to mix up that speed, right? And what's แต่ไม่ได้เล่นสงกรานต์หรอครับไม่ได้เล่นนะครับ contact plays that they're able to do on the defense is because they mix it up because, you know, เฮ้ยมีใครวาดแบบนี้เป็นบ้างไหมอะวาดให้กูหน่อยดิเชี่ย mixing it up. So then you sit there, you get crunched one round, Zion. sit there and wait for 30 seconds in case you get crunched again, and then you're walking into a trap. I think they really understand. เฮ้ยเขาเป็นนักวาดเท่จังวะ They are really good at it. Fracture is เดี๋ยวไปลองแป๊บ there เดี๋ยวไปลองแป๊บ around, so great. โอดินสแปมทั้งทีมโอดิน5กระบอกไอ้เหี้ยทำอย่างนั้นก็เลิกเล่นน่ะก็พูดจริง And Paper X plays it so well. And one guy who is just so freaking good on this, of course, is Jing. In general, I don't know what he's been eating for lunch. ไม่ไหวว่ะ Lower graphic. Raging. Yeah, raging. Wow. You like it? Oh, you're so old. Wow. ต่อไปแบบ3ครับลืมเดี๋ยวปรับสกอร์แป๊บ Not an Andy one. This is a ดูคอม This is me. This is not an Andy. This is a paper thin special. Wow. I hope Achilles is watching right now. Yeah, I know, so me bad. too. หนึ่ง His favorite. It's Monday. I love Jing's Phoenix as much as the next guy, but how could you ever take this guy off Raze? He is Raze at this point. I want to see him play it on Breeze for crying out loud. Dude, I feel like comfortable. Just send it. Just screw it. Just send it on every map. No smokes on Breeze. Just Yeah. You don't need smokes. You need to shoot. นี่ครับเรียบร้อย Do anything a nade can't do. Smokes doesn't stop a เฮ้ย rocket. เดี๋ยวนะมันมืดแล้วเหรอวะข้างนอกเร็วจังทุ่มหนึ่งแล้วเหรอเป็นเวลาผ่านไปไวจังมาแชท 270 damage around. Oh my god, I'm sorry. I just ดังใหญ่แล้วพี่จันไม่ใช่กูครับอันนี้ไม่ใช่กูครับอีเฮียเบาเดอเอาโซฟาไม่ใช่กูครับแชทโอ้ยไอ้เหี้ยมึงเอาใครมาบอกว่าเป็นกูเนี่ยจะมันกินได้ยังไงวะเบาหวานมันไม่แดกมันเหรอวะกูถามจริงแชทมันไม่โดนเบาหวานแล้ววะฮะ Showstoppers actually hit now. They're pretty notorious for being like a 50-50. He just happens to have a lot of showstoppers. มันไม่เบาหวานหรอวะ You know, I guess like he said, it gives him more chances to miss. I just had this thought. I bet Jing has มึงดูมันกินดิ limits than anybody in Valorant history. ไม่ใช่ญาติกันหรอไม่ใช่ครับ I bet he has because he's played so much Phoenix and they feed him. ยอมเพื่อยอดวิวผมไม่บ้าไปเว้ยผู้เป็นปฏิยับ Someone get me the เหมือนตัดไอ้เหี้ยไม่ใช่กูครับเฮ้ยโอ้ยสัตว์อ๋ออันนี้คือกินแก้บ้าอันนี้คือกินแก้ความหวานปะใช่ปะขจัดน้ำตาลในเลือดช่วยปะวะเฮีย This is heartbreaking for GENG, What? who fought so hard in Haven to get that overtime win. But มึงดูมันกินดิเฮียมันไม่เบาหวานได้ยังไงวะ he was saying, GENG has เฮีย on this map as well. I don't think this is as open and shut as Fracture is, where that's a map Paper X love. GENG don't really have a history on. GENG know Lotus very, very well. I think this is a map. กินแค่ตอนหายมันกินเยอะนะมันใช่หรอ กูมึงดูมันดิ I think we can expect a much more improved performance from this GENG squad as โอ้กูยอมใจว่ะเฮียมันโอ้โหไอ้สัตว์มึงคนจริงมั้ยเนี่ยเพื่อนไม่ไหววะเห็นแล้วกลัวว่ะมันกินเข้าปากแล้วคายทิ้งหรือเปล่าหรอเป็นไปได้ไหม GENG hasn't showed it yet this year. Last year they were playing the เคี้ยวแล้ว very คาย stock ทิ้ง standard, you know, Ray single duelist. รีวิวไข่เหรอจัดโอ้ยไม่ใช่กูครับมึงก็สรรหาเฮียหาอะไรมาเนี่ยโอ้ยนี่ครับไข่กูมิ่งอยู่นี่ครับนะทุกคนอย่าลืมนะเครื่องหมายตกใจไข่หน่อยเร็วทุกคน
ขอหน้าม้าหน่อยครับขอหน้าม้าหน่อยครับ something like that. เร็ว They เร็ว could very well do โปร that. โมชั่น Actually, นะ a pretty ซื้อ good ไข่ raise. พร้อมคินเตอร์อะ Probably, I assume ล it's ด gonna รา be คา playing นะ raise, เนี่ย a very good raise. อันนี้ก็ลด Not a pretty good อัน raise, นี้ but ก็ลด very ล good ด raise. หมดอ่ะ I'm sure they'll try the waylay. I mean, you know Devi's going to นะครับ be on the ฝาก Vice กัน on ด้วยนะ this ฝากกัน map. ด้วย I think waylay ห could be อม a ๆเลย nice answer. You're up and over those thorns. You're never really going to get stuck in them. I wonder if that's a direction that they หน้าม้า might เร็ว lean to here. I would kind of like to see that ไข่ in a ตุ๋ way น because they ไข่ have เจ a แจ๊ prep บ advantage here. บี้ดูเด็ดดอก Paper X have shown this already, so now it's time for the coaching staff really prove their salt and really อะไร show us บ้าง what ที่ you have JJaz in the เคย tank, what this week has been เขา spent เปิดได้ doing. ไหมเนี่ย Yeah, I mean, it was actually quite surprising. GENG did ban Breeze. After all, I fully expected a Breeze to come through between these เขา two เปิดได้ปะ teams. They've shown enough. ได้เปิด But ยังไงวะ with เดี๋ยวก่อน that in mind, if Solo, who เข้า takes ไปประตู forever, I don't know if you guys, they don't He's show so the, slow in the veto. you don't see the Oh. veto anymore. He is the worst. It's criminal. I'm pretty sure they stopped showing the veto because ป๊อปปี้มีเดียลิงก์เหรอ อ๋อ no โอเคเขาเปิดแชทเรามีอะไรปะวะยังไม่มีเนาะโอเค อะไรบ้างที่เจจัสเคยใส่เข้าไปประตูหลังของตัวเอ ฮะ ง ฮะ ฮะ ฮะอาจารย์ฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยาโบหมดแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยข้างเต็นทันไอ้สัตว์เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย No, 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 no. To an untenable position where Primi has to come up with a Red Bull clutch, but you know that this man is good for it. จริงไหมไม่จริงครับไม่จริงครับไม่จริงครับทุกคนครับไม่จริงนะครับไม่จริงนะครับเอ้าไม่จริงนะครับโอเคไหมโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย Himself back into the game and he starts to feel it a little bit more. อันนี้ไม่จริงครับทุกคนนะ Paper X AI need a ครับ big game AI from ครับ Right, that's ดู what ดูหน้าสีก็ AI แล้วเนี่ย bang the desk. Yeah, what are you doing? All right, let's see what AI Ilya ครับ will be เอฟ doing เอสกอร์ให้อับ on Lotus. 2-0นะครับ As we send it back to our casters for the final map up today, Quack and Pilsky, it's all yours. อันอื่นเอาฮาแต่กล้วยเอาจริง That's right. I kind of ไม่ like จริ the งครับ frustration though. It เคยมีคน fuels เชื่อ him ไหม up ไม่ as มี it คนเชื่อ does จริง for ว่ากูเป็น us เดี๋ยวกูไม่ because เป็น the นะมึง gauntlet has been thrown. We head over onto the final map of the series, Lotus, with a mirror composition. Yeah, I like what the desk was saying. It makes a lot of sense. You don't have your Viper guy anymore as Gen G. โทษแต่ AI อะไรจริงบ้างวันนี้ไอ้เหี้ยมัน AI หมด For some new ideas, and in this case, taking a lot of Paper X's ideas and using them against Gen G them. is currently on a 3-match win streak against Paper X and VCT ตอนนี้ Gen G ชนะเป็นเล็กมา3รอบแล้วนะใน VCT นะ3รอบติดนะมาดูกันครับ Texture back on his raise. แมป3ครับทุกคนมาครับแมปสุดท้ายของวัน raise in the นี้ world right now in Jing, who has มา once มา again มามา started this game อย่า off ลืม with โหว the ตกันนะครับ sheriff in hand. เฮ้ยไว้สวัสดีไว้เฮ้ย Clearing คอมดึก engines ดำบรรพ์นะเนี่ย back over ประมาณ onto นึง A นะ for now, but also Paper X just kind of slow, methodical, perhaps into B. Could be a pressure point if they kind of spot it out. In B, just trying to hang on. Crouches down, but gets taken away by the frenzy. Yeah, Paranoia and the door gets swung wide open. Paper X were looking for a fight, but Gen G disengaged, and with the dark cover securing the middle of the map, Paper X now starting to make some moves on the rotations. Devi getting active. Spike dropped. A lot of damage done to Gen G as they look to scramble their way back in towards A. Goodness, and that could be enough. Suddenly it's ฝา a กใกล้ ฝากใกล้ multi-swing เจสัน outside of just stairs alone. My The flash bad. toss Oh, across. shit. Texture in a Oh. corner. And then the paint shell's lobbed into it. Jing, though, takes that as an invitation, pushes upward. Ash is not for 6 HP. A simple classic right click, however, could still be the end of Jing. And there it is. Gen G will kick things off this time around. Another clutch for Ash. Fantastic on the Omen to start off this series over on Haven. Holds his nerve in a critical 1v1 to start off Gen G on the right foot. Devi was looking dangerous on the Sheriff there. Triple swing over on stairs. Great paranoia from Ash to set up Texture for success, and he's going to close the round out to boot. This is going to change the momentum up for Gen G. คน They ไม่ had ค่อยหยิบมิกซ์กันเลย absolutely มิกซ์มัน nothing ตัวกลาง going เอา for จริง them over on ๆไปดูนะทุกคน Fracture. But now, a spark of hope as they start off Lotus on the front foot.
Bit of information as well. It was lovely. โอ้ยคม Okay, goodbye. He's got a point to prove. He's not on the chamber this time, but he is playing hyper aggressive. โอ้ยโดนนั่นน่ะ From Caron, no way! He's been triple dinked by classics at that range. Oh my god. Well, no weapon to pilfer though. Just a bit of information to work around. Paper X trying to swing back into more defensive stance. Cannot get E-code here. There's this แล้วเอาเซนเทิร์นใส่ไม่จริงเหมือนกันอันเนี้ย on that line, but will fall away and meet up with the rest of the team. Dark cover dropped inside of A main to further track this way, but Ash posted up on the line. อยากรู้ Punish Forsaken. Now Genji going to วิ่ง pick up ตี the ดี pace เงี้ย back หวัน towards the เจี๊ยบ C เล side of the ย map. ครับจินจี It's nice and open for business. เอาบัณฑิตให้จินจีไหมอ่ะติงเราโลอ่ะ Even with utility and everything, Genji has timing and positioning to มิกโดน really เนิร์ฟ set อั up นติ however มัน they แคบ want. ลงใช่เหรอ Paper X probably just คนยิ่งไม่หยิบอยู่แม่งเนิร์ฟทำไมวะ look for exits or kills if possible. Otherwise, I mean, they have Haunt, Prowler, Relay Bolt, and เห็น Nade. บาง The คนกด utility ที่ขวา is คาสติงนิ่งจังทำไง dangerous in a round like ระวังครับ this. Prowler can help them, as well as the Haunt, to clear out where they do and don't want to place that utility. And if they get a good Relay Bolt Nade, that could be a kill for Paper X. oh my god, you're absolutely right. There it is. Goes Relay Bolt W nade, nade, just Anna. removed. Wait, no, what? actually makes it out of there. It's got high gear. Some angles Low and positioning salt. found, but quick reaction from Genji will stabilize things for the Korean squad. Jing running out of time as well, just trying to ปาบาจิน look จี for เราไม่ more ยิงไหม points to the showstopper as much as possible, but เชลซีไหวไหมจ๊ะวัน they นี้ don't ไหว have that opportunity anymore. That's a great smoke from Ash to allow Lakia not to go down with the ship. The captain will swim his way to shore. There's 3 guns kept over for Genji as a result. What was a little bit of a sweaty situation initially. A couple of kills coming in there for Paper Rex. A bit of a dinkage in towards A lobby. Genji able to pick the pieces back up and head into their bonus. เอากล้วยยันนี่ไปนะแต่ต้นปาล์มหน้าจริง Definitely still on the cards for Genji. Meanwhile, Paper Rex, different ติง position ติงเริ่ม set ช้า up อีก this แล้วว่ะ time. เอามาครับ It's บายราว definitely ดีกว่า gonna be a full battle. Ensuing outside of A rubble, something deep in with the judge. Tries to pump them full of lead, but unfortunately, absolutely whiffs. Don't know how he got out of there with nothing. Prowler clearing out the close position as Paper X exit A through the hobbit hole back into B. But with a man's disadvantage, เตรียมเจ๊แจ๊สวัสดีครับโนมา not feeling great about how this first gun round is looking for them. โอ้เว้ย So it dissipates, kind of reset around it as well. ดาเมจแบบน้อยจัดอะ Okay, it's unlucky. Caron didn't deserve for Rector there, but that is a good way to even up the odds. Genji tapping the door now, trying to put some pressure on the rotations. Texture getting active here. One off another paint shells. Oh, not going to find it this time around, though. Forsaken in position. Back over in towards Link, expecting their opponents. Bit of a crouch, bit of a peek, and it's going to be Forsaken. Lapping it all up alongside Envy. A little strike back from Paper Rex. Missed opportunity for Genji. It has to be said, though. They get an opening kill on the Neon and full A control, and they're unable to convert the round. They did get a little bit unlucky on the counter spam back through onto Caron. It's a kill that you didn't expect to be losing. But the rest of the round just didn't feel like there was much behind it. It was a contact play from Texture on low HP by himself to try to find the timing on P. And the rest of Genji just trying to force their way through a doorway to B without any util or idea about the rotations. ในแรงยังโอเคอะแต่แข่งไม่ไหววะ Off the rest of A as well, but this time anticipating the rubble play out from Paper Rex. Jing at least makes it an even trade, but as Forsaken tries to teleport away, the punishment has arrived. This is what we were talking about. Sees Nade in the open, catches the raise in transition, and they catch Forsaken going back into door there. Genji, they have played Lotus inside and out. They know these rubble fights like the back of their hand. That is a perfect example of what they may have done in the past, working out very well for them. เล่นได้แบบแมตช์บายมั้งอะไว้แค่บายอะตอนเนี้ยมันจะเล่นนะมาบืนไม่ไหวว่ะ Apply a tourniquet towards the C side, just the thorns, a wall as well perhaps, but it's been baited out. He catches them over the top of it though. Yeah, Texture a little bit asleep at the wheel.
So GENG contacting their way in. Prowler trying to set up Nan the buộc door hấp. to Divide, Ôi. who pops his arc rope Ôi, both ôi. him and his opponent. And still walks away with the kill. Still enough damage too. Something in with a judge now. Maybe looking for a rifle, but he's got to be very wary around the edges of it. No, again he gets caught. Oh dear, I'm a little bit worried though. In on the flank here has got a good timing. Lakia low. This is a very winnable clutch for him. He hears him. They go to A. See you later. Oh no, the door kind of keeps them held back for just a second longer. Maybe enough for Envy. โอ้โหเย็นไกลเลยว่ะโอ้การล้อเล่นดีจัดเลยว่ะแชทการล้อเล่นดีจัดเลยว่ะเช็คไหมอ่ะกว่าไม่น่า himself concealed. We'll just keep the crosshair trained onto the position for now. Karan fully healthy. This might just turn into 1v1 unless Lakia somehow springs forward off the tap and finds a headshot. จะเจอใครไหมเนี่ยกว่า Envy may be allowed to clear tree here though, so through the process of elimination, if he can clean up Lakia, then he should know that Karan is probably coming in from the flank. Alright, pushes the issue. Now you're aware. Goes off the tap. Tries to bait Karan out in the open. Some footsteps we heard now, but Karan's just playing out for time. Plays around the edge of the corner as well. GENG will do well to push things up to 3. Yeah, perfect positioning in multiple tight situations from Karan. That's what you can rely on him for. Look at that seize nade. คอมโบแม่งสุดจัดเลยว่ะ See you later, Jing. Zinx hits the shot in transition, and you see Forsaken TPing into the smoke, courtesy of the haunt. Sneaky boy Karan is actually outside of C on the double stack. Catching a player for free and winning that 1v1. Money broken now for Paper Rex. 0-4-3 มาดูกันครับยังไงครับ Ults plenty as well for GENG. They can continue to snowball. Paper Rex, they're not careful. This is going to get way out of สกอร์เท่าไหร่ hand. ครับ 1-1 เท่ากันครับแมตช์สุดท้ายแล้ว Two players on light armor, Ash and Karan, and Divide has bought himself an outlaw, looking for some damage. Paper Rex still set up outside of A. Oh See my God. Forsaken has the paranoia at the ready. Showstopper for Jing at close range. This could be a nightmare for GENG. Well, you say that, I'm a little bit worried because Texture has his own as well. Comes down to the execution, the quick reactions off of it as well. GENG, just a bit of noise. Okay, out. Divide, meanwhile, on the other side of the map, does get one against Karan. Yeah, that was one of the players with light armor, so that's exactly who he wanted to find with the outlaw. Despite the fact that the showstopper doesn't find his mark, Divide just continues to walk forward. โอ้โหใจมึงสู้ He's จัด got อ่ะ all information. Prowler clears out front B. ครับ Paper Rex know exactly what's coming at them here. Still don't really have the firepower, though, perhaps. Forsaken, hears them all around. Turns back over towards tree side, jumps across, does get one right click, but then overdrive pop by Zinx. Unfortunately struck down by Jing on that stinger, but you still got Texture to worry about. Showstopper pop, Jing tries to wrap around, does pop one full of lead, and looks for another. Texture. 2-1 Just trying to keep things silent for now. Looks for the position, looks for the corner. But he's down to 10 seconds, and that's where close range Jing will dominate. Such an awkward exchange. But Divide walking all the way down C, picking his vice counterpart and allowing Paper Rex to stack towards that A side of the map and get on top of the rotations. Envy Prowlers through the middle of the โมเมน map. ต์เจเจสวยจริงไหมเฮีย Despite the fact that they don't come into that round with great weaponry, Paper Rex have found a way to put it together and forced out a lot of ults from GENG as well. But the overdrive and the showstopper invested in a round where they had better ults, better weapons, yet they walk away มา empty-handed. ติงเอาหน่อยเพื่อนโอ้ติงว่าโดนว่ะว่าโดนว่ะ Off of that, a slight half by a smoke inside with ว่าโดน something. ว่ะ And ว่าโดน GENG ว่ะ makes it full clear that they are trying to push through into the C site. They get stopped though. Couple of tags onto something as well, but still alive. Just barely. Vandal picked up for Lakia now. The vice wall is สวัสดีครับซิโร่ down welcome for back the เบอ count. ร์ It was on front B anyway. Paper Rex. Good deflection of the mount control from GENG. The Nightfall and a Steel Garden in play. The story might not be over for now. Boombot does clear out C mount. So will allow the rotation back across from both Forsaken and Jing. They're trying to stay one step ahead of GENG's play. Trying to get vision perhaps over onto the A site. Meanwhile, relying on just walls, utility up towards B for a bit more map control, but GENG
might be able to play around it. They've got the Steel Garden as well to try and, well, I say equalize, but really thinking it's an advantage. Gotta be careful here, Ash. เข้าไปโดนนะเข้าไปโดนตั้มนะ Paranoia and a CZ เข้าไปโดนตั้มนะ as well as some ultimates. And the back lane as well. Sheer wall also just blocking off something. Might just buy the attention away, enough for the front side to push through though. So Paper Rex just trying to pick up the right timing, set up the utility. Inbeat with some reconnaissance as well. Spots it not actually. Does get shut out by the bucket, but then goes Charon. Just full turret mode, rips the Steel Garden, something with no option remaining. Just to try to walk to his doom at the end, and GENG will complete the thrifty. Great celebration from Carol. He's had a great day tonight. Even on Fracture. Still putting up a little bit of impact over there on the side part. Now over to the Vice. He's just had so many impact rounds. GENG say anything you do, we can do better. A thrifty in reply of their own. Just heard an eruption down on the stage as well as in the crowd. Someone said Panda or someone, because I think those guys need to get checked on. Something is just really. I'm not sure if that's 3 games in a row he started like 0-5, but I think it is. I think it might be. I need to go back and check the stats on Haven, but it definitely happened on Fracture and now again here on Lotus. The man is furious. I mean, the thing is though, like before his Neon debut, they were talking about it, and Paper X a little nervously said, yeah, he's played like 5 games of Neon or something, or he's only played 5 days of Neon before his debut, and he had a great day on the Neon in there. เข้ามือเลยมันต้องใช้เวลาอ่ะซัมติงมันเคยสัมภาษณ์บอกอยู่ครับว่า Neon ยังไม่เข้ามือครับแต่พยายามอยู่รอก่อน Something is Neon diffing Danby, like after 5 days of practice, this guy might be the greatest player I've ever seen. But then, I mean, when you have such little reps on an agent, this is what happens. You get inconsistent. นี่กำลังมาแล้ว Because it kind of feels as though, I mean, เฟชนะอีก1 ครั้งไปลอนดอนเลยมาจัดยังชนะอีก1 ครั้งเข้าเพลย์ออฟ or emotional fallacy where he wants to แล้ว get ก็ himself back in the ต้อง game. ไปไต่ในเพลย์ออฟ The ต่อ more that he wants to do it, the more he gets caught out in the open. Still though, it's going to be an op shot for now. Legs มาแล้วปืนที่ถนัดมาแล้ว flushes GENG over onto the A site. Yeah, they were already out rubble, and there could be some kind of ภู trap มิระพีสวัสดีครับ prepared. Something once again, getting himself in the right position to try to pick GENG inside of a lobby. Ash needs to be careful here. He even has the shrouded step. There's no reason to overpeak this angle. No Viper in play, so this is the only smokes that GENG have access to. What's the sit rep for Paper Rex then? Just trying to survey out more towards Rebel side. They spot just one. It's Ash trying to conceal the rest of it as well. Should be clear enough for Divide to get prepared for the incoming assault on C. Wall needs to be tripped here. GENG taking their time with it. I think they're going to challenge through the wall together. Steel Garden comes out. Ziggs hits Divide with the drive-by. Will also have his weapon jammed though. A nice shot. A little bit of timing for Paper X to kind of sneak back through. Triple stack, looking to swing across. Karen baited out, spotted. Back line of Mound as well, continuing to put up just a barrier. The Nightfall, both sent. Paper Rex just definitely want to break past this initial bound. They will because of Jing's efforts. And then all that's left to worry about is sight. Some crossbars being set up with Lakia as well, but it goes unchecked! Lakia sprays them with a garden hose onto the 3-fold, and it's GENG continuing to a 5th. A masterful reposition in the mid-round. Jing earns himself a showstopper with that multi-frag there. He was 3 off in this round. 1 found on Ash over there, 2 on Rubble side. Divide would have felt like he wanted to get more done. And Caron, 5 HP since the start of the round where he got legged by something, still finds his way to find at least 1 kill there. GENG 5-2 on Lotus could be on for an upset here, which makes this to chaos. Nongshima 0-2 by the way. 3 ครับอันนี้ You'd have 1-1 for PRX GENG and 2-0 for some of the teams that you wouldn't be expecting to be performing as well. Like this would be a cursed set of circumstances as we head deeper into stage 1.
Him are GENG's next opponents as well, so that really could be just a huge mess. For now, though, outside of Bound, PaperX trying to do their darndest, but still getting pegged down. จะมีเกมผีต่อไหมวันนี้เดี๋ยวมี MLBB ต่อครับวันนี้ And GENG need to speed things up too much. Texture just waiting for somebody to overextend. And a dark cover from downtown will close the door. เสียงเบาเสียงอะไรเบาแชท Continues to jump spot a little bit of a high-low between Jing and something in the middle of the map. เฮ้ยมึงฉลาดมั่งมึงไปด่าเขาเนี่ยไปครับกูบอกแล้ววิพากษ์วิจารณ์ได้ครับแต่ไม่ได้ด่าครับไปครับไอ้เหี้ยอัมไลครับไปครับ Hungry to try to find anything possible back towards GENG. บอกครับพิมพ์อะไรเนี่ยพิมพ์ก่อนคิดนะครับมันโชว์นะตัวตนของเราว่าเราเป็นคนยังไงเนี่ย And they will start to try and read around GENG's repositioning, but B site otherwise it's been left open. Surprised they're actually committing in ไม่เยอะ 3,000 คนมีคนเดียว Jing has found two now. Showstopper pulled out. Oh! Bang into the corner. It's just Zinx and Lakia, but Zinx fires back, unleashes a barrage of phantom bullets. Unbelievable. This is just such an explosive game. The mirror matchups today between these two teams, providing endless entertainment. Jing finds 3 in an instant. I thought that was fast, but Zinx's reply was even swifter. What is this third shot? 근데แปลว่าอะไรไม่รู้พูดตามไว้ก่อนเท่เกิน084แล้วว่ะ Careful, he TP scan. Need scan. Okay. Yeah, I'm one HP. Let's go back, Ilya. Good job. See nothing. Just leave me, guys. No, it's okay. Just leave me. โอ้ไอ้เหี้ยปาเล็กกุมหัวเลยอะเมื่อกี้ That something would have liked. Now Caron getting active in the middle of the map here. Sees the vice wall. Let's take a little bit of a chunk out of Jing. It's the retake on rubble for GENG. They take that A space back, and in the meantime, they เล่นที่เล่นน้ำที่ไหนไม่ได้เล่นครับ the whole map for free. PaperX cannot allow this to happen. 09ครับ Playing against the back foot, the confidence not quite on their shoulders. โอ้ย regroup. I mean, PaperX just have no info anywhere. They don't have info on front B. They've lost all of the A info, and when they go looking for a double peek over towards C, they lose a pick on something. Who is still on an egg? I just noticed. Whatever you want to call it, egg or donut, it's still not a preferable situation. Levi low on HP as well as the haunts are exchanged. Oh my god. Big lurk from Texture. 2 away from his showstopper. I don't even know if they're going to need him though, Quack. You've got a huge point, but either way, it's on to Jing now. Okay, they need it. Responsibility back over on the shoulders, but they are still not aware of Texture's position. 2 kills, the third from Caron, and GENG look near unstoppable. No one expected GENG to come into this game today with this level of form. ใครมารอบ2มาเนี่ย Texture's got himself a showstopper off the back of that 2K. Spike planted. โอ้โห That's a definite timeout called. เป็นที่เอเจนต์หรือติงหรอ See what PaperX are going to มันก็ come up with. ผมว่ามันก็คือเรื่องเดียวกันอ่ะ But GENG, make no mistake about it, these guys เฮ้ย are อะไร on ติ๊ก a เจอร์บอกไอ้ roll เหี้ยเลย right เหรอ now. เฮ้ย It's very vocal. 094ครับยังไง Thing is though, it's still พอมันเป็นเอเจนต์มันกลายเป็นตัวเองไม่มั่นใจอ่ะมันผสมกันอ่ะ Gun's not good for the upcoming rounds for PaperX. POV Yeah, I mean, Jing thinking about another hero rifle. He's 14-7. He just continues to deliver on the raise. GENG, a team that is getting done by committee right now. This is reformed. ไม่ใช่ทีมมันโหดจริง Very ไม่ได้เรียนไม่ได้อมครับแต่ทีมมันโหดจริงครับ But let's not forget his performance. เวลานี้ขอ1เมนู Flashes of one of these rookies worth keeping an eye on. Coming up from some of these academy ให้กลับบ้านไหมไม่เก็บแต้มครับ of Korea. Seen so many names kind of ascended to tier 1 and do quite well for themselves, and I think Zing's flashes of being an elite duelist. โหดจริงไหมแพ้กูถามมันยังไม่ครบรอเตอร์ไงกูบอกอยู่เนี่ยมันยังไม่ครบรอเตอร์ He's able to put together. Been that secondary duelist even back in kickoff, but for now,
โอ้เจเจไอ้นี่มาว่ะ Just over to the current meta. This is a brilliant sign. I mean, their macro. จบนี้คือรออีก5 วันเหรอใช่ระหว่างนี้ก็ดูยุโรป It's like it's been transported back in time. He's once again IGLing an elite GENG to a win over a top team on Lotus. Bit of a response from Paper X around Pillar though, Prowler, but GENG just kind of avoided. แบบนี้แม่บุกหรือการแบบบุกครับ Something to rotate back over towards the A side of the map to join. ตารางนอนกูอย่างเหี้ยแม้กูจะนอน8 ชั่วโมงแล้วกูยังง่วงอ่ะกูนอนไม่เคยเหมือนกันนะสักวัน Yeah, just pivot back to C. Oh no. It's not an outlaw as well, but at the same time, this leaves a huge, massive gaping hole around C. Forsaken just not allowed to respond. Paper X just getting the runaround everywhere. GENG are playing with their rotations, round in, round out. C's nade will catch Lakia. We'll see if Jing is able to find anything on that Guardian, but for now, most of it just blocked off. Zinx on an upwards angle will spot out the first, allow himself an escape route. Paper X only have one path onto the spike, and it's a treacherous one. Pelted by utility flashes, multiple angles being watched by the barrels of weapons from GENG. Zinx up to another 3K. A knife from Davai, but down to the shorty kill at the end. I mean, he ran out of ammo. He did what he could, but the score is still the score. Just มันคิดว่าชาร์ตี้แล้วตายเหรอเมื่อกี้ All right. I don't know though at this point. 5 ultimates for GENG. Try to laugh. You gotta laugh through the tears. นวดตายแล้ว2 นัดปักๆแล้วนึกว่าจบแล้ว They're quack. Seeing this happen to Paper X is never going to put a smile on your face. เนี่ยดูดิ Give it up to him! Are you kidding me? All right, back into the fray though. Paper X need rounds on this defense like air in their lungs. ตัวแรกมาแล้ว Finally gets on the board. Showstopper in reply. I cannot believe the Tex just got that kill. From the shadows, TP towards the back of spawn as well. Paper X, the smoke should give it up. They will take some time to clear it. Meanwhile, the spike can get planted in a very open position to set up for Mound. No way! Still got to be prepped by Karon as the spike goes down. You have a Nightfall in response as well. Jing, one off the showstopper, really needs a kill here to help Paper X get back in. Zoned away again by the Steel Garden. Oh, they'll just kind of walk around the edges of it. There's a very slim chance, but it feels as though it's multiple layers on top of layers. Against Paper X, Lakia still has that Nightfall. In a moment's notice, he sends it, and that's more time away from the spike. Oh, Jing gets clipped around the back. At least he does. จบนี้ดูสัมภาษณ์ในเฟนไหมไหนวาโลเหรอวาโลทูเอเชียเหรอ He hung around for a little bit too long. 2 exits there from Dubai. Already had his Steel Garden though. All GENG want is just to take his gun away, and he's surrounded. Even if he picked up Ash there, Karon was hot on his heels. 9 up for GENG. I cannot believe after we just saw GENG get stomped on Fracture, they have done the exact same thing back. Again, like you mentioned, it's just impeccable. The macro, everything that they had set up just for these last 2 rounds, they wouldn't even be able. โอ้ถ้าเป็นลอตเตอร์เก่าว่าไม่รู้ว่าแต่ลอตเตอร์นี้โหดจัดเลยว่ะ Feels like Paper X is having a mental block right now. Yeah. You thought that they would just run away and save those weapons. They wanted to try, but he got a little bit too lost. Just tried to fight it out. Back to a 3-1-1. Yeah, Ash has made it across. Paper X not aware of that because the Haunt did connect. Devi playing this one quite passively because Texture has often been here with a scoped weapon, and on light armor for Devi, you do not want to lose this Steel Garden before you're allowed to get it in play. มันตกเซมไอ้ยับ Balance for Paper X ครับ as ผ well. Prowler ม dealt with and exchanged in the middle of the map. Paper X putting a lot of their eggs in the basket of this seat mount control. Credit to Devi for going for a pick there. Does keep himself alive. Wow. Give Ash a good old drive-by. At the same time, though, Door, Boombot, Paper X starting to get invested around this A เรียบ side. ตัวเรียบตั้ม Oh my god. Trying to slip past the net. เหลืองที่ไม่ใช่สี Players. And he's going to be afforded both of them. I mean, you just knew he was on for one there. The position was way too good. Zeke เศร้า spotting ดิ out เหี้ย for สกอร์ Sagan in กู the ไม่ back ร้อย of แล้ the วเนี่ย side. He's forced to evacuate, but the overdrive hunts him down. Onto the head as well. Now it's Jing with Showstopper.
He will be able to find a bit more space, but eat some damage himself as well. Laka in position for another header, and then just something. The man who has been missing from this fight. He's still here. He's still trying to bring the battle over to GENG, but with an exasperated breath, he gets cut down from underneath him. Lakia. Oh my god. The new IGL of GENG brings it to a 10-2 first half. I cannot believe it. เย้ยหนักว่ะ Plus Foxy9, minus Foxy9, plus Foxy9, minus Foxy9, and now GENG is an elite team, Quack. Incredible. 6-7 I mean, all means aside, it's just been a phenomenal attacking side. They're running PaperX all around the map. It just never feels like PaperX has got a good setup or enough information to be able to get the players in the right part of the map. And even when they do, GENG is so confident. แต่ละแคตเตอร์คนจริงบวก Foxy9 ลบ Foxy9 บวก Foxy9 ลบ Foxy9 Foxy9 บอกกูไม่ลงยังโดนเรียกเลยเฮียจะเล่นสงกรานต์ไหมไม่ได้เล่นครับอยากไปเล่นนะจำรู้ไปเล่นที่ไหนเนี่ยอยากเล่น The game's not done. Hey, I appreciate that loyalty. GENG has still got first half MVP. ฮะ JJ MVP ครึ่งแรก what Well, GENG's got 350 ACS and they've got 2 rounds to show. กี่ลมมาไม่มาไอ้เหี้ยกูจะโดนอะไรหรือเปล่าเนี่ย I mean, what more can a man do? ไปเล่นแม่น้ำคงคาพักก่อน surely quite a bit. คือเขาเอา Foxy9 ออกครับตอนไม่สิลมไม่เอาอ่ะอันนั้นมันเถื่อนไปว่ะ Move over into this second half. If this just doesn't start out absolutely near perfect for PaperX, this is going to be a humongous Brobdingnagian upset. สกอร์ผิดฝั่งไหมเพิ่งมาทำไมวะกูใส่อะไรผิดอ่ะ Get the Thesaurus out. Yeah, but Thesaurus, I've gone back to having braces again and re-inherited my lisp. Look, pistol is a เล่น necessity. ในห้องน้ำกูเลยอ่ะมาอีรถเซฟโซนหรอใช่หรอ Take it one round at a time. See if PaperX can put ไม่รู้ว่า anything อยากไป together งาน here. อ่ะ So it goes to the front side of B with the Prowler to มาปะเนี่ย secure พิจารณ์ control วันไหลๆหรอ over. ส่วนหนูขอนอนอยู่บ้าน Courtesy of กับ the ดีละ one-way thrown for him. Door gets swung wide open. Will push พิจารณ์มาดูครับน้องสวัสดีครับ Ability prepped as well. Maybe ถ้าเสียปิดตอมมันก็จบแล้วอ่ะแชท By sneaks across, but no shot found. Takes a crack เขา at หอม six. ไม่นะเห็นเมื่อวานลงโพสต์รีวิวกันดีจัดเลย It's one thing that the By won't know. The swing suddenly going through, but Envy will be quick to collect every single scalp. ความเพื่อนไปมาบอก Be a big มันอ่ะ opening เอ้า onto the หรือ A มึง side หล of อกกูวะ PaperX now. Yeah, should get the เพราะ plan มัน as เสียตัง well, ค์ which ไว้ is going to push him closer and closer to the nightfall as this half does go on. Smoke to main. Ash and Karen concerned about potential lurks as they clear front B. 3-2 สมาร์ทเดี๋ยวน้องชายเป็นไงวะดุไหม Annoying corners that they'll have to clear up, but PaperX just simplifying this one. They've got paint shells and paranoia with a triple setup in tree. This should be an open and shut post plant. It's perfectly planted for him. You're absolutely right. They hear the footsteps behind tree as well. So เฮ้ยจะใช้บ้านนั้นเหรอ instant reaction. Ash though doing good to keep them at bay. โอ้โหลากไป Will ตัวหนึง snatch away at least one. Big swing from Karen out as well. He's got a sheriff. He will still be able to find some shots. this Forsaken is a trying to joke. swap guns, but the headshot nah, straight through the chrome dome. Karen, what have you done? Clutch. Thorns are alive. I'm actually speechless. I'm actually speechless. You cannot touch GENG now at this point. You just can't. It's done. It's done. Stick a fork in it. Because it is well and truly cooked. He's so good. He's so good today. I don't know what that is. Just keep doing it. That's some kind of Oh, TikTok she dance. baby. It's amazing. Just make sure that Caron stays on the TikToks. Wow. I think we should all. ไม่อีโมดใส่เลยว่ะก็รอดไม่อีโมดเลยอะแชท We're gonna move on to the next round. PaperX with the force buy, of course. They need it desperately around anything. They make it into the seaside. Double dive as the satchels and the shrouded step get the boys in a decent position to at least get on the site. But GENG are ready for a fight here. Rifle at the ready as well. Look at the boombot texture trying to land a spray transfer, but Jing will give him a surprise onto the Bucky. Fully blinded though, and it sinks. Rushing them down. Slightly stepped off by Devon. Then it's Ash. Spectre versus Sheriff. Clear
fire burst, no shots, no reaction. Map and series point found by GENG. They are on the brink of upsetting Paper Rex. Every clutch, every 1v1 going the way of GENG. Phenomenal game back in for Ash. Clutched out so many times on Haven, and even here on Lotus, good for yet another clutch. ยับเลยว่ะ GENG picking the mirror comp on Haven, the mirror comp on Lotus, 10th clutch for Ash, and he hasn't even been in Pacific for very long. He's just so good in those situations. Definitely signs of life in GENG yet as they look to put Paper Rex out of their misery. Paper Rex, though, oh my god, they got blocked off by the shear. Oh, that's rough. Not the clean entry and execution that they were looking for into the C site. They're going to look at that 2-on-1 situation they got into in the last round and think that maybe that they can replicate it and win it this time around. But the weaponry is even scarier for GENG. The mountain is even taller as the Nightfall comes out. Okay. Maybe a chance, a sliver, shots whiffed. Flashes tossed in response, off angles, something, trying to redeem himself, but suddenly Guardian spinning across, Forsaken back in with a stinger. He's holding the corner tight. Do not push through, GENG. I'm gonna save this for one more round because Paper Rex are not done yet. First step of many. As mentioned before, the mountain is very tall. ยังไม่จบว่ะ 9 more in a row needed to push us through into another OT. Paper Rex recognizing, like I said, in the round previous, that we got onto the site. We got into a winnable clutch and then lost it. Let's just put ourselves in that same situation and play things a little bit better this time around. And that's exactly what they do. Really good exchange. Not allowing GENG too much space to come back into the site. Cutting them off in the chokes. ใครไปรู้ใครไปรู้ Half-fight from GENG on the defensive side. One-way smoke outside of C. ขอแค่มึงเชื่อมั่นดิย่าจะไม่มีโอกาสพลาดแล้วเอ้ยเอาถ้าใครไปรู้ไงก็ไม่พลาดเลยไงยาวๆถ้าGENGชนะติดต่อกันได้แบบ10 ราวเป็นไปเลยก็ทำได้ไหม Trying to bait for texture, and Ash, who is inside of the door with a paranoia. A lethal crossfire. Paper Rex trying to break it with utility, perhaps, who will bait out some kind of a reaction from GENG. Paper Rex trying to reset. Yeah, I mean, they burn a smoke and a paranoia just to keep him alive and reveal the fact that the Omen is inside the link. So, Paper Rex, Raze, Fade and Omen are over on that A side of the map. Reposition for GENG, though, back towards the front side of B. Oh my god, the Bucky's here. Uh-oh. Prowler catches it, though. Oh! Are you kidding me? Quickly! Up to the third! Forsaken trying to stabilize things from Paper Rex, but they are bleeding out! Oh, not like this. You thought they were at least going to get a couple of gun rounds, but it's looking like it might be insult to injury. Devi and Forsaken, the vets of Paper Rex, looking to pick up the pieces and avoid a disaster class here on Lotus. Hemorrhaging time and positioning. Smokes up, but Texture is lying in wait. Thorns will keep him rooted for the time being. Crazy, man. Spike plant, but where do you go after this? But, oh my god, Forsaken, he's getting caught! A wild teleport. Did not expect the player there. And everything tossed onto the shoulders of Devi. It's too much to carry, the burden to bear. GENG happy to pick it up, light up the stage in gold because GENG have just upset Paper Rex in Group Alpha. Beat them in the mirror on 2 different maps. Thank in you, this bro. current map pool after they've just made a Masters Grand Final. ยับไปว่ะยับไปว่ะ Beat the team that they lost that Masters Grand Final to in their opening game. And GENG losing to Global Esports, a team that they played very close to beat so many times in the past, and then beating Paper Rex in the very next game. What is going on in Pacific right now? It's anyone's game, that's what I'll say. Masters runner-up or not, it's still a stage where the meta constantly shifts. Everything has to be earned, but it's safe to say that today, GENG has definitely put themselves on that pedestal. W ครับ W เป็นGENG ครับ working quite well. ผมเมื่อGENG ผมเมื่อGENG in the roster. GENG เป็นเล็ก Zinx back on โหด the จัดโหดจัด secondary. โหดจัดโหดจัด Caron running เล่น around ดี on เล่น the ดีเล่นดี course จัด and เลย doing Caron things on the Sentinel.
it's beautiful to watch Genji back in เล่นดี form. เล่นดีเล่นดี And จัด I เล่น think ดี a จั lot ด of เล่ the นดีจัด teams that were looking at the rest of the games that they have prepped in this กิมบี group อ๋อ with อยากเล่น Genji MLBB into อ่ะ play, watching them in their MLBB first series, they were thinking, oh, that's probably going to be a free win. Well, it's not so free anymore. Definitely not the whole group tossed into chaos like you mentioned before, Philly. I just have no idea. For now, though, we're going to toss it over on the แพ้ stage. ไปไหน with ต่อ a ฮะ big แข่ง interview ต่อ with ครับเป็นรอบกลุ่ม Genji. เก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อย And it's none other than Genji 어, taking 밥. the win today. Hello, Karon. 안녕하세요. 무대 위로 함께 나와주시죠. 젠지의 카론 선수 MLB 만나보겠습니다. 아웃베터 승리 러. 축하드립니다. ๆผู้ยังไม่ออกอ่ะคุณลิง Well, a great game from Genji, but Karon, you were at the right place at the right time every time. This is a very well-fought match against Paper X. Tell me, what is your take on today? 오늘 정말 팀원들 전체가 되게 대단한 경기력을 보여줬지만 카론 선수가 정말 중요한 순간마다 해내주셨거든요. 페이퍼렉스를 상대로 오늘 값진 승리를 가져간 소감부터 들어보고 싶습니다. 일단 저희가 오랜만에 이겼는데 이게 저희가 원래 좀 스크림도 잘 했고 약간 คือเมื่อกี้ว่าเราใน 경기만 เกมเทน 못하는 การตอบสนองแล้วเล่นสนุกกว่าวายจัด 오늘 มันก็เหมือนกันปะวะ 그런 경기력을 แต่แค่รู้สึกว่า 잘 RV กราฟิกสวยก 보여줘가지고 ว่า 저희가 그래도 성장은 했다. 앞으로 더 잘할 수 있겠다라는 모습을 보여드릴 수 있어서 오늘 이겨서 참 좋은 것 같습니다. I mean, I think we haven't won in a while, but I think it was the fact that like our scrim results didn't really exactly carry onto the games on the stage. But today was a really meaningful moment since we got to show that we were learning and we're actually growing as a team, and we were able to prove that to everyone else. And we got to see you play Phoenix here on Pacific stage for the first time. And you could have gotten us full because you were a natural at it. Tell me, which one do you like better? Because it seems like you could just take your pick and you know. ก็นะครับก็รู้สึกดีครับหลังจากที่เราชนะมาหลังสักพักหนึ่งเลยนะก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาสิ่งที่เราซ้อมมามันไม่ค่อยได้โชว์นะครับผมแต่วันนี้รู้สึกว่าความพยายามที่เราทำมาตลอดได้โชว์วันนี้แล้วนะครับก็รู้สึกดีครับ 재밌는 것 같은데요. 다 요즘 그냥 총도 잘 쏘고 그냥 다 재밌게 하고 있어가지고 그냥 형들이 뭔 캐릭을 시켜도 다 요즘은 잘할 것 같은 느낌입니다. I don't think I can really choose because I enjoy playing all the agents, whether it's the smokes that I usually do or the Phoenix that I played today. And I think I've been having a lot of the fun just playing my game, shooting my shot. ไม่มึงแปลมั่วคนอื่นมันคิดมั่วไอ้เหี้ยสัตว์มันไม่เรียกว่าซ้อมครับมันเรียกว่าต้องคิดก่อนแบบที่กูบอก Right, and you know, today, Genji, you guys came prepared. 1 week is a very short time to make such a drastic change, but you pulled through. So tell me, what was the talk? What was the feedback that you guys had in mind coming into today as well? 이제 원래 일주일 동안 이렇게 큰 변화를 주기가 어려운 건데 오늘 해내셨습니다. 어떤 얘기로, 어떤 피드백으로 오늘 경기에 임했는지 한번 자세하게 들어봐야 될 것 같아요. 일단 저희가 대외적인 측면에서 어찌 보면은 같이 하는 부분들이 좀 안 됐고. 그러고 이제 저도 그럼 같이 막 트레이드가 안 되다 보니까 좀 사실 경기적으로 봤을 때는 게임이 좀 말려가지고 저나 이제 팀원들이나 다 힘들어했는데 그냥 이제 사실 어찌 보면은 킥오프 망했잖아요. 저희 잃을 게 없어요. 잃을 게 없어가지고 그냥 야 잃을 게 없는 팀들은 언제나 게임을 다 같이 하고 다 그냥 재밌게 한다. 그러면 우리도 그냥 재밌게 하자. 우리 어차피 스크림도 잘하고 게임도 잘하니까 총도 잘 쏘고 그러면은 재미만 있게 하면은 안 떨고 잘 이길 수 있겠다 해서 그냥 그 마음가짐으로 일주일을 보내니까 오늘 그래도 빛을 발한 것 같습니다. Well, from the outsider's point of view, looking at the game, it wasn't like we weren't really, our teamwork wasn't actually syncing as much as we would have wanted to. And, you know, one player would take turns, you know, losing their footing. And I think on the game side of that, that's how we looked at it. But, you know, if I'm being brutally honest, kickoff wasn't the best for us. So we didn't have anything to lose. I mean, so I think the team talk was mainly that, you know, we don't really have anything to lose. So might as well just enjoy the moment and the 1 week of enjoying what we do for a living and being good at it actually shone through today's match. All right, this was Genji's Karon for our post-match interview. ถ้ามองมาจากภายนอกผมก็เข้าใจนะครับหลายคนบอกว่าเราดูว่าการทีมเวิร์คของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้ากันสักเท่าไหร่นะครับซึ่งที่ผ่านมาในคิกออฟมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่า
ตอนนี้เราก็พยายามมาเต็มที่จนตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราคุยกันแล้ว เราปรับกันแล้วแล้วก็รู้สึกว่าความกดดันในทีมมันก็น้อยลง เราเล่นกันแบบไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับก็ทำให้เล่นดีขึ้นนะครับผมตกรอบไหมไม่ตกรอบครับเป็นเก็บแต้มมา MLBB ไหมแชท MLBB ไหม MLBB นี่ MLBB กันหน่อยเว้ยนอนสตรีมเมกาเถอะโอ้ยมันขี่หมวดไต้สี่วะไหนเมกาคู่เลยวะดูแป๊บคลาวนายเลฟออกซี่เหรอเอนาจีฟูเลียผู้เล่นน่าดูอยู่นะก็ขอยังไม่สัญญาได้ไหมอาทิตย์เนี้ยโอเคไหมมันจะไม่ง่วงอ่ะกูนอนตอนเนี้ยไอ้เคี้ยกูทำไงอ่ะไม่หลับอ่ะดิถ้ากูลงสตรีมไปอ่ะใครชนะผู้เป็นไปเล็กจริงๆครับขอยังไม่สัญญานะมาเล่น MLBB ดีกว่ามาไม่ยุโรปหรอกคืนนี้ไม่ครับยุโรปวันพุธเอฟเอสแข่งวันไหนอีกครับเอฟเอสแข่งวันศุกร์ครับอีเมลมึงเอาไปจัดอะไรมันไม่มีอีเมลแบบเนี้ยอ๋อแปซิฟิกกูหอไอ้เหี้ยวิลเลจอ่ะวิลเลจแปซิฟิกกูก็ไม่แย่กูถูกมาเกือบหมดเลยนะไอ้เหี้ยวิลเลจอันนี้กูก็ไม่แย่เหมือนกันครับพาร์ทหนึ่งมันน้อยกูวิลเลจพาร์ทน้อยจัดอะซีซั่นเนี้ยเล่นสงกรานต์ไหมพี่ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนอะครับน้องชายPI ต้องชนะอีกกี่ครั้งถึงการันตีเข้าเพย์ออฟเหรอมันต้องติดท็อป4อ่ะเนี่ยน้องคือถ้าหน่องชิมกับซีเคทแพ้กันเรื่อยๆก็ยังไงก็เพย์ออฟครับไม่จับปืนแล้วเดี๋ยวนี้โอ้ยไปเกมปืนหน่อยเถอะเราดูเยอะแล้วอ่ะปืนอ่ะเราลองเกมปืนกันบ้างดีกว่ามาจบที่1ชนะอีกเกมเดียวเข้าเลยใช่ป่ะถ้าสมมติจบที่1มันได้อยู่ตรงนี้ไงไม่ดิจบที่1อยู่อัปเปอร์ไม่ใช่หรอมันต้องชนะ1-2เกมดิตอนที่1ที่2ที่3ที่4เว้ยอ๋อใช่สวัสดีครับจัสพ่อแม่ผมเสียแต่เขาทิ้งทุกอย่างไว้ให้เงินต่างๆนานาแต่ไม่รู้จะโฟกัสเรื่องไรต่อทำไรต่อลงทุนดีไหมหรือบริจาคดีผมทางตันจริงๆครับก่อนนะครับก่อนนะครับเอาตรงๆผมว่าเขาก็ปล่อยมาให้เรานะให้เราดูแลตัวเองอ่ะMan Art of CHOKE Man ก่อนนะ FOSEI Ken Man SAMUTING Man Da WAIE Man Jing Man In WEI อะไร Man แมนที่อะไรวะน่ะก่อนนะครับผมว่าอย่าเพิ่งรีบไปทำอะไรครับเอาตอนที่เราสติเริ่มกลับมาแล้วค่อยนี่ดีกว่าเนาะก่อนนะเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆนะแพ้อัปเปอร์ไฟแนลก็ลงโลเวอร์ราว3ดิไม่ใช่หรออัปเปอร์มันคืออัปเปอร์เซมิไฟแนลถ้าชนะว่าชนะ1เกมถูกแล้วโทษทีกูลืมถ้าชนะอันนี้แล้วแพ้ก็ได้ตรงนี้ใช่พูดถูกกูลืมชนะรอบเดียวได้ไปเลยถ้าชนะตรงนี้ได้เข้า upper final ถ้าแพ้ตรงนี้ก็ลง lower final ก็คือการันตีแล้วอะท็อป3มันเนี่ยใช่เชื่อมต่อเฮียอะไรอีกวะกูไม่อยากเชื่อมต่อเฮ้ยเล่นแบบผู้เยี่ยมชมเหรอโอเคมาMLBB มิลเลอร์ขึ้นปะวะพร้อมเลยแล้วจ้ากูตกใจเลยซัดมา
3จบไหมครับจบแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ผมทำงานตอนกลางคืนเป็นแบทแมนครับ เป็นฮีโร่ของเมืองก็อตแฮมขอบคุณครับ น้องจัสได้เจิมอีกหรือเปล่าวันนี้ ไม่ได้เจิมครับกูมาเสียส่งให้เกียร์แบทแมนว่ะเว้ยเอ้ย ขอให้ดวงดารานำทางไปสู่ชัยชนะ กูยอมใจว่ะเอ้ยแล้วไหนฟูลสกินกูล่ะทำไมฟูลสกินไม่ได้วะหัวเราะในวันที่เจงเอาฮาแล้วจะA4น้ำปลาในวันที่เจงเอาจริงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวันนี้มันสู้มือพอไหมโหดจัดอะครับวันนี้โหดจริงครับยอมใจเลยครับ มาให้ไปสอนกูเหรอมาเตอร์เอากี่ทีม3ทีมครับแต่เล่นเป็นเปล่าก็กูดูแรงกูดิมาเตอร์3มาเพื่อนเกมเบียร์อาทิตย์หน้าครับอาทิตย์หน้าด้วยไอ้ช่วงวันยุโรปอะไรเงี้ยเราเล่นก่อนแล้วค่อยดูยุโรปอะไรอย่างงี้สักวันพุธไหมโทษครับดูมา2 ปีกว่าโดแรกครับขอโทษครับไม่เป็นไรครับไอ้แบทแมนใช่ไหมมึงเนี่ยแรงหมีทองเอากูก็เก่งอยู่กูไม่ได้เล่นขบวนการพิทักษ์อิรูดิติโอด้วยกันไหมฮะแค่กูอยากได้นารูโตะว่ะโอ้เชี่ยกูอยากได้มินาโตะว่ะเชี่ยมินาโตะเท่าไหร่วะทำไมพี่ดูเป็นครับยิ้มบ้างครับที่วันนี้วันดี FS และเจงชนะเราควรดีใจด้วยกันนะครับครับผมไอ้น้องเอ้ยไอ้เหี้ยต้องจ่ายเหรอโอ้ไอ้เหี้ยมันเท่าไหร่ก่อนอ่ะฮะกูถามจริงเอากูเล่นเปลี่ยนแคตตาล็อกมาแล้วมออาจารย์เล่นได้ไม่ได้เติม2-3 พันเลยเหรอโอ้ยไม่เอาอ่ะถ้าเติมขนาดนั้นอ่ะพักก้อนวะมาครับมีรางวัลให้ด้วยนะแชทอันนี้กูจะได้ยังไงวะอันนี้คือกูต้องเล่นเหรอเลขห้องไม่เลขห้องเองจะเล่นอีกนานแค่ไหนจะเสียตังค์ซื้อสกินโอ้เนี่ยเล่นเรื่อยๆนะเอาจริงรู้สึกว่ามันดีว่ะคืออะไรอ่ะกูเลือกอันไหนดีอ่ะแชทเอาไหนดีอ่ะ1 2 3 4เอาไหนครับหันมาเล่นโมบ้าเหรอใช่2เหรออ๋อดูใช่ป่ะดูสกินได้โอเคถ้าให้เลือกชนะแมนซีเพื่อลุ้นที่5กับแพ้เพื่อให้แมนซิตี้ได้ไปต่อคุณจะเลือกอะไรโอ้ยก็อยากทั้งชนะเนี่ยเพื่อขึ้นที่5แต่ก็คุยเอ้ยค่อยขึ้นบนหัวริเวอร์แล้วกันสัตว์ตัวแรกดิเมนจัดหรอความหวังอยู่นะทางเสมอแม้ทุกอย่างดูมืดมนอันนี้ก็ดูเซ็กซี่อยู่จัสตอน4:30ว่างไหมดูบอลนะดูแมนซิตี้กัน As timeless as a กดจบ glacier's พรีดิก heart ชั่นหน่อยอยากได้แต้มอ๋อได้ครับลืมแชทไหนดี1แม้กว่า1มันเท่ว่ะสกินมันเท่ว่ะนี่แล้วกันดูเท่ดีอันนี้คือผมได้เลยเหรอผมได้สกินเลยเหรอทุกคนอันนี้คือผมได้เลยปะใช้ทันทีเหรองงว่ะกูทำอะไรไปวะอ๋อต้องเก็บแต้มไปเรื่อยๆก่อนโอเคมาเปิดโค้ดมาครับมา
แจกแต้มก่อนกูกับแจกแต้มให้เป็นเล็กไอ้เหี้ยเกือบแล้วเผื่อคนจะมาดูย้อนหลังเหรอมันดูได้แล้วย้อนหลังอ่ะยาวๆอ่ะเล่นตั้ง2-3 เกมมาโอ้ยเข้ากันเร็วมากเลยเฮ้ยเทพสงครามเลยเหรอวะเฮ้ยแรงมันโหดไปเป้าแชทมันโหดไปป่ะเองเล่นเป็นหรือเปล่าตัวที่เลือกเล่นเป็นผมเล่นจูหลงอ่ะตัวเมนผมอ่ะเฮ้ยคุณลืมเลือกอันนี้ว่ะเล่นโอเคเล่น XP ได้อยู่ไม่โหดแรงนี้ต่ำกว่ามาสเตอร์ไม่น่าใช่มั้งพวกนี้มาไหมมาแต่มาชิวๆอ่ะพวกเนี้ยถ้าไม่ดูเมกานะก็ดูจัสเล่นสนุกมากอีกจอหนึ่งก็มาดูเชียร์สเปลุ้นตกชั้นสัตว์เด้ยจัสเล่นให้สนุกนะขอดูซันเดอร์แลนด์ตบสปัวแตกก่อนจัดไปครับผมถ้าสมมติมาดูเมกาก็คือนับแล้วว่าสตรีมแล้วนะครับน่าพักนะไม่ดูเมกาก็มาสตรีมมาแชทอันนี้คือแรงท็อปอะไรวะสูงเลยป่ะทำไมจะไม่เล่นธรรมดาเอาเล่นแรงดิเล่นก็เล่นแรงเลยครับไม่ต้องกลัวเราไหวเว้ยกดไมค์ไงวะปะทวนโอเคใช่เกมในโมบ้าของมึงเหมือนเล่นโมบ้าครั้งแรกเลยใช่กูเล่นครั้งแรกจริงครั้งแรกที่กูเล่นจริงๆก็คือ RV อะแต่กูเล่นไป10 ชั่วโมงมั้งไปขึ้นสงครามก่อนจะไปครับกูแบกได้ถ้ามึงไม่โยนจัดกูไม่เคยโยนกูพูดจริงไปอาบน้ำแป๊บเดียวมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆโหดจัดอ่ะพี่จ้าโหดจังดาวเยอะแล้วแน่นอนครับน้องพี่โหดจัดอ่ะพี่เล่นมา2 วันนะกูไม่รู้กูต้องแบนอะไรอ่ะเลือกฮีโร่ที่ต้องการเล่นเอ้ยแล้วใครแบนจูหลงทีมกูแบนอีกแล้วว่าทีมกูทำไมเนี่ยไอตัวนี้โหดปะวะเบลมอนเบลมอนโหดปะวะแชทไอจัสทำไมไม่แบนเฮ้ยกูไม่รู้กูต้องแบนตัวอะไรอ่ะมันมีตัวไหนที่ควรแบนไหมอ่ะข้าทำสิ่งที่อยากทำดูหลงหัดลอตย่างหน่อยไปได้ยาวเหรอดูหลงเขาตัวคนแบนกันมึงเล่นเอาก็กูเล่นโหดตัวนั้นน่ะกูเล่นโหดจริงขอร้านเติมเกมวาโลครับเติมเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับแก๊สท็อปอัพครับอย่าลืมใช้โค้ดJJazนะไปแต่แหลงก่อนนะบางได้ครับพี่นะไม่ซึมนะเป็นทั้ง2 อย่างไม่ได้ก็จงเป็นที่ยำเกรงดีกว่าเป็นจงเป็นเกย์ครับกูเองมันโกงไงเขาเลยแบนก็โอ้โหเอ้ยคือแปลว่ากูเนี่ยแปลว่ากูเปิดมาดีใช่ไหมแปลว่ากูเรียกตัวเทพไงใช่ป่ะเชื่อสกินซาสึเกะวะจะทำคลิปสอนเติมเกมหรอแกท็อปอัพหรอความหวังย่อมมีหนทางเสมอแม้ทุกอย่างดูมืดมนนำเข้ามาตัวในเติมเกมนะครับแกท็อปอัพครับลิงก์เนี่ยแกท็อปอัพts.comแล้วก็อย่าลืมเช็คโค้ดJJazเบอร์ My will burns like wildfire ข้าคือแสงจันทร์ที่มอบความสว่างทะลุผ่านความมืดคืออะไรอ่ะอินดี้เฮ้ยกูลืมไอ้นี่ว่ะแชทมึงแล้วก็แปนต่อสู้ใช่ปะปึ๊บจัสไม่ต้องดูบอลหรอกคืนนี้นอนได้เลยยังไงก็แพ้ซิตี้โอ้โหฮานาบิซานโจขอสกีแกท็อปอัพดูใช่ไหมเชี่ยใครเล่นซาสึเกะไว้สัตว์ชาริงกันโหนทุ่งนึงเทไปไม่แล้วกูอยากรู้ว่าทำไมเพื่อนเรามันมาจากอินเดียวะไอ้ตลาดน้องมึงมาจากอินเดียหรอฮะอีฟอร์ไข่เนี่ยอินเดียหรอ
เปเปล่าเอาฟิกมาแทนอันไหนอะฟิกอะอันสีฟ้าเหรอแก้แค้นเหรอกูไม่มีฟิกเกอร์อะเอาฟื้นฟูแล้วกันโอเคแค้นโอเคอาณาแบนชูตัวโกงเหรอพอตเตอร์นักแข่งวาโลเอาดีไอ้พอตเตอร์ตัวจริงปะเนี่ยเฮ้ยถ้าไม่มีตัวเล่นดีๆเล่นหรอทำไมเล่นตัวแบบนี้เอาไม่มีแล้วว่ามันแบนตัวกูไป2ตัวอีก5 วินาที กูไม่อยากเล่นหรอกตัวเนี้ยสนามรบเตรียมถล่มให้ราบเฮ้ยสโมกหลอดอะไรเนี่ยของมึงเนี่ยเฮ้ยต้องเกมครับน้องแป๊บมึงนะเฮ้ยกูกลัวว่ะตัวมันโหดปะวะแชทตัวนี้โหดปะวะไอทีโน่ตัวมันโหดปะวะเฮ้ยAnti-venom does not work here. แล้วดาร์กซิสเต็มใหม่ก็ได้ถูกกำเนิดขึ้นเฮ้ยอะไรเฮ้ยเอ้ยมันโหดว่ะไอ้นี่มันโหดว่ะแชทไอ้นี่มันโหดว่ะไอ้นี่มันโหดว่ะไอ้นี่มันโหดว่ะ Believe it or not, you're on my good side. กูตีมันไม่เข้าเลยเนี่ยเพราะอะไรวะตัวกูมันกากเหรอหรือว่าไงเฮ้ยกูผิดจัสถ้าลบสปัวจากทีมท็อป6ที่ใครมาแทนดีโหไอ้เหี้ยเอาใครมาแทนอ่ะจริงๆเป็นกำลังให้ทีมจัดชนะแต่จัสมีคนที่เวฟไม่ชอบอ่านซับเด็ก49อ่ะโอ้โหแป๊บนึงครับกูไม่มีเลือดเมื่อกี้กูทำดีไหมเข้ามาช่วยเพื่อนอ่ะกูทำดีไหมทำไมไม่เชียร์เป็นเล็กมันจบแล้วแจกมันมี3 คนน่ะคิวก็ไม่มีเกาะก็ไม่มีอ่ะก็แค่น่ะไปช่วยเพื่อนก่อนเฮียเชื่อมันได้เต่าเทพว่ะแชทอย่าโอ้ทำไมมันมีแค่พวกกู2 คนวะเฮียโลแล้วว่ามือใหม่ไปเล่นซีซี่ไปบังกูอยากเล่นตัวกูอ่ะฮัลโหลครับฮัลโหลครับใครคอเกมก็ไหนนะใครอยากทำอะไรพูดเลยนะกูรอฟังนะกูพูดไม่ได้ฮัลโหลครับมิสเตอร์บีมิสเตอร์บีเฮียไม่ใช่มิสเตอร์บีครับน้องไม่ใช่มิสเตอร์บีครับมิสเตอร์บังครับอันนี้นะมิสเตอร์บังเหรอครับพี่จัดรอเคลียร์คลิปก็ได้ไม่ต้องไปบวกกับเขาโอเคได้ครับป่ามันอยู่บนนะกูไม่ต้องสู้มันใช่ปะใช่ไม่ต้องสู้พี่โอเคได้น้องพี่ฟังแต่สตรีมมานะเพราะพี่เปิดใหม่ไม่ได้ว่ะกูขอดิ
ควายส้นตีนเฮียไม่กดกูจัดอ่ะเฮ้ยมันมาจากไหนอะแชทมันมาจากไหนอะเฮ้ยน้องมันมาเป็นแกงเลยมันแกงแบงตูดกูมันดูสตรีมกูปะวะเฮียฝั่งนั้นอะมาดูแมปด้วยลืมดูแมปลืมดูแมปจริงเมื่อกี้ลืมดูแมปว่ะเฮียเมื่อกี้1-1อยู่แล้วแบบกูขอโทษครับกูลืมเรื่องเต่าครับกูลืมเรื่องเต่า Understood. Anti-venom does not work here. กำลังไปโอ้ยมันจะตายแล้วได้เต่าพี่ถอยเลยแล้วไปได้เต่าแล้วไปกันหมดเลยไอ้เหี้ยเอามาแล้วไอ้เหี้ยทำไมไรไม่อันติมันไม่ได้สตาร์ทหรอไม่คือตอนแรกนึกว่ามันอยู่กับเพื่อนเว้ยตอนนี้ผมขอ1 โหลได้ไหมพี่จัดได้น้องพี่จัดให้น้องไม่ต้องห่วงครับคุมเพื่อนได้เนี่ย Purple is the new black. โอ้ยขอบคุณสำหรับซับ23 เดือนครับชนนห่างหายไปนานถนนขีดล่าง3จัดซับสไครบ์ สบายดีไหมโบโมบ้าดีว่าอย่าแมน เสียงติด แร แล้ว งแค่นี้ไม่ไหวอีกเหรอเอ้ยมันหนีว่ะเฮียน้อง Instant relief guaranteed. มึงติ่มมาจากฝั่งนั้นอะพี่จัดรู้เปล่าสกินผมมีแค่100 คนบนโลกนะเอาดีทำไมวะใช่ลองถามช่องแชทดิอันนี้จริงไหมแชทอันนี้จริงไหมอันนี้100 บนโลกไหมเพราะอะไรอ่ะ Evercube is ours. มาอีกแล้วพี่น้องชายเอาได้ปะวะผมไปแล้วเฮ้ยเอาน้องอย่าทิ้งกูดิเฮ้ยแม่งจะไปก็ไปเลยอ่ะไอ้เหี้ยโอ้มึงดูมันดิโอ้ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะคนมันจะไปมันก็ไปว่ะอุ้ยซูซานโอเทสจัดอ่ะเฮ้ยขวาล่างมันโดนปะเนี่ยโอ้ย1-5เนี่ยน้องไอสัตว์เอามันเดียวเฮียตัดทำเป็นกิ่งเป็นจริงพวกแม่งอ่ะเอาป้อมแม่งอ่ะเลยสัตว์ไปจริงคำให้แค่100 คนโง่ในโลกเอาน้องแท็กtotalเร็วแท็กtotal คืออะไรอ่ะtotalตรงไหนอ่ะอ๋อซ้ายบนนะกำลังไปเต่าพี่ Evercube is ours. เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไม่ตีคลิปซ่อนตีนโอ้คุยเอ้ยใครให้โอกาสกันได้พี่เอาใหม่กูจะแดกไปตีแม่งตีคลิปตัวกูไม่งูปะวะตาแรงอะไรตาแรงมาสเตอร์ครับไม่โง่นะไม่โง่ใช่ไหมน้องตัวพี่เก่งนะโอเคพอพี่เล่นจูโร่นี่ตัวท็อปโลกนะพี่เขาต้องแบนกันอ่ะก็ไอ้เหี้ยพี่เมย์ตอนนั้นน่ะน้องมันกว่าพี่เล่นเนี่ยตอนนั้นน่ะเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมจะไม่เข้าเลยวะเฮ้ยมันแทงอ๋อไอ้เหี้ยตัวมันแทง
โอ้มันแลกป้อมกันว่ะมันแลกป้อมกันว่ะแชทแลกป้อมกันว่ะมือปืนมาเล่นโมบายครับโมบายดิจินครับผมน้อง MLBB ครับเดี๋ยวก่อนและไอ้ดาบข้างบนฟื้นฟูคืออะไรวะแชทเอาเฮียศพโอ้โหศพสกิน100 อันนะครับคืออะไรวะรอเต่าไว้25 วินะบอกให้เอาเว็บแคมไปปิดแผนที่อ่ะมันเอ้ยน้องมันไม่ใช่มันไม่อ่านมันอ่านไม่ได้เนี่ยมันดูกูโดนดิลุมพี่แล้วน่ะน้องมันลุมกูเนี่ยมันแสดงกูปะวะอีเหี้ยโอ้โหลากกูเข้าไปอีกต้นตีนอีเหี้ยไปสัตว์เอาอะไรนะเอากล้องปิดแมปบออย่างนี้เหรอโทษทีมันอินนี่เกินอ่ะมันอินว่ะเฮ้ยมันไม่เหมือนวาโลอ่ะไอ้เหี้ยวาโลตายแล้วมันอ่านได้ไงอันนี้คือแบบแม่งเมมจัดอ่ะเฮ้ยขอกำลังเสริมไปครับได้ครับเฮียต้องเป็นของเราใช่ปะต้องเป็นของเรานะอะไรก็ได้ครับต้องเป็นของเรานะครับเกิดครับไปครับไม่เป็นไรครับเอานะไปก่อนไอ้เหี้ยอันนี้คุ้มมาแชทถ้าเราได้เต่าแลกกับเราตายอ่ะคุ้มไหมATM คืนที่จัดโอ้ยมึงเอาแรงอะไรเนี่ยแรงท็อป100มาเล่นกับกูเนี่ยกูทำอะไรเนี่ยวันนี้มีแข่งวาโลตอนดึกไหมมีตอนตี 4ครับดูจันเล่นละหายใจไม่ออกเฟิร์สไทม์หรอวันที่3ครับโบโอ้ยจันแรงมาเตอร์อ่ะมันเอาท็อป15 ดาวเชี่ยอะไรมาเล่นกันเนี่ยโหดทั้งนั้นเลยเนี่ยวิวไหวอยู่เฮ้ยกูควรสู้มันปะวะแชทกูควรสู้มันปะเดี๋ยวกูโดนลุมว่ะกูโดนลุมว่ะไปครับไอ้สัตว์โอ้ยมันคมไปมันแรงไปอ่ะโซโล่ไปก่อนไหมกูควรไปโซโล่ก่อนกูยังไม่รู้จักตัวละครเลยเนี่ยว่าตัวไหนแทงกับตัวไหนปกติเนี่ยไอ้ยังกูเจอคนกูซัดหมดเนี่ยอีเหี้ยกูตายไป8เกมแรกของมันไม่แล้วเกมมอมชิวโอ้ทีมกูไปหมดเลยว่ะทีมกูต้องการฮีโร่ใช่ไหมเฮ้ยมันมาได้ยังไงอ่ะป้อมของเราถูกทำลายแล้วมันมาได้ไงอ่ะป้อมกันฐานของเรากำลังถูกโจมตีขอแอดในเกมหน่อยแอดมาเลยครับแอดมาเลยJJazไอ้เหี้ยมันลัคกี้ว่ะฝั่งนั้นน่ะกูพูดจริงอ๋อไอ้ข้างบนน่ะไอ้ข้างบนตัวเนี้ยมันคือเวลาเกิดเหรอแชทหรือว่าอะไรวะอ๋อกูเพิ่งรู้กูเพิ่งสังเกตนะจริง
เอาไงดีเอาไงดีฮัลโหลครับใครก็ได้คอแผ่นหน่อยเร็วพี่ระวังเอลโบพี่ว่าวอมไอที่จะแข่งตอน4 ทุ่มครึ่งก็เป็นวอร์มให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนเขาเจออาร์เซนอลสิครับวอร์มไงวอร์มอีสัตว์รอเล่นนะจัสกานาโชกาเฮ้ยไอ้เหี้ยกูก็บิดพี่จัดได้ตีมันพี่จัดเอาอยู่เอาโอ้ยเฮ้ยอุ้ยพี่จัดทำสวยมากอันติว่าไหวเหี้ยป้อมของเราถูกทำลายแล้วโอ้ยเอ้ยPurple is the new black เมื่อกี้คน2 คิวว่ะเมื่อกี้มันคน2 คิวว่ะ Come on rats I won't bite ป้อมเราป้องกลางเราระเบิดไปแล้วเหรอวะยังไม่เอากูไปอยู่กับเพื่อนดีกว่าว่ะส้นตีนแค่นี้คืออะไรวะ Anti venom does not work here เอาเบาโอ้ยเอาเฮียโดนไฟไอ้สัตว์ล่างมีใครจะเอาไหมชิโอเนมผมดาลี่เดวมอผอแบบพี่เองแพ้ให้100น้องจริงไหมเนี่ยอันนี้จริงไหมแพ้100จริงไหมเนี่ยกลางไปบ้าโอ้ยเมื่อกี้ควรตีดีปะวะถ้าเพื่อนไม่เอาคือกูได้ปะใช่ปะยอมแพ้เพื่อเงินซุปเปอร์โดนเฮ้ยไอ้เหี้ยกูลืมดูมันอยู่ในป้อมไอ้สัตว์กูลืมดูครับขอโทษครับวาโรโมบายเข้าไทยจะเล่นไหมครับแล้วคิดว่าจะดังไหมพี่โลน้องวาโลโมบายเหรอกินโมบายบ้านเราเล่นเยอะนะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เวิร์กนะมันเจ็บนะเจ็บสองสวัสดีครับทางรับได้เราทางถ้าเล่นเกมเราจึงต้องการติดต่อจริงไหมนี่ครับฮัลโหลครับเฮ้ยต้องไปเอาหลอดเหรอแชทต้องไปเอาหลอดปะใช่ปะหลอดดูดน้ำหมอหวานเจี๊ยบเลยจุ๊บไปเลยเอาเฮ้ยเอาตี5ปีแล้วมันแอบในพุงหญ้าต้นตีนตัวต้นนมอักเลดมหาดักเอาตัวมันไม่ใช่ตัวเปิดไฟมันจะไม่ตัวเปิดไฟหรอโอ้แม่งเอ้ยโอ้มันเอาเราหมดเลยเหรอวะน้องไอ้เหี้ยบ้าไปแล้วอะไรเนี่ยตรงกลางมันมีอะไรเนี่ยโอ้ยตัวเหี้ยมันมากับตัวเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้จบว่ะโอ้มันมีหลอดดูดน้ำป่ะพี่มันมีหลอดดูดน้ำว่ะน้องว่ะพี่ขอโทษเลยว่ะผิดหวังไอ้เหี้ยแรงมาสูงไปส้นตีนเหี้ยโอ้เอ็นทีครับทุกคนจีนะเอ็นทีนะเกือบโหดแล้วอ่ะเกือบได้ป่ะผมงอมเลยไปเลยแพ้น้องไม่งอมกันนะไหนดูสกอร์เหรอเฮียกูได้3เนี่ยไอสัตว์โอ้โหโอ้ยแม่งแรงสูงเกินเฮีย
จัสเอ้ยเด็กเล่นสกายในด่านแฟรกเจอร์เต็มเลยเห็นขี้รัวกูจารั่วหยิบมาส่งของไม่เป็นแฟรชมใส่หน้าเพื่อนไม่ฮิวอีกฮัลโหลนี่กุ๊กแรงใดนะถามจริงปกตินานทีเจอร์สกายแต่ตอนนี้เจอทุกตาและเล่นไม่เป็นอีกขอร้องกูจากกลับแอสไอ้มึงก็ต้องอยากกดโซโล่อ่ะเพื่อนมึงดูแรงดีแรง15เทพสงครามเนี่ยโอ้ยไม่เอาได้ไหมกลัวแล้วโอ้ยเฮ้ยตัวขอบคุณสำหรับของขวัญครับของขวัญคืออะไรใช้เมื่อกี้ได้อ่ะเอากูไม่แอดกูรับแอดนะบางทีมันกดไม่โดนนะโอเคไหมไอ้เหี้ยมันกดโอ้โหโอเคนิดเดียวเยอะแล้วกูรับแอดไอ้นี่ไงเนี่ยเอาไว้กดร้านมาชื่อในเกมอะไรเกมแจ๊สครับแต่จริงๆก็เป็นคนจิตใจดีนะมาแชทมาเปิดโค้ดมาครับใครเปิดโค้ดอ่ะเขาใช่ปะไม่เมื่อกี้ใครบอก101อ่ะเด็ด101เหรอให้ไฮพอดเหรอมันคือไฮพอดเหรอโอเคมาโอเคมาเฮ้ยแป๊บสร้างใหม่แป๊บนึงมึงครับแป๊บนึงครับขอมาใหม่ได้ปะเนื่องด้วยความต่างของระดับแรงจึงมีการเปิดใช้งานโหมดแรงแบบ5ผู้เล่นโอเคเธอขอมาตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรดูเลยเหรอดูจัดเล่นโหดๆดิโอเคโอเคมาเปิดโค้ดครับเปิดโค้ดไงเนี่ยแชทอันนี้82433แล้วกูต้องเลือกเลนไหนวะแชทเล่นเลนไหนดีวะเล่นไหนถึงโหดวะเอาไปเลยแต่ขอเล่นด้วยนะเฮ้ยขอบคุณครับให้พรมาครับเล่นโลมเหรอโลมคืออะไรอ่ะอะไรคือโลมแชทอะไรคือโลมฉลาดอย่างมึง EXP เหรอแทงไม่เอาแทงได้ปะเดี๋ยวขอเล่นในนี้ได้ไหมอ่ะหรือดาลี่จะเล่นอันเนี้ยลงให้ก็ได้เดี๋ยวขอบคุณครับไอ้บอสมากูขออนุญาตครับตัวหุ้นหน่อยตัวเมื่อกี้แม่งกล้าเกินเว้ยกูพูดจริงเฮียฟีกาล่าหรอผมเลยทูนาวเลยครับเฮ้ยใครอยากคอแผ่นอะไรคอเลยนะโอเคป่ะชิวๆนะคอเลยดูหลงก็กากไม่กากครับแบนตัวไหนดีครับทุกคนต้องแบนตัวไหนครับแบนตัวไหนครับสกายครับอะไรนะน้องอะไรนะแบนสกายครับแล้วก็แบนเลน่าเฮ้ยผิดเกมไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อนชูแล้วมันอยู่ไหนไอ้เหี้ยตัวละครอย่างเยอะตัวไหนวะแชทแบนนี้พี่ตั๊ดแบนนี้แบนอะไรอ่ะแบนกูมันอยู่ไหนล่ะน้องไม่รู้อ่ะก็ผมเลือกให้อ่ะตัวมันเยอะเกินอ่ะมึงก็กดดิเพื่อนกดให้หรอคืออะไรอ่ะกูไม่รู้อ่ะแบนโอเคกดให้หน่อยดิ
ต้องหลุดนะนี่ นี่ครับเดี๋ยวพี่โชว์ครับมา จุลงหลุดนะ เอาให้คอมเมนต์เลยเนี่ยพอที่เพื่อนบอกแบนอ๋อมันมีงี้ด้วยหรอกูไม่รู้ว่าขอโทษได้ไหมเล่าคนเล่นหนึ่งกำลังเล่นฮีโร่คนไหนอะฝั่งนู้นเหรอโอ้ยแล้วมันกลัวที่อะไรขนาดนั้นเลือกดีไม่มีอะไรผูกมัดข้าได้ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือโชคชะตา ไม่ติ่มจัดอะชัดสกินไหนเท่หรออันนี้เท่ปะ I rap therefore I am ฝ่ายศัตรูเลือกแล้ว อ้าวไหนใครจะต่อ ให้จบแล้วดาร์คซิสเต็มจริงว่ะเฮียเล่นไม่เป็นน่ะเรากำลังเรียนรู้อยู่หยิบตัวนี้แพ้100ทำไมวะเอาตัวเราตัวนี้เศร้าเอาตัวนี้มันไม่ดีหรอมึงไปซื้อซีซี่มาไปไม่มีตังค์อะสิจงดื่มด่ำกับความไพเราะแห่งความทรมานกว่านี้ดีกว่า It's my way or the highway จัดขอร้องว่า War never ends โลมถ้าใส่ฮิว neither แข็ง does my แจ้ง determination จังว่าแต่ส่วนมากไม่ได้เป็นสายเมดสเปอร์ได้จุดโทษฉันกำลังกลับบ้านไปเล่นสงกรานต์มาหรอถ้าแมตช์อัพ1v1มันไม่ได้ถ้ามึงรอป่ามาช่วยพอนะจะได้ไม่แจกได้ครับเล่น1 เกมมอนะเกมหน้าเกมท้ายแล้วเนี่ยโดนช่วยเล่นวาโลเป็นไปได้ไงวะในวาโลด็อกเกมเนี่ยไปกินข้าวมาอร่อยไหมกูกำลังดูอะไรอยู่วะบังดูกูเล่นโหดๆเนี่ยมึงอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวครับคุยคืออะไรอ่ะเท่จังคอมเมนต์ครับคอมเมนต์ จูล่งอย่าหาเล่นนะพี่จัดซี่ดีกว่าเยอะน้องพี่เดี๋ยวพี่โชว์พี่ไม่รู้แต่พี่ขอซี่จูล่งก่อนครับตอนเนี้ยไอจูลงอะมันนี่มาดูสเปลหน่อยว่ามีอะไรกูใส่ถูกปะวะมันก็เล่นแบบกูปะวะมันก็เล่นตัวเดียวกับกูปะวะไอ้เหี้ยมานี่มาสัตว์มานี่มามึงมานี่มาเดี๋ยวมึงกับกูได้โชว์เอ้าเหี้ยไม่ใช่สัตว์คนอีเหี้ยมันกลัวแชทมันกลัวจัดอะตัวแรกเข้ามาครับมันกลัวจัดอะอยากได้ผักกาดโอ้ยกระโดดครับน้องถ้าเมื่อกี้กูมีแดนนะกูแดนใส่มันละเจ้ามีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดพี่จัดรอมามันไม่มาเนาะมันไม่มามันกลัวเนี่ยมันติ่มเนี่ยไอ้เช่นเนี่ยพี่อลูกามาพี่ถอยโอเคได้เนาะป่ามาได้แล้วช่วยด้วยผมช่วยอยู่พี่ช่วยน้องสวยมากไม่เป็นไรพี่ไว้ใจผมได้พี่ไม่เจ็บแน่นอนของดีจับไปไม่ดูแมปลืมเต่าเกิดแล้วเอาเต่าใช่ป่ะตีเต่าได้กำลังไปโทษคิดจะหยุดข้าก็ขนมาให้หมดกองทัพอะไรได้เต่าเกมนี้เรากินขาดนะพี่ผมพูดตรงๆใช่เรามีจูล่งอะโหข้างล่างอยู่กับในแก๊งเลยเฮียอะไรข้าก็ไม่หวั่นแม้แต่ความตายมันคือตัวปลอมวะมันคือตัวปลอมเหรอแชมป์มันคือโยลูกโคนเหรอใช่พี่เป็นโยรูพี่เดี๋ยวมันจะเข้าได้กว่าโยรูอยู่
งียบสงบดังบทกวีแต่ภายในสิเดือดพล่านวีรบุรุษไม่มีวัน มาครับ เฮ้ยกระโดดกูนะครับไอ้แค่นั้นน่ะ เจ้ามีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดเฮ้ยเอามาละสัตว์เอามาละโอเคเอากูมาละเอาตัวปลอมไอ้ส้นตีนเลยทำไมมันมีแต่ตัวปลอมวะจริงมันตัวปลอมเยอะพี่โอ้ยไอ้เหี้ยคิดจะหยุดข้าก็ขนมาให้หมดกองทัพขอกำลังเสริม Understood สกิลทุกสกิลมันปลอมหรอไม่ผิวเอามันมีตัวมายุ่งเนี่ยเมื่อกี้เอซาสุเกะไว้น้องพี่ล่ามันมาปะเจ้ามีแต่จุดอ่อนพี่ล่ามันมาเดี๋ยวพี่ล่ามันมาเฮ้ยพี่เอาไม่ตายพี่กูนิดเดียวมันหนีวะน้องไอ้เหี้ยเมื่อกี้แผนดีป่ะผมกลัวพี่นะไอ้เมื่อกี้ผมกลัวพี่อ่ะแผนดีพี่สุดยอดเลยเมื่อกี้มันเกือบตายนะเฮียเฮ้ยมันมายุ่งอ่ะเฮ้ยอย่าละครับอุ้ยสวยพี่ดามันสวยจัดอ่ะไปไหนสวยครับนะครับแชทนะครับดูครับพี่จัดด้านล่างได้เลยนะได้เลยครับน้องชายคิดจะหยุดข้าอย่าดูดิครับทีมเวิร์กอะครับทีมเวิร์กอะครับพ่อแม่พี่น้องครับทีมเวิร์กครับโอ้ไอ้เหี้ยคิมกูไม่เข้าทำไงเนี่ยเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยตัวปลอมไม่มาอีกแล้วตัวปลอมไม่มาอีกแล้วตัวปลอมคือตัวยืนนิ่งเหรอวะแชทใช่ป่ะก็ไม่หวั่นที่ควรเล่นคารีครับอาลาดินหนอนละมาน้อยพี่ถ้าตัวปลอมอ่ะเลือดมันจะน้อยๆมันจะบางผิดปกติโอเคเนี่ยปลอมใช่ป่ะวะเฮ้ยคาริโทษหรอใช่หรอมันเหมือนดีเจคาริดป่ะดีเจคาริดกูควรกลับตอนไหนแล้วกูควรกดฟื้นฟูตอนไหนวะแชทแต่ภายในสิเดือดพล่านแบนนี่เล่นง่ายคิดจะหยุดข้าก็ขนมาให้หมดกองทัพเห็นมันฟิกนะครับเป็นสปอร์มาวะวีรบุรุษไม่มีวันตายอะไรกูเกลียดแม่งไวลิงแม้แต่ความตายเขาเกลียดคนผิดไอ้สัตว์ทิพหายละเจ้ามีแต่จุดอ่อนสวยมากไม่ไหวครับผมครับไม่ไหวกับผมครับทุกคนครับดูครับทุกคนครับไอ้ลิงไม่ไหวกับกูครับกูพูดคันนี้แหละไอ้ลิงไม่ไหวกับกูครับกูพูดคันนี้แหละหลายรอบแล้วไอ้ลิงหลายรอบแล้วไอ้ลิงหลายรอบแล้วเอาบนไอ้ลิงมาหลายรอบแล้วต่อปอไม่เป็น10อ่ะเอาลูกกาดมาปกติลิงหลอกเจ้าอันนี้ลิงหลอกบังเขาจ้างยังจะเล่นขนาดนี้ยังเนี่ยตามผมนะครับ MLBB ครับเดี๋ยวป้อมแล้วนะตอนนี้ครับป้อมล่างไปครับมีป้อมนะพี่ป้อมของเราถูกทำลาย มีคนไปหาพี่นะใช่หรอ
พอจัดพอจัดโอเคคุณเนียบ้านนี่คุณเนียบ้านนี่คุณเนียบ้าโอเคเฮ้ยอยู่ป้อมมาป้อมมันทำดาเมจระยะไกลได้ป่าวไอ้แชทแบบหมายถึงเราทำดาเมจป้อมระยะไกลได้ปะเจ้ามีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดพอประจำ65สตรีมสตรีครับซอ65แล้ว60เมื่อไหร่2 วันเฮ้ยมือลั่นไปมือลั่นข้าน่าจะทำได้ดีกว่านี้มือลั่นจริงเนี่ยติดป้อมล่างเลยเนี่ยไอ้ลิงอ่ะโอ้ยคิดจะหยุดข้า ขอโทษเลย ขนมาให้หมดกองทัพมือมันลั่นอ่ะวีรบุรุษไม่มีวั ไอ้ นตาย เหี้ยกูปะวะตัวจริงใช่ไหมมึงอ่ะตัวจริงใช่ไหมพี่จัดพี่ทิ้งผมทำไมวะพี่ขอโทษน้องพี่ตามมันไปหน่อยวะเมื่อกี้ได้ไหมครับได้ครับเปิดอันตีป้อมมันจะตีไวเหรอใช่เหรอเนี่ยตัวปอมมันก็ดาเมจแรงอยู่นะเนี่ยเอาจริงกูเล่นไม่เป็นบนคอมมือลั่นไม่คนลั่นใช่เว้ยแล้วมาดูตรงไหนวะกูขออีก1 วิเกิดเงียบสงบดังบทกวีอย่าใจร้อนอย่าใจร้อนเอาชัวร์เน้นเอาชัวร์จริงกูต้องไปช่วยเพื่อนปะวะพวกกูไปช่วยเพื่อนดีกว่าพี่เราเก็บอย่างเดียวเลย เจ้ามีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดเอาตัวปอมาเสริมสกิลเฮ้ยตัวปอไม่ก็เสริมสกิลกันละวะคุณจังวะแต่ภายในที่เดือดพล่านเฮ้ยดิกูไปเอาป้อมได้ปะกูไปเพชเชอร์มันก่อนคิดจะหยุดข้าก็วีรบุรุษไปเลยกูกลัวเพชเชอร์เลยกูเพชเชอร์เลยป้อมเนี้ยกูเพชเชอร์เลยไปไม่เดียดหรอไอ้ยัยน่าจะทำได้ดีกว่านี้สัตว์หายละพี่จัดลองเล่นแฟนนี่ยังหรอครับบอกแฟนนี่ยังไม่ใช่หรอไหวไหมเนี่ยจ้าไหวมันเป็นแผนเมื่อกี้เห็นไหมมันจะกดดันเนี่ยเดี๋ยวพี่อะไรนะน้องโหดมากแพนนี่เหรออะไรข้าก็ไม่หวั่นแม้แต่ความตายวีรบุรุษไม่มีวันตายพี่เข้ามาช่วยแล้วครับไม่ต้องกลัวครับโหดครับเฮ้ยโอ้ยเฮียกูเดินไปตัวหนึ่งเจออีก3 ตัวอีเฮียกูทำยังไงวะเว้ยคอมโบลิงมันบ้าอยู่เพื่อทุบลิงมันสามารถเรียกตัวปลอมออกมาช่วยได้3-4 ตัวโอ้โหมินิแมปเมื่อกี้มินิแมปมันขึ้นตัวเดียวกูเท่แบบสนุกคิดจะหยุดข้าก็ขนมาให้หมดกองทัพวีรบุรุษไม่มีวันตาย โอเคอย่าแต่อย่าห้าวแชทกูไม่ได้จะเข้าไปเลยโอ้
เราดึงไว้ก่อนนะเราดึงไว้ก่อนเนาะเงียบสงบดังบทกวีแต่ภายในสิเดือดพล่านมันตีหลอดเอาหลอดไปเอาหลอดเหรอโอ้เจหลอดโดนโอ้2 ลุม 1มันยังไม่ตายเลยเหรอวะเป็นเพราะอะไรอ่ะโอ้เฮีย พี่ต้องเล่นเพนนีพี่ถึงจะโหด เป็นนี่หรอโอ้โหเฮียมันโหดจัดวะใช่ตัวนี้โหดมากเหมาะกับพี่เลย ตัวมันเล่นง่ายพี่เป็นนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวไปลองแบบเดี๋ยวไปลองเกมหน้ามาโอ้ยเฮียเลยมันปล่อยหลอดน้ำมาอีกแล้วเนี่ยแม้แต่ความตายเจ้ามีแต่จุดอ่อนเต็มไปหมดการเล่นตัวมีมเหรอมันคือตัวมีมเหรออย่าเลยครับเพนนี่ขนาดคนเก่งยังพลาดได้เหรอแล้วน้องคิดว่าคนอย่างพี่มันจะพลาดเป็นเหรอวะน้องฮะพี่ถามจริงเฮ้ยมันฟาร์มเชียร์อะไรอยู่ไม่รู้ว่าฟาร์มมังกรอ่ะเงียบสงบดังบทกวีแต่ภายในสิเดือดพล่านเอาไงดีอ่ะพี่ต้องเป็นซีซีโหดตัวปัญญาอ่อนเลยอะตัวแค่สกิล1ตัวเดียวลองไงดีอ่ะแล้วตอนนี้เราทำไงเนี่ยยื้อไว้ก่อนใช่ไหมตัวมันโหดจริงครับแต่ตัวเล่นยากมากเลยกันบ้านรอรัดหลอดพี่โอเคได้ครับตัวแต่ถ้าพี่เล่นเป็นก็จบเลยใช่ปะอะไรอ่ะโอ้ยโอ้โหโคตรแรงส้นตีนโอนเอาได้ป่ะอย่าจัดอะไรเอาหรอไอ้เกียมึงดูมันยิงกูดิโอ้โหมันโหดไปว่าแรงอ่ะนั่นโคตรจัดเลยว่ะแต่ลองเล่นทามัดดูทามัดตัวอะไรเนี่ยไปเล่นฟรีไฟแทนไม่กูไกลแล้วเฮียโดดยิงตึงๆเนี่ยชนะได้ใช่ไหมเป็นนี่โหดครับฝึกแบบเดียวครับเล่นง่ายถ้าทำได้แล้วกดแล้วเล่นประมาณ3 นาทีก็เข้าใจแล้วครับเอาดีขนาดนั้นเลยถ้าพี่ชื่อกายหยิบผมพี่ออนก็โหดนะพี่จะตันหยิบได้ไหมเนี่ยไล่คิวเราดูกูเริ่มหยิบฝั่งนั้นแล้วเราไปไหนเราไปไอ้นี่หรอไปได้หลอดถอยได้นะเอามันก่อนได้ป่าวเอาได้ป่าววะเยี่ยมปล่อยไม่ได้โทษไม่ได้เรามีหลอดอยู่เยี่ยมันตึงโคตรแรงอ่ะรับแครี่ดิพี่จัดไม่กันไซบีอ่ะไซแตกเลยแล้วน้องมันเข้ามาตีบ้านเราแล้วเนี่ยไม่นะเรามีหลอดโอ้โหหลอดก็เหมือนพี่หลอดเก๋เกินว่ะไอ้ยหายไป1 ดาวพัฒนาครับเมื่อกี้ 3.0 นะเป็น 4.9 ครับ
มีการพัฒนานะครับเห็นไหมมีการพัฒนานะครับโอ้โหฝั่งนั้นไม่โหดจัดเลยว่ะเฮียสัตว์49มันไซส์ห่ำเลยเนี่ยวาโลเปลี่ยนไปไม่ใช่วาโลแล้วครับอันนี้คืออะไรแชปปลดล็อกความสำเร็จเสน่ห์เหลือล้นเชี่ยเขาบอกกูหล่อเหรอมันแน่นอนนะครับการลองเล่นป่าดูไม่ไหวว่ะเนี่ยเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรเนี่ยฮะแป๊บนึงครับเฮ้ยมันคืออะไรครับกดอะไรเนี่ยอะไรวะเมื่อกี้ตอนเดินตรวจตราข้าไม่ได้ลืมอะไรที่สำคัญไปใช่ไหมเนี่ยของก่อนเก็บของฟรีก่อนแป๊บนึงเมื่อกี้ตอนเดินตรวจตราข้าไม่ได้ลืมอะไรที่สำคัญไปใช่ไหมเนี่ยเก็บของฟรีแป๊บเก็บของฟรีแป๊บดูเอเนไหมวันนี้น่าจะไม่ไหวว่ะเล่นเป็นด้วยเหรอแต่เล่นเป็นเนี่ยจัดโซโล่แรงขึ้นมาเนี่ยโหดปะฮีโร่ตัวใหม่ตัวนี้โหดไหมแชทตัวนี้โหดปะปั๊มโลมใส่แท้งหรอสังหารเอาตัวแป๊บขอตัวแป๊บมันกูไม่มีตัวเลยเนี่ยเป็นตัวนี้น่ารักดีว่ะ Need some stitches? I can help เชี่ยที่เป็นบ้าว่ะคุณดูทรงซื้อเพนนี่ยังไงครับทุกคน รู้สึกเหมือนว่าดวงดาวจะเข้าข้างพวกเราเลยล่ะซื้อเพนนี่ยังไงครับอยากลองฮีโร่เอาชูดีกว่ายายอ้าวเอายังไงเนี่ยสรุปอะนี่หรอสุดสวยคนนี้หรอยาใจเย็นไว้จ้าอ้าว What's your command ทำไมอะพันนี่เนี่ยขอดูสกินแป๊บสกินเซ็กซี่ป่าวะ Sir เฮ้ยมึงว้าว Sir What's your command ดูสกิลแป๊บเดี๋ยวนะมันมีคาสานี่หว่าก็ดึกก็นี่ไงแดดเข้าไปตีแล้วก็ออกมาหรือเปล่าวะคาลีอยู่ในไหนอ่ะนักฆ่าเหรอคาลีดอ่ะหรือนักเวทวะหรืออะไรวะเฟนดีจัสเล่นจัสซื้อจัสชื่อจัสเอาจริงไหมเนี่ยรวม30 บาทครับแล้วมันอยู่ไหนแล้วคาลีดอ่ะให้กูไปเจอหาที่ไหนเนี่ยคล้ายๆอลาดินหนอไหนวะไฟเตอร์นักสู้เหรอคาลีดดีเจคาลีดอยู่ไหนวะตัวไหนอะแชทไหนวะอันนี้เหรอมีคนบอกให้เล่นตัวนี้ด้วยอ่ะชูอ่ะอยากมีเรื่องเหรอถามมันคัดก่อนเถอะไม่อยากมีเรื่องครับแป๊บนึงสิ
ทุกคนได้เล่นตัวนี้ด้วยอ่ะเมื่อกี้เหรอลาบูบูโรเจอร์โกโรเจอร์เหรอเนี่ยฮาคัตฮาจาเฮ้ยกูตาบอดหรืออะไรวะอ๋อนี่ไงอินเดียนกายว่ะเอานามาสเตเอโลนามาสเตไม่เบรน Sand rises when I give the word เฮ้ยมีอินโทรด้วยมีอินโทรด้วยขายโรตีปะเนี่ยสวัสดีครับเจแจ๊สวัสดีครับเดินทางกลับถึงบ้านผมเลยอยากถามว่าฉากพัฒนาทีที่เท่า Sand ไหร่หรอ rises ครั when บ I give the word หมายถึงฉากที่เขายิงตอนแข่งวาโรอาตัวไม่ใช่ฉากที่มุงนัดจุดกับเคอินเดียที่สีลมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจแจ๊ปะทะเดือดไม่ได้ปะทะครับ Sand rises when I give the word ไม่มีตังค์เนี่ยใช้แล้วกูซื้อไงอ่ะไม่มีตังค์กูซื้อไงอ่ะตังค์ไม่พอว่ะค่อยซื้อแล้วกันไปครับแค่ได้เห็นทุกคนยิ้มได้ข้าก็พร้อมทุ่มให้เต็มที่ขอบคุณครับคืออะไรอ่ะของขวัญน่ะเธอขอมาซิเธอแป๊บนึงเจโยนไม่ได้โยนมาเปิดโค้ดเกมนี้เปิดโค้ดทำไมเธอแรงสีขาวแล้วเนี่ยเขาไปไต่มาตอนไหนเนี่ยฮะเปิดโค้ดมาครับ75972เนี่ยจะต้องแรงอะไรอ่ะได้หมดอ่ะโอ้โหทำไมมีโทษจังอ่ะมีนารูโตะด้วยอ่ะเอาดีมาเจอแต่บอทแต่มันเจอแต่บอทจริงเขาเล่นวันเดียวไม่ขึ้นมาแป๊บเดียวเลยอ่ะอันนี้จริงครับมาแม่แรงอันนี้ไม่ได้ถือว่าสูงมากป่าววะทำไมมันต้องเลือกเลนวะมันสูงแล้ววะแชทมีคาสาเลยจัดโหดเหรอจัดโหดอยู่แล้วครับแน่นอนฟันนี่โนหนึ่งแม่งบอกกูเล่นฟันนี่ไอ้เหี้ยแพ้หรือชนะดีเชลซีเราชนะครับแชทแบนตัวไหนครับสรุปครับแชทแบนตัวไหนครับแบนฟันนี่ใช่ไหมจัดอย่าหากดจูโล่งเด้อโอเคไม่กดแล้วครับแบนตัวไหนอ่ะพี่จัดเล่นเฟย่าไหมครับพี่ก็แชทโหดอ่ะให้กูทำไงอ่ะพูดใต้ไปนะอะไรนะครับคอมเมนต์ได้ไหมแล้วทำไมกูไม่ได้แบนจัดเล่นเฟย่าไหมครับเฟย่าโตโหดแล้วพี่เฟย่าเหรอพี่เคยลองแล้วว่ะไม่ใช่ทางว่ะอันนี้โหดไหมไอตัวเนี้ยเบลลิกอะแชทเบลลิกได้ไหมสกิลแบบอันตีมันอันนี้มันแทงพี่อันนี้มันแทงพี่อันนี้มันโลมครับโลมเหรองั้นลองเฟย่าไหมล่ะโอเคไปครับลองเฟย่าครับไปครับ I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last ปลาจูนฟันนินปุนไม่ย้อน พี่จะป่าใช่ไหมปาร์ตี้ด้วยใช่เหรอเฮ้ยวิวครับฟุกความหวังย่อมมีหนทางเสมอแม้ทุกอย่างดูมืดมนตัวเมนเลยป่ะตัวเมนเลยตัวเนี้ยพี่จัดที่จะจังเกิลใช่ไหมนี่ไม่รู้ว่ามันให้พี่ไปเอ็กพี่อ่ะพี่ทำไมพี่ต้องจังเกิลหรอไม่ได้ไหมอ่ะพี่จังเกิลได้ไหมอ่ะ Valor and royalty in a dead body มาพี่เปลี่ยนสเปลได้ปะได้ครับเดี๋ยวพี่เปลี่ยนเป็นอันนี้ครับฟื้นฟูนะ My fists are unflinching ตาท้ายแล้วว่าเอาเกาะดีกว่าครับพี่จัดเอาเกาะดีกว่าสีฟ้าไอเฟย่ามันต้องมีเกาะช่วยแก้แค้นหรอเริ่มอยู่ข้าวแล้วอ่ะเปลี่ยนเป็นโลหน่อยมาเปลี่ยนแล้วไม่มีใครหนีพ้นกำปั้นเหล็กของข้าได้แล้วกูดูสกินกูยังไงวะแชทอันนี้คือเรื่องเราใช่ไหมแล้วกูดูสกินกูไม่ได้หรอกีตาร์เหรอเกียรติยศกูเข้าแล้วว่าไม่ไหวแล้วการโหดยังโหดแล้วโคตรตึงอ่ะ
มาสะท้อนกับลดดาเมจผมเตี้ยจำปูกระโดดหน้ากล้องไอ้เหี้ย W อ่ะไปแคปไว้เท่เอาจริงไก่ไม่ได้ไก่ครับไปเข้าห้องน้ำทำปะวะแชทกูไปเล่นในห้องน้ำได้ปะวะกูเล่นโลไม่เป็นกูก็เล่นไม่เป็นพี่เล่นวาโลโหดเล่น MLBB ก็โหดวะจริงครับแน่นอนครับพูดถูกครับพูดดีครับดีพูดอย่างงี้อ๋อเฟียโอเคสกิล2นะพี่ที่ผ่านพี่กด1มาแล้วว่ะ Stand firm and hold your ground มันให้สกินฟรีเยอะเนาะได้ทุกตัวถ้าพี่เล่นเป็นนะพี่เล่นเป็นตัวเนี้ยพูดจริงDefend unto death. Understood. The people of เฮ้ยกูจะตีไอ้นี่ทำไมมันตีคนวะเฮียโทรศัพท์กูบั๊กเหรอ Our resolve will not waver. Defend unto death. โอ้ยกลัวนะกูเหมือนกันแล้วสกิล2 ตี2 ทีแล้วกวนๆไป We never claim to be undefeated, but unbreakable. Tempered in glory. เพราะแต่สกินสวยปะสกินสวยไหมทุกคนสกินสวยเนาะคอมโบเฟียกด2 ตีธรรมดากด2 ซ้ำแล้วก็สกิล1โอเครวมตัวแล้วดักซุ่มเลยอันติ2ธรรมดา2 2 ระวังศัตรูหายไปแล้ว Pursue the dawn ผมไม่กลัวจัดอ่ะไม่กลัวกูจัดอ่ะโอเค Pursue the dawn ขอกำลังเสริม Pursue the dawn Pursue the dawn Pursue the dawn Honor is earned on the battlefield Is it not warrior เอาเฮียมันได้ตีตอนไหนวะแต่ตอนกูตีธรรมดาเบาใช่ปะไม่มีเลือดว่ะเฮีย My ancestors are watching from Sesrumnir I won't let them down สกิล2ใช้ได้เรื่อยๆมันใช้สเต็กใต้เลือดโอเค Northern Wind Thank you for guiding us สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับซัมติงหนักไหมวันนี้แบบ3 หนักอยู่ทันไหมทันแต่เดี๋ยวเกมฐานเนี่ยหิวข้าวแล้วกดฟื้นฟูเหรอกูควรเก็บไว้ตอนไหนอ่ะ1 ก้อน1 การตีธรรมดา Follow my lead and march onward Our spirit will not yield มันมีตัวไหนแทงป้อมได้ป่าวะเฮียน่าไม่ใต้เนาะOur courage will not falter. Spirits of Northern Vale, guide me. เฮ้ยถ้าตีคนในป้อมมันตีเราใช่ป่ะกูลืม But not today. เก่งทุกเกมในไทยเป็นพี่ขอจ้างไปเล่นวาโลต่อนะครับทำไมเป็นอย่างนั้นเนี่ย Fallen warriors, let me guide you home. อีกเกมหนึ่งซัมเมมเบอร์อีกเกมหนึ่งซัมเมมเบอร์โอเคป่ะเพื่อใช้มา
โยจะกินข้าวยัง ยังเลยครับนิวคดีนี่กินหรือยังครับซับโบเฮ้ยไอ้ยามือลั่นโอ้ยนิ้วกูใหญ่อะแต่ทำกูเล็กทำไงได้เนี่ยโอ้ยเฮ้ยผมเป็นอันติมันจะไกลเลยว่ะสัตว์กูถ้าเข้าทันมึงก็ยุบห้องเนี่ยเอ้าไม่ได้ยุบห้องขอโทษได้ไหมเนี่ยนี่ปูให้กูตีเหรอวะปูไปไหนวะดูแลสุขภาพด้วยนะช่วงนี้อากาศร้อนฝุ่นก็เยอะได้เลยครับแคนดี้ thank you bro เป็นกันนะเอาพังเลยป่าวะเอาพังเลยได้ป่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 ะสวยโอเคช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน My ancestors are watching from Sesrumnir. I won't let them down. ป้อมของเราถูกทำลายแล้ว Spirits of Northern Vale, guide me. เมื่อกี้ถูกต้องมาวะเฮ้ยแล้วกูเป็นตัวอะไรอ่ะ Defend unto death. เฮียเฮ้ยเต่าอ่ะมึงเปลี่ยนร่างมันคืออะไรอะร่างอะไรอะต้องกูกดเติมตีเหรอเฮ้ยไอสัตว์จะล้าเหรอมาดิอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมสเต็ปนี้ได้ไหมสเต็ปนี้ได้ไหมสเต็ปนี้ได้ไหมโดนจ้างมาเท่าไหร่ไม่ได้จ้างครับเล่นเองครับ Honor is earned on the battlefield. Is it not, warrior? พร้อมยิงกูจะด่าเฮ้ยอะไรมึงเจ้าใช่ไหมคืนนี้แนะนำอย่านอนนิน4 ทุ่มครึ่งนะเดี๋ยวนอนไม่กลับครับผมครับเฮียอุ้ยเฮ้ยโอ้ไอสัตว์มันกูนันติไอเฮียเอ้ยคือกว่าดีใจเกินไงชนะไงดีใจไงแต่ชอบดูแนวต่อไหมชอบมากเฮ้ยทำไมเขาเป็นม้าเลยอะแชทเท่จังScars are the testament of a warrior's honor. เฮ้ยอันนี้กูใช้เปลืองไปป่าวะใช่ป่ะอันนี้กูว่ากูใช้เปลืองไปกูลืมไปว่ามันมีไม่หรอกเนาะกูกลัวตอนไฟไม่ได้มีนี่ฮาไอ้จัดไม่เข้าป้อมว่ะเดี๋ยวเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ไอสัตว์ไอ้กูน่าถอยว่ากูยอมสู้กับมันดีกว่าโดนป้อมไปนะเพื่อได้คิวฟูขึ้นมาทีมของคุณทำลายป้อมได้สำเร็จดีครับไอฟูสวัสดีครับชอบตัวอะไรสุดในเรื่องเหรอนารูโตะกูเบียวจัดแต่กูชอบคาคาชิไว้ลองลงมาแล้วก็มินาโตะของเรากำลังถูกโจมตีอันติโมดาเฮ้ยไอ้ฟ้าใส่ตัวปลอมไม่เนี่ยเป็นสีแดงเนี่ยฟ้าใส่มึงตัวปลอมไหมเนี่ย We never claim to be undefeated.
but unbreakable. อะไรทำไมวะ Spirits of Northern Vale. เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย Pursue the dawn. โอ้สัตว์ตัวกูมันชอบแค่มันมีเซตติ้งป่าวะที่ว่าให้ล็อกแค่คนน่ะมีปะไม่ล็อกคีบอะ The people of มันมีปะ Northern Vale may be defeated, but never conquered. ควยไม่ชอบล็อกคีเว้ยโอ้แล้วทีมกูโหดจัดอ่ะเฮีย Pursue the dawn. พี่จัด อะไรนะ ผมโดนพี่จัดเอาหน่อยพี่ Fallen พี่ warrior. ไม่ได้อยู่อ่ะดิน้อง Let me guide you home. ใครอยู่ตรงนั้นเนี่ย พอมันไปฆ่าพี่แล้วพี่พอ อ๋อ My ancestors are watching from Sesrumnir. I won't let them down. พี่กลับมาละเอากลางเหรอเอากลางเหรอไปไหนเนี่ย ได้บอลสวยครับพี่ชาย เราเอาไงครับ เอาได้ Sword and shield, united as one. ผมลงให้อยู่เท่าไหร่ได้หมด ได้ปะตันแล้ว โหดจบได้ ไป Forged from sacrifice. อุ้ยคืออะไรอ่ะ คลิปบอลเข้าพี่คลิปบอลเข้าจบไปสวยวันนี้ดูเมกาไหมไม่รู้อ่ะจะดูเมกาไหมโคตรแน่นอนครับโอเคกูได้ดาวกลับมาละสวยเฮ้ย69ไอ้เหี้ยจีแมนไม่ได้เกลียดว่ะโอ้ MVP เลยดิปัตตาคับ MVP เลยดิบ้าไปเฮ้ยบ้าไปจัด มารางวัลไหนรางวัลครับขอรางวัลหน่อยครับขอบคุณครับอันนี้คืออะไรแชทสกินเหรอได้ทันทีเหรอไม่เอาเพชรดีเรื่องกูทำอะไรเนี่ยมาซับเมมเบอร์มาไงมาเกมนี้ได้ครับเนี่ยอาจารย์ลองไงติดมากเลยตอนเนี้ยสกินเช่าอ๋ออาจารย์ดูคลิปสอนเล่นพื้นฐานไหมเดี๋ยวส่งให้มีคนส่งมาละเดี๋ยวจะไปลั่งดูอยู่ของพี่ดอยเซอร์ใช่ป่ะ เมื่อกี้ตอนเดินตรวจตราข้าไม่ได้ลืมอะไรที่สำคัญไปใช่ไหมเนี่ย เธอเล่นไหมเธอโหดแม้โหดจัดอะมาโคตรตึงอ่ะพี่จะหลวมตัวเติมเกมนี้ไหมไม่เอาครับโอ้ยไม่เติมตาท้ายมารู้จักช็อกโก้ไหมรู้จักโอเป็นบูธสวัสดีครับน้องชายเริ่มครับสบายดีไหมครับผมปิกระบูมาครับมือครับแล้วเมื่อกี้นายเทลปะวะใช่ปะวะนายเทลขอใหม่ได้บ้างเมื่อกี้ขอมาปุ้มคุงมาเอามาเดี๋ยวก่อนได้ไหมมันเต็มมากโอ้ขอโทษได้ไหมมาครับโดเอามาเต็มแล้วขอโทษได้ไหมเดี๋ยวเล่นต่อเนี่ยพรุ่งนี้เล่นอีกเนี่ยโอเคไหมอยากเล่นเนี่ยอยากไต่เล้งทุกวันเนี่ยเดี๋ยวดักตบเอาโอ้ยไม่เอาได้ปะไม่ดักตบได้ไหมอันนี้คือกูต้องแบนเหรอแบนอะไรบอกมา
จัดเล่นไม่รอเอาขอโทษได้ไหมอ่ะเสนอตัวมาเลยนะทุกเดี๋ยวกดแบนให้ทั้งจัดทั้งพี่ไม่รู้ว่าต้องบอกเสนอหน่อยนะแบนอะไรคุยไม่พูดทีเลยมันบอกให้แบนลานสล็อตวะเป็นไงบ้างจัดชนะเกมแรกอะเมื่อกี้จัดคนแรกไม่ต้องแบนอ๋อจัดคนแรกไม่ต้องแบนสวยดีมันเจี๊ยบเล่น55หรอใส่แรงก็ได้ไหมเนี่ย55โดนแชทตบเนี่ยโอ้ยโปรดเลือกฮีโร่ที่ต้องการเล่นยากไหมเธอฮะไม่ยากครับสวยอยู่นะเมื่อกี้ I am a daughter of Northern Vale. I swear to protect it till my last breath. เวทมนต์ของข้าจะเปลี่ยนโลกไหม Here comes the blazing gun of justice อะไรวะความหวังย่อมมีหนทางเสมอแม้ ฮัลโหล จะ นี่มันดีครับสบายดีไหมครับผมอุ้ยเซ็กซี่จัดอะตัวอะไรอะ sky tells all wherever I go ชุดแดงอะ please ข้าคือเจ้าแห่งห้วงอเวจีผู้ปลิด ลง ชี คลิป วิต เอเวนไหมครับไม่ขอมาไงครับเอิร์ธย้อนหลังเหรอบ้านแดงมีครับดูได้เลยมันมีไลฟ์ย้อนหลังกับบ้านแดงเอิร์ธระบบอัลฟาออนไลน์ดูได้เลยมีแล้วเหล่าปีศาจจะต้องจม ตัวแดงไหนเมื่อกี้อะ แสงสว่างย่อมเป็นของความชอบธรรม เล่นเลนไหนครับจะแนะนำตัวแต่ไวๆหรอผมเล่นเลนบนน่ะขอบคุณครับพี่ชายไม่เป็นไรครับน้องชายโบกันกูเอ้ยตัวเซ็กซี่อะจันนาวอ่ะไอตัวนั้นมันชื่อเอสเมอรันดาพี่เล่นเอ็กพีเอสเมอร์เหรอกูพอจะรับแบกเกมจัดแบกเกมกูโอ้แต่เมื่อกี้ไม่ใช่จัดเร็วอ่ะเมื่อกี้พี่เนยกับไฮพอดเนี่ยโคตรโหดอ่ะกูนี่ตัวกากเลยเรากินแล้วมาขอคมครับขอคมครับพ่อแม่พี่น้องครับไอตัวอีบนพื้นคืออะไรวะแฮทอีก5 วินาทีศัตรูจะเข้าสู่สนามรบเตรียมถล่มให้ราบกองกำลังทั้งหมดเคลื่อนพลแล้ว We never claimed stand firm and hold your ground ไอแชทด้อยพอกับดีอ๋อมันบอกเล่นตัวเองโอเคเฮ้ยดูดิสาวเซ็กซี่มาเล่นกับเขาอ่ะเฮ้ยมาเด้สวยอุ้ยไอ้เหี้ยน้องเลยเอาบิดคนครับแม่น้องจะสวยก็เถอะแต่พี่ไม่อ่อนให้นะบอกไว้ก่อนอย่าแรงเลยมาสเตอร์3ครับ Oh Northern Wind thank you for guiding us อุ้ยคืออะไรอ่ะเฮ้ยได้นี่อีกแล้วเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอันนี้กูห้ามไปวะแชทอันนี้กูห้ามไปปะอันนี้กูห้ามไปปะอันนี้กูห้ามไปปะอันนี้เฮ้ยทำไมเรื่องมันไม่ลนเลยวะเฮ้ยสวยทำไมเรื่องมันไม่ลนเลยอ่ะเอ้าทำไมไม่เหมือนไฟแรกอ่ะไป
ไอ้เหี้ยปาเมืองตีแล้วสัตว์มาเล่นใน MLBB หรอใช่ในเกมหายแล้วอ่ะเอาไอ้สัตว์อันนี้คือเราได้ใช่ปะตากังไงมันไม่ได้เก่งโอ้ยยังไม่ได้เอาจริงเลยครับโอ้ยเฮียเราไปน้ำมึงไปนเว้ยเฮ้ยกูแค่ทำเหมือนกันนะถ้าทำอย่างนั้นเฮ้ยตัวมันถึงจันเลยว่ะไอ้เหี้ยโอ้มันเป็นตัวแก้ทางพี่เหรอโอ้ยงั้นกูไม่สู้กับแม่งแล้วไอ้เหี้ยคุยเถอะ Scars are the testament of a warrior's honor. ออกตัดเลือดด้วยคืออะไรออกตัดเลือดอ่ะออกของไงอันนี้ไม่รู้เรื่องว่ะหมายโคตรโหดเลยวะ Even in this tundra, the seeds of courage can blossom. จะเอากูปะเนี่ยมันจะเอากูปะเนี่ยเอ้ยไม่เอา Honor is earned on the battlefield. Is it not, warrior? หมดโจมตีเหรอกดตรงไหนวะกดตรงไหนวะ เอาปะ เอาเดี๋ยว Spirits of Northern Vale, guide me. Pursue the dawn. โอ้ไอ้เหี้ย We never claimed to be undefeated, but unbreakable. อ้าว Hero resurrected. กดขวาบนแล้วก็ซื้ออะไรครับแค่ต้องซื้ออะไรครับ Oh, Northern Wind, thank you. แล้วไปที่โจมตีแล้วก็หาเง่าทะเลอันไหนวะเง่าทะเลข้างซื้อก่อนโอเค Even in this tundra, the seeds of courage can blossom. คาถาต่อสู้ของศัตรูกำลังติดคูลดาวน์ ใช่บอกว่ากูทำถูกปะ My ancestors are watching from Sesrumnir. I won't let them down. เฮ้ยไอ้เฮียตีคิบลี่ Our spirit will not yield. ไม่เอากูไม่อยากสู้กับมันว่ะเฮียเธอจะเอาเหรอ Sword and shield united as one. โอ้ยเฮียเฮ้ยเอามือลั่นเฮีย Howling winds and freezing storms have honed our แต่ออก indomitable เสียงพี่ดอกเงาไอ้เฮียไม่รู้เอ้ยไอ้สัตว์หิวยังไม่สุดเลยจัด เฮ้ยกูตายปะเนี่ย Let me guide you home. มันไม่ตกแมปปะวะแล้วเอาเต่าเหรอกูคนเอาเต่าเลยปะเอามาปุ้งมา Pursue the dawn. Pursue the dawn. กำลังไปนะมันกำลังไปนะ Spirits of Northern Vale, guide me. มาดิสัตว์โอ้โหเมื่อกี้เราได้เต่าปะวะใครได้เต่าอ่ะเอาไม่ได้เต่าเหรอ ไม่ได้เต่า เช
เอ้ย Scars are the testament of a warrior's honor. ในเกมจะไหวกับทุกคนยกเว้นเอสเมอร์เหรอเอสเมอร์คือตัวชมพูตัวแดงใช่ไหม Even in this tundra, the seeds of courage can blossom. มันดักกูอีกแล้วไอ้ส้นตีนเนี่ยมึงดูมันดีกูสู้มันไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยแล้วกูทำไงอะแชทจริงอันนี้เล่นได้ปะวะ For Northern Vale. อะไรมึงมีกี่ตัวเนี่ย Pursue the dawn. Our spirit will not yield. เฮ้ยตีคลิปเอา The people of Northern Vale may be defeated, but never conquered. กูกดตีคลิปแล้วมันตีคนวะกูไม่เข้าใจจริงวะดูโทรศัพท์กูมันวะ We never claim to be undefeated, but unbreakable. Hero resurrected. Tempered in glory. Honor is earned on the battlefield. Is it not, warrior? เฮ้ยมันจะเอาจริงเหรอวะมึงจะเอาจริงเหรอเฮ้ยเอาเดี๋ยว Follow my lead and march onward. อีเหี้ยกว่าจะเอาแม่งได้สัตว์ Fallen warriors, let me guide you home. ป้อมแม่งก่อนเลยหลายรอบแล้วมึงทำกูเยอะแล้วเหี้ยเนี่ยเฮ้ยอะไรคาคาชิเหรอทีมขอบคุณสำหรับซับ3 เดือนครับเฮ้ยมันเป็นตัวตามด้วยคืออะไรอ่ะขอบคุณครับผมแล้วเมื่อไหร่จะเล่นคอร์สโมบายเหรอไอ้มันนะเว้ยเอาจริงมาคอร์สโมบายอ่ะเฮ้ยคิดถึงตอนเด็กเลยว่ะ Our resolve will not waver. Even in this tundra, spirits เฮ้ย of Northern Vale. ไอ้เหี้ยมือลั่นโอ้เฮ้ยกูไม่ชอบเลยปุ่มมันเล็กเกินว่ะแชทกูพูดจริงว่ะเย้ย We never claim to be ตัดติด undefeated. เกมหรอไอ้มันนะมึง Unbreakable. กูก็ไปปรับ iPad กูเก่าเลยว่ามึง iPad กู10 ปีแล้วไอ้ยังมันจะเล่นไหวเหรอวะโอ้ยแล้วใครดิบเบิลคิวเลยเนี่ยขวัญเรียบเลยเหรอวะบ้าไปเฮ้ยFallen warriors, let me guide you home. เอาไอ้เหี้ยคิมกูตายง่ายจังอะไรอะมันปล่อยอะไรแดงๆอะ Our courage will not falter. หลังมาไอ้เหี้ยคาคาชิมา Sword and shield, united as one. อันนี้กูลาดปะวะ Northern winter will temper your soul. Hero resurrected. เฮ้ยเอ้ยโทษครับ My เฮีย ancestors are watching from Sesrumnir. I won't let them down. อ้าวแล้วไอ้หลอดมันไม่ได้เหรอวะปาเป็นเกมครับทุกคนครับเอาเชีย ไอจัสแกไปอยู่ในช่วงรวมคลิปสตรีมเมอร์แข่งวาโลของ MNB1 ด้วยดังใหญ่แล้วนะเดี๋ยวนี้ขอไข่ออ่าง200เอาดี But never conquered.
Northern Vale, guide me. โอ้ยเฮ้ยไม่ได้เหรอวะ Howling winds Let me and heal ba wa? freezing storms have honed our indomitable spirit. Pursue the dawn! Yes! Pursue the dawn! ไม่อยากกลับบ้านไปฮิวว่ะมึงเล่นวาโลมึงยังไม่เมมขนาดนี้เลยไม่ใช่ถ้าเอาวาโลมันมีเวลาพังไงปรับปุ่มได้ใช่ไหมต้องปรับปุ่มไม่ไหวว่ะสวยแล้วเวลาแบบวาโลมึงยิงแล้วตุยอ่ะมึงก็รอดไงแบบมึงมีเวลาไงแต่นี่มึงไม่มีเวลาหายใจเลยว่ะเฮียจริงนะแบบมึงเล่นดีแบบกลัวที่มันตายน้อยอ่ะเนาะไม่ไปครับไอ้เฮียไปเอาไปโอ้ยเฮ้ยตันว่าไอ้สัตว์ My ancestors are watching from Sesrumnir. I won't let them down. โอ้ยเอ้ย We never claimed to be undefeated, but unbreakable. มันนิดเดียวจัดเลยว่ะอันนี้คืออะไรเนี่ยเต่าเหรอเอาเต่าอีกแล้วเหรอเอาหลอดปะมีใครเอาหลอดไหมอ่ะมาช่วยเพื่อนก่อนวะ Fallen warriors, let me guide you home. Spirits of Northern Vale, guide me. โหดจัดอ้าวเย้ยเราได้บอกว่าเราไม่ได้เนี่ยหลอดคุยเอ้ยบ้านมันเหลือนิดเดียวเองอ่ะเราไม่ต้องเอาหลอดเพราะว่ารอดอ่ะใช่ป่ะตายหมดไม่เป็นไรพี่นะป้อมมันฮิวด้วยเหรอวะแชทว่าซิดคู่11เลยเหรอวะฮิวตัวเองได้โอ้มันฮิวตัวเองได้ลองไงครับวันอันนี้คืออะไรเราแอบให้มันมาแล้วค่อยเอามันใช่ปะได้ทูมัดว่ะฮูว่ะ not me man โอ้ is me man เอาปะมันจะพิดไปหน่อยนะพี่อาจจะตายมันจะพิดไปหน่อยนะเมื่อกี้มีใครกดจอเห็นไปโยนไอ้ตาข้าวป้อมเป็นช่องดังแล้วเอาดีกูเป็นช่องดังแล้วเหรอเพื่อนขอบคุณนะครับWทุกคนครับผม let's go ป้อมปืนของเรากำลังถูกโจมตีไม่แล้วเมื่อไหร่ MLBB จะมาจ้างเราล่ะเฮ้ยกูเกือบช่วยด้วย
เฮ้ยโอ้ตัวกูมันเบามากเลยอ่ะมึงทำไมตัวกูมันเบาจังวะโคตรเบาโคตรบางอ่ะเพราะอะไรอ่ะคนที่คอมเมนต์มาขนาดนี้เป็นของคุณนั้นจริงครับเพิ่งมาย้อนดูทำไมเป๊ปเล่นโลตัสไม่ออกเลยวะจัส จบบนได้จบบนได้ บนหน้าไปเอาจบเอาคลิปจบ ยอมแพ้ ไม่ได้ยอมแพ้คลิปเราตีป้อมอ้าวเล่นไม่ออกอันนี้นึกว่ามันกดยอมเกินสวยไอ้เฮียเดี๋ยวนะเราชนะเพราะคลิปหรอไอสัตว์เอ้ยขอโทษนะชนะเพราะคลิป what the fuck ทีมโหดสุดยอดทุกคนเก่งมากครับเก่งมากครับอุ้ยเอ้ยสแตทกูยังกลางอยู่ เป็นไงครับกูระดับประเทศเฮ้ยระดับประเทศจริงครับเนี่ยโคตรอ่ะโหดจัดกูได้อะไรอ่ะกูขอบคุณครับคิงสโนคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะแชทโอ้ยขอบคุณครับคิงสโนของขวัญครับคนอีกตาแรงขึ้นโดนไม่ไหวแล้วไอ้หิวข้าวจริงละมาอ้าแขนรับอนาคตที่สดใสไปนี่เลิศไหมฮะเก่งมากไปแบบเอาไปแบบอะไรเนี่ยชนะป๋องเฮ้ยความท่าไม่มีใครตีนานมาจะฮิวกูอบิดกีที่ all good bro same bro กดดูรูปซ้ายล่างหน่อยเหรอกดรูปดาวซ้ายล่างหน่อยรูปดาวซ้ายล่างคืออะไรอ่ะแชทอันนี้แบทเทิลพาร์ทเหรอนี่คือแบทเทิลพาร์ทเหรอตอนนี้พี่แรงอะไรครับตอนนี้พี่แรงแรงออฟช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะน้องนะเผื่อ MLB เขาจ้างพี่เนี่ยเขาเป็นแบทเทิลพาร์ท200 ดาวเท่าไหร่วะแชทได้200เพชรอะกดรับแบบฟรีอุ้ยเอาอันนี้60 110 เพชร500 เพชร80 เพชรอุ้ยรวยไม่ไหวแล้วรวยไม่ไหวแล้วเฮ้ยเอานี้จิ้งจอกสาวแสนเสน่ห์อุ้ยเอาดีรวยเฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าของฟรีไม่มีเยอะขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือยังรับได้อีกเหรอเฮ้ยเขาแจกเยอะจัดอะเอาเวนอมแล้วกันเอาสาวกันเดี๋ยวเอาเวนอมจากสไปเดอร์แมนเหรอแชท Ninjutsu is the ultimate 105 บาทเติมครั้งแรกได้300โอ้ผมมันได้แค่3 วันแล้วไหนเพชรกูอ่ะกูไม่มีเพชรอ่ะกูรับเพชรมาเนี่ยมันขึ้น0อ่ะคือไงวะแชทข้างบนลองกดใช้ดูอ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะมันมี2 แบบมันเอาไปทำอะไรได้เนี่ยถาวรเหรอแชทอันนี้ซื้อถาวรเหรออันนี้ซื้อแบบถาวรบ้านหรือไม่ใช่วะอันนี้ถาวรไหมหรือไม่ถาวรเหรอเอาดีแล้วมัน1 เพชรเนี่ยนะไอ้เหี้ย1 เพชรเนี่ยนะ
เอาดีเสื้อไหนดีอ่ะคุณซื้ออะไรได้อ่ะ350 เพชรมีสกินไหนเท่ๆไหมอ่ะแชทอันไหนคนมีอ่ะอันไหนคนมีเนี่ยแต่1 เพชรมันโนเอฟเฟกต์อ๋อมันโนเอฟเฟกต์เอาตัวเบิ่มๆดีปะวะเนี่ยยูทอาร่าเนี่ยเจ้าแม่เซลฟี่วีโวโอ้โหวีโวเป็นสปอนเซอร์เหรอวะเฟย่ามีไหมวะเฟย่าเนี่ยออโรร่าก็สวยอ่ะเอาตัวไหนดีวะเฮียมันเก็บเพชรได้ปะยังไม่ใช้ได้ปะหรือมันลิมิเต็ดวะมันมีรูปนาฬิกาทรายอ่ะกลางหมดเก็บได้มีแต่ดันไปเหลือสไปเดอร์แมนแล้วไงไปเลือกแล้วสไปเดอร์แมนอ่ะไม่มีรู้สึกสกินมันกลางมากเลยว่ะซื้อฮีโร่ซื้อฮีโร่ไงแค่ซื้อฮีโร่ไงได้ปะแบบนี้ผมก็ซื้อได้ทุกตัวเลยป่ะต้องเติมถาวรแต่เป็นส่วนลดต้องเติมเพชรจริงใส่ด้วยอ้าวแล้วกูมี350 เพชรไม่ใช่หรอเนี่ยอ๋อคือถ้ากูเติม350 เพชรกูถึงจะได้อีก350เพิ่มอ่ะนะใช่ไหม351ส่วนลดส่วนหนึ่งคือราคาที่ตัวเองต้องคือกูก็ต้องเติม1 เพชรอยู่ดีเพื่อจะซื้อตัวมันได้ตัวเดียวกูนึกว่ากูมี350กูเลี้ยงซื้อไว้ให้หมดเลยต้องเติมหรอรอก่อนว่าทั้งนั้นอ่ะเชิญกูที่ไปแล้วไปกินข้าวแล้วคุยโดนหลอกว่ะคุยขอบคุณสำหรับของขวัญครับคุยอะไรไม่เย็ดมันยังไม่เติมโอ้ยไปแล้วทุกคนหมดตัวนะเติมเกมโทรศัพท์เติมหาอะไรเติมไว้ปลอดภัยแน่นอนครับGasTopUpครับรีบไปไหนหิวข้าวแล้วว่ะพูดจริงมัน4 ทุ่มแล้วเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเลยทั้งวันเนี่ยขอให้ดวงดารานำทางไปสู่ชัยชนะโซฮังกี้โบไปครับแชทไปครับเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเอาไปเดี๋ยวขอให้ดวงดาราไม่ไหวแล้วกินข้าวแล้วดิสก้อนลงเหรออะไรวะกูไปแมนซีตอนคืนนี้กูจะ3-0ไอเชลซีให้ดูว่าแม่งคือท่านใต้เท้าไอ้เคียไม่ใช่ครับไอ้ซาทำดีๆครับเมื่อกี้ตอนเดินตรวจตราข้าไม่ได้ลืมอะไรที่สำคัญไปใช่ไหมเนี่ยคืนนี้กูโดนให้แมนซิตี้3-0แน่เลยเฮียโอ้โหมึงดูมันทำดีเฮียกูยอมมาสัตว์เฮียไม่โดนนะครับ4 ทุ่มนี้นะครับวันของพี่นะครับจับไปครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้กดคลังไอเทมไปรับของก่อนเนาะอันไหนวะอ๋อเนี่ยโอเคได้ครับจับไปครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้าไปสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับ
to bit to follow to donation ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยนะครับผมใครไปเรียนใครไปทำงานอะไรวันพรุ่งนี้วันจันทร์เนาะก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้แต่ถ้าใครไม่มีอะไรวันหยุดสงกรานต์นะครับใช่ไหมพรุ่งนี้สวัสดีปีใหม่ไทยล่วงหน้านะครับทุกคนนะดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยเนาะไปเล่นน้ำไปเล่นข้างนอกก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับนะเป็นห่วงทุกคนนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้โอเคไหมพรุ่งนี้มาลั่นต่อ MLBB bro let's go bro 6 7เจอกันครับบ๊ายบายจุ๊บ